Taraflava o David Tua le nei o lo e whaafonga mai pei le Radio Samoa. Tasi lima i watolu a mo Samoa i manuia le nei aso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Tau watali I o e malolosi tu ina tu ia ile li tu ina tu ile li ile vi inga male malosi tu ina tu ia ile li ile vi inga o na suafa ina I fo ia ile li ile mea pa ia e matango fie batu wala usul Taeao sing sengi se e wamboli le vi inga male faaftai ia te oelo ma tua e amatai le aso fau Ua o lea fo ua mātou moli mawina, ua tele tale manu e titi mala, ina ua e alofa mai, ma mai lea sa fo mo I mātou. A mātai le nei Taeao lo mātou tua, mātou fale ma le loto Fiafia yo lo toa pese ai o vi inga. Mātou wifo fo yo luma mātou whape atu e pa ia lava oe lea tua siri ese. O oe le tua matautia, e ma Malu, e ma mana, e le ai mase tu sama oe, e pule au oe mea malava. O le tua oe soifua ma le vavau o le whavavau, o le tua oe la eile vi inga, o le Malu o le tua oe pulpulu le matango fie. Mātou whaftai lau mea alofa le olofa ua mātou maua nei Taeao, lau le alofa ua momori mai foi, ma te mai le fo lau ngā le tano, le nei aso fau ma le matanga ra nei aso fau lo mātua tua o e wha popo nei aso fau lo lātu sui fua ma le mātua na yola mātua o lia le nei aso ngafua se fulu ma leiva ia aso la masino me o le fōlaunga o lo whai nei mātua malanga ra nei aso lo mātua tua o mātua tuinati o au tau te mai le fōlaunga a whai nei wha mole mole manu yele alo uso le tino i tūte ma whaiva le matanga ra nei aso
ia ma le talitonuga na mau se malologa lelei le faaiʻoga lenā vaiaso ua tuana i atu alofagia ia matou fanau tamā faamolemole atu ina atu latou ia aʻoaʻoga se taimi o lenei taeao matou valaau le paolo o ua ao malu tia ma leoleoina aina ia matou fanau a o saʻili le poʻotoeala ia aʻoaʻoga faamolia tamā faiva o loo feagai malima tamaitaʻi fai aʻoga o loo gafa ma le aʻoaʻoina ana ia matou fanau matou te mana tua pea Samoa le atunu pele le matou le talo ia iai le manuia oe lo matou atua o le atua e faavae ia i Samoa manuia taʻitaʻi o le atunu na ia matou aiga ma na ia matou tagata uma i Samoa ma le alala so se tafo lenei kelope faasefua lou alofa mau faamaliaga mo i latou uma manuia foʻi lenei atunu o niusila matou nofo mau ai faapena atunu uma o lenei lalolagi matou talo lo matou atua manuia le tuʻimau le mulipaga ma le tapoʻiga na ia matou matua tuā sinisina o le atunuu i malo ma o tamalao lenei aso ma ua pea lo latou soifua lau lelei tino silasili le gaga e a le lo faatasi mai ma ua o tele na inisi o aiga o le atunuu ua afea foʻi le malaga le maliu ma le oti lenei vaitau le tusaga o matou iai matou valaau lou filemu ma lo gaga faamaise faamafanafana ina ai i latou pe uma la fa matou faia lenei aso fou e mai lo matou atua matou faia lava ina ia foʻi le viiga ia te oe faamolia mai tamā le tautua le radio Samoa lenei aso atoa ua matou ole matou valaau i nei mea uma lava e ala suafa manamalo Iesu Keriso lo matou alii mo le matou faaola amene.
Ua so ona oli nei loto ia Yesu ora vi inga ina la vai pese ko si Fiafia onga I Samoa le tautua mo Radio Samoa for lima iwa tolu a mo tantonu le July on no. In this update, improvements to urgent care are set to roll out over the next 4 years. The government's increasing funding by $164 million, $41 million a year. Health Minister Simeon Brown says it'll take the pressure off the rest of the health system, especially our overburdened EDs. He's laid out the order that each region will get the boost. First 24/7 clinic will be the one in Counties Manukau as the first one. The second one is in Dunedin, and then next year the focus will be on Tauranga, and the year after will be Whangarei and Palmerston North. Inland Revenue's on the hunt for tax avoidance with developers, property traders and investors in its crosshairs. Earlier this month it reported finding $150 million in unpaid GST and income taxes this financial year linked to the three groups. And industry insiders told our newsroom property traders who avoid paying taxes have fewer costs and can sell at lower prices than those following the law. He says this helps to put smaller developers out of business. Off-market deals for premium accommodation in New Zealand are drawing a surge of North Americans. Data from the Real Estate Institute reveals luxury homes are taking longer to sell. And with an average of 2 months in Auckland and 3 months in Queenstown, property firm Patterson Luxury says in turn vendors are now offering private short-term leases to offshore tenants. Director Kayla Patterson says it's attracting Americans and Canadians in particular. A lot of the drivers lately have been through uncertainty, trying to give them a little safe haven away from turmoil that's happening through North America. The government hasn't made up its mind about signing on to the World Health Assembly's pandemic treaty being discussed this week in Geneva. Auckland University vaccinologist Helen Pertussis-Harris says it's not about giving power to WHO, like Winston Peters seems to be suggesting. She says it's about making sure we don't repeat the same mistakes in the next crisis. That's news. In sport, Max Verstappen has sealed his second Formula One win of the season for Red Bull. Max Verstappen will return to the top step of the podium. 4 victories in a row at Imola. Max Verstappen wins the Emilia-Romagna Grand Prix. McLaren finished second and third via Lando Norris and pole sitter Oscar Piastri respectively in a race of limited passing opportunities. Verstappen nipped around Piastri on the first turn. Liam Lawson has finished 14th. In NRL League action, injury-ravaged South Sydney are back into the top 8, beating West 22-12. The Warriors remain second after round 11 on 18 points, 2 adrift of the Bulldogs. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Wabone Taeao no whatalofa mo whawhelo i mo whatalofa le suafa mara malolo tātua ni whahoro Yesu Keriso Samoa le tino pele. Ele pa ia mara malo la whawhonganga malo la wara seifua maruia whamalo fo ile tino ia le whalau tātua awe ele mua mara whasangi. Ele tātua tua le langi le mawai lava lo na lofa o le nefo o tātua o dile ne yaso. O le aso o whaile tua tātua te ori ma tātua Fiafia iai tātua panapatia le anga le lei o le tātua tapa o sili le langi. Jo na il whai unga nawa yaso telo lav singa sa whengai ma le tino le o moni mailu tau si fua mara mahanta wala tātua sili whai manua la mala. E nei Taeao fo ila ere vi inga ia te ia. Tau taile tua le tātua whalonga ne yaso tātua whalau le lalo na lofa o tātua ili nea songa fua. Se fulu maliva ia yaso me o le tātua whalonga le lua when lua se fulu male lima usi mai lofa whonga le polokala me malo le Taeao. Radio Samoa se fulima eva tolu amo le tātua vai lua so so mai insinio le tātua Facebook ma le YouTube o Radio Samoa. Se rata se matea ma le whianga pesta el jelo sio ma tau ona nei tawai meni. Tau tuina oi se pa ele tula iwa ile Taeao nei. Malo se fomria tātua le Taeao fo. Ia whatalo whatu fo'i lau susunga le o hao malo le langi e mama i ia le atua le nei fo'i aso fo'u a tātou waulia. Whatalo whatu Samoa le tunu pele malo le soifua maua. Malo, so le kua paka fori ngiva aso fo'u. Io e tawai. Po savali lava le maasinga le ngai o me. Ai sa le nei. Ia, le atunu malau whaafonga nei Taeao o le luitau o le aso.
tau mo le aso. Ia fai oe matangata poto. I le nei fo i aso. Mātaio, lona mata upo e fitu, o te whaita wina le whai upo e luas fulu ma le whā, ma le whai upo e luas fulu ma le lima. O le nei, ai se whaalongo ia upu nei ma whaia e ia. O te whaatusaina o ia i le tangata poto, ua na whaia lona whale i lunga o le papa. O na tō mai lea o wanga, ua o mai fo i tā whenga, ua angi mai fo i o matangi, ua pesi mai i lea whale, a ele i paula vaia, a wā ua whaavaeina i lunga o le papa. Fetalai Yesu, o se whaalongo i au upu ma whaia eia, e whaatusaina i le tangata poto, ua whaialo na whale i lunga o le papa. Ua tō mai le timu, sau fo i tā whenga, ua pisi mai i lea whale, ai le i pa u le whale. Ai sea, a wā ua whaavaeina i lunga o le papa. E fōlinga mai, i le whetalainga a Yesu, a e whaalongo i ana a oa onga, ma whaatino lo na finangalo, o oela o le tangata poto. O le atua, o le papa o lo tātou o la tanga. O le whaavae mautu, e le Malu e lue. E tāua ia Yesu, le tangata e whaalongo, ma whaatino lona finangalo. Ia e ngalue i au whaiva alofi lima o le nei fo i aso fau. Ma e toe au tilo, po o oe o se tangata poto. O le poto whaale atua, e ono sai, e loto whaamangalo, e loto alofa, ma whaatino, mea ia. Ngā lue i le nei aso, ma e toe wa aifu, ai a pe a se i e poto tasi ia i le nei aso, tātou te tālo. Le atua lo fae, whamanuia mai le amatanga o le tautua lau leiti o ma le televise whaasala lau i le nei aso. Whamanuia le ala usu a o tangata i whe au mga luenga. Ia e lu i tauina pea Samoa, i aso uma, e ala i lou fina ngalo pa ia. Whamanuia le whaafonga tāpuai o lou atunuu i le nei aso, i lau leiti o ma lau televise. Le atuai, a o maia i mātou uma, ia fai i mātou matangata popoto i le nei aso. Lou lava suafa i Yesu ua mātou tatalo atuai nei. Amene. Avatua ulawali Olo uni loto uangalala moe Loto moia o te tui natu Olo alofa Olo angalelei Uasuia iau Avatua ulawali Olo une loto uangalala moe Loto momoia o te tui natu Olo alofa Olo angalelei Uasuia iau
Any Grace, Malapese, Avatua, Win, was for Tolu, Malafa, Minuto, Alitu Lai, or not to Tomo Radio Samo, Sefulima, Tolu, Amon, and Minuto, and Fangasol for Tara Musica, so if Filo, if Siva, or in Fiafia, it Taeao, Amalas Alpha, Latino, Alos, you to Mangar, Amata, or an A4 Yaso, to quarter fit to the town, they owning out to F5 on the voice of Tammy, or the Tarapacalame, Areto, Olamaya, Pastor Lafa, and Copa, Matani, Yasol, to Malu, Taeao, and Ganga. More than today in history, Tarabavai Bonamina Tupulas Sruivo May, in a tale to Sangabavai, Italian fit to Illy Town, Nefa Pont and Foe, Illinga Brotania, Patal fit to Pocalana Matana, or an A4 Italian foam or one Tarabavai, Boamadua, one on Nefoi. Taeao. Patalofa ab tavale nei fo Taeao o tato ulua ili poti fo yo lungo le awala ia o lo maita watu lava fo ile na o lo solonga le lei le lo maita watu on the State Highway 1 I le vale na mai I Twin Coast Discovery Highway anga ia tu Rosedale o lo maita watu taimile nei ia o le na o lo faisi pisi mai o tato ia mai se le vaenga tonal na Ironway Drive I Rosedale vaenga na o le lo maita watu lo pisi o nisio vaenga uma lunga o le ala tele le taimile nei I le na lava o lo solonga le lei paule tu fo I lo mai tawat ia o le na fo I lo yes fa lave lave tau taavale so av taavale tau ina ia manu ia tele lava ma ia saunga le mu fo I lau fainga malanga le nei fo I taimi o le Taeao a e mafuta mai I le Malu le Taeao Radio Samoa. Ua mawhai ana au ina atu le tala o le tau I aso taitasi ona o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Varselau fitu whawha lua fitu. Pai ngā mata talo tau nene po I Taeao fau tama ki makaurau au ki lani no whanga whaasalonga Radio Samoa se fulu male limolo I le Malu nene vaenga o le Taeao. Winga o le tau le so o la vasolo ina awa oa pa utimu inisio taima le Taeao pe ta langi le leile o uli male Fiafia na nei angi malia man savidi mai saute. Se fulu marvado le maurunga na le Malu le ea mo au ki lani le so I vailona mawalalo Taeao pe au dio le vasolo se sulumata ngo fia le la pe e kau maruru la ki kai o se fulu ono. Marunga le maruru le ea e le aso an Taeao le vainga yon tuanto le alangi le leifo le aso lulu vasolo langi le leifo le aso tofi maras fareile maras tonai maras sa woi kofefe papa ko ngiva yaso manga ya mai. No tau nga yaso ala te vaga te Malulu I ai te le awaso nei vai yaso ora te tusa male nei fo yaso fu o tanto yai tu langa yai le Malu ole ea ya ole mai nga matana na talo tau afanga so fo le porkala me Malu le Taeao la taro va vai tu langa yele tau te le si vai nga rusila pa pena fo le tau Samoa mane se vai nga ole kelope ua loa le tautua le Pacific Finance I no ngā tupe mo so se wha moe maliu, whai puiponga, aso whanau, sa whai whai ngā malolonga, ba so se wha lawe. Apa lai nei loa le Pacific Finance.co.nz, pe wala au le oval se lau fitu whawha, lua fitu, e talo sanga sauna no ngā tupe I le bao le 5 se lau tala, ma le lua se furu hawhi tala. E lua minute whai lau talo sanga online, www.pacificfinance.co.nz, ai tasi le tu lai whatali e se tali, e iai inga whabitoa, pala au loa le Pacific Finance Limited ile over salau fitu fafa lua fitu over salau fitu fafa lua fitu Football fitu lo chale to lai ono 5 stars la le pe o Samoa talina fafi fiaka Radio Samoa nei fo Taeao fo le tunu anga juta manga we o Taeao ya fa mo mo se malo no le fa o na yaso fa malo si mai a mo fa la so fu pe o mo ko ba so a ko la ko mo fa gol de yaso pesele mo ile pa ia male mama au pai ngata Samoa ia no atu na panga tonu le malama e ala tu Fiafia o Samoa o le mea isi o mata e ua la le pe
pea whale upo Tai tai ole atunu umale ami o tonu Koe pai au si o umata Pea le ai se tau tau tanu Le meleni uma fau le nei ua amata E ua la lelei pea o e Samoa O mita mitana O lo ua ngana Alo alo mali e lova a Samoa E teni a pua puanga Le tau tai poto Alo yo whaiba Fiafia, Samoa seu lau sila sila Le tala lele ia whaasa o loto ina Toe fuata I masala mo Ua lata mai o le malo Ua sanya Yesu mo na so Samoa, o mita mitana, o lo uanganga, alo alo Maria lova Samoa, I teni a pua puanga, le tau tai poto, alo yo whaiba. Sama tolo no chale tulai ono tu to mo radio Samoa se puli mai tola mo le proklame Malu le Taeao la matanga ni verso o ta to yai fa tala fai pa angal tara proklame le Taeao fa fo mai e lunga le Facebook mari YouTube radio Samoa Malu la vala sui fu maria Malu foi fa ta fa se mai le tara proklame e le nei fo Taeao fo ia mana to maria le Taeao le lo fa male angal le o ta matai le langi ile nei Taeao fo ile lo fo le tua ia o ta tu ile nei sa fo ile amatanga nei foi verso mau ia male weekend tas Manu ia whaftai, lau sunga le awao. Malo
Ya, lelei e da ka ki fanga manga ya o maka I pora skonga. So le ka fe. O le ka mi mo le ka maka I le ka ki fanga o ka maka ki ya. O ka so le se manga e se fa maka le se ka mun buli. Sa po se ka mun buli la fa maka la ka o maka. Ene masanga maka mingi o ki fanga pa wa do po o fi maka se ki fanga. Pora skonga. Manga ya so maka ki. Manga. Anafi o le sauninga whapitoa le teimua mua o le te tai o le Kanesia Katoliko o le whaupuina le ngara Peretania in Okro la Mass. Lana winga o lana Mrs. Samoa mua lea. Talo ona tule mai ia matofia o le te tai po le pope le Kanesia Katoliko Pope Leo the 14th. Wawai atu I le tumutumu na iai around St. Peter's Square. Mo le mawina a o move ia le mobile po le tawale whapitoa fo I whangai na le pope. A couple of times me whaalua na tu se I awese whamudianga I la tau tumutumu ma talo atu I le te tai o le Kanesia fo. Kena ngā te leana I fo inisi o te tai longa fo o le lalaki. Si President of America, te losa I fo te tai po President Ukraine. Ia ma te lo iste tai au te lo le lana mi Samoa mua lea. Ia na mtai mo mawina fo I le mata ina fo I pana ila so nafi. Mana ia tawai, o leisi tu fo I sa tau mawhai e tuli loa e mai se lava ia I la tau fo I. Ia o lo o I le tapo inga kātoli. Po o whea tonu lava fo I o le anga iai le ta inga o le a fo I se wha mamafa ma se wha tāua. Ia a le pope fo I ua tūlai mai. Mai tau atu lai le mata ngofi o le sauninga. O lana saunoanga a mata lava fo I ia po o upu a mata o lana saunoanga. O ina lea peina tangia te le ai foi ia ele fa la patonga ma ila to fo il fa tuanga o lo o tu maula wa fo ilona ta ofi ile fa tu mawina o le file mu peace be unto you o se tasile na vaenga salango nai foi ia le fiafia foi o ila to uma o le fa tuanga o no o mai ta watu ia o lo fa ta ua foi ele pope fo watula I mai ia le fa tu puino le file mu na ia ta o foi o nei vaenga o taua mai fe vai inga ele o se tu ele lei a o leisi fo tau I tu tau o sauninga nei e ia lava fo I lai taimi fa pe nei e ia ni vaenga fo ia e mawhai ona tu uina I pope fo ia awa fo ile amatanga o le tu lai mai ia male no fo inga o le lai mai tau atu na file na fo ia le mama fo ile ata vai le mawhai ona fa mau fa ilonga ina ai po alava fo ini tala tusia ia po ni tulanga I tu tonu lava fo ia fa tuanga ia ole ona na fila le na fa pena ona alo ia ia le tu ina atu fo ia ole mama le na I le sunga I le pope ia wa fo ia le tu lai mai I lana fo tu lai mai le nei tau sanga ia male nei fo I vai tau o leisi la na vaenga sa taua o leisi tu taua ta vai na mai taua te pea male tasi tesi male fa piliona le au fa inga o ilato uma ia ai sa le lei fo ila ona sa mawhai lava fo ona fa atino ina ia le nei sa uninga inga ngana ese lava fo ia pei ona iai le Latina ia le ngana fa Italia Greek o lava fo I le fa alapi o le fa saina so o lona winga to atele le lalo langi sa talia le nei fo I luai sa uninga ia fa aftai o lea sa mawhai o na maua ele to tele lava noa ia mawhai e ona whaafonga o nisi la tau sa awai I le vaenga sa alalanga pe ona iai ala tau mai Italia Viva el Papa meaning il Fapertania long live the Pope and Papa Leone o lona swafa lea fa Italia ia walang le fa onga ina lona swafa Pope Leo the 14th ia le lona swafa fa Italia le na nisi fo isa iai le fa tonga ia o te loa le sa la tau mon mawina ia walang o Chicago so fo mo iai ia le au fole le White Sox so nisi na ala langa le fiatu la na fionga le pope White Sox referring the Chicago baseball team
wa na so fo mai le tai fo le kanisia Lisi tuta vai o malama I fo ia wa moni lava fo ia ese atatu tapo inga o le tula le o le rope fo ile le ofu tata la loa le fa nga ina ile fulfulu ma moe o le isi la le na o vaenga na lona lua ia le fo ile na tu ina ile pope o le winga la o le vaenga le na o le fa ai loa le la lolangi atua o le tofinga o le leo ma moe so ele na o le pope o le ala o mai tawatu o le tawa fo ile na o malama mai fo ile ia tafai o wa moni lava fo ia ese lava fo tapo inga le o malama ile taua ia o le na fo i vaenga ile la ia o ila to fo e mai se lava fo ile fionga le po so o le tulanga manana in Saudinga Faptoa o le ulua misa le te ta le kadisia Catholic Pope Leo the 14th ia pena ia St Peter's Square le sora nafi foi mai tono New Zealand mo le silfio le tono o tele o le fa ina fo i ma le fa lo tinatu e se tasi fo i o fa tua levanto tua le parlamento New Zealand ma tato te mita Samoa mal Pacifica per iai ia le sora nafi lo marvao Dame Winnie Laban o te lo le fa ina fo i le Investor Victoria e stasi o fa longa fa tomo ia talulan tua fo i ia telo tu sang ba o le fa longa fo i le honorary doctorate in recognition fo i le o lana ia fo i tautua ia malona sao i tonu o i tutawa o onga i le university le na te heranga waka Victoria University se fulu fatau sanga o ngā lue lava fo i o se vice chancellor mo tamaiti a onga o le Pacifica ma o le so o le vai taimi la le nei ia o le ala fo i ia ua fa pena fo i ona fa ailoa ia ma avatu fo i se tulanga e pati ai lana tautua o lona ia manatu o se tutawa tele le lei ma le tula i mai o tama mataine a onga o le Pacifica ia o onga le lei matulanga le lei ina o silinia iso na finangalo ia pe o le a fo iso na manatu i le nei fo i fa ilonga tawaloa o lana ia tali o le upale atu nuu o le ala i le pule o le tautua o le tule na o le faatino ina foi o lana au nanga i nei tau sanga i tele ina i mawhaino sosoani i alo mwhana wal Pacifica na i si itia la tautu langa taua o onga. Yeah, congratulations lo manavao Dame Winnie Laban ma lo le whaea o vaenga ia tātou te mita o mai. Ioi. Lo le toi lua se fulma leiva mino tolo tōna tālo le tu lai fitu. O le whawhonga Port Columbia Malu le Taeao Radio Samoa Sfulima i watonu a mōna matangara ni vasu o tātou iai wha wau tāra musika tau langa tanga loa. Good morning. Morena.
ua o le siʻafofoga Samoa Radio Samoa tasilima iwa tolu a mo se kia Radio Samoa. Faasila silanga tāua o tau nuu I whanua o loa fou mo le tātou whale o loa o le Eveni Pacific NZ I Aukilani nei. Mauala e top a tamaitai. Ia mautinoa fo I le vinga o papa I sona loa fou. Susu mai le Eveni Pacific NZ store mai le asonga fua ngai le asto nai. Se fulu I le Taeao a ngai le ono le Fiafia. Toa tusi Tassi John Coulter Drive Auckland Airport. Faafsa ngai tonu lava ma le KFC ma au tafa ni o le warehouse. I le shopping center le malai vaalele. Aukilani, mole whaonga te tau le suawai, ua whaiti tia munga nei lole masani ai I masina o tea, ua malosi tele le alu le vai le tātou a ai. Mole fe sosori mai e alai le whaiti tia o lo whaonga ina le vai I fafo ma le whale ta ele. Mole fe sosori mai e alai le whaiti tia o lo whaonga ina le vai I fafo ma le whale ta ele. O nei ngai o inga e lua o le a maua ai se senga tele, whawhetai mo lo lango mai. Morisi whaamtalanga, tanga ne I le watercare.co.nz. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasio no valu fa fitulua. Po le olua tasio no valu fitulua tolu o. Toi lua se folo male lua mino jolo jora talo le jola fitu fatalo fa di so pa angal tar kalame of tampi ama mai le nei fo itai fo malo la verse fu manuia fa mo manuia le weekend mo tato uma e le nei fo itai fo fa se silanga ta soleno fa no no to e swa vai mo tato e kila ne tawo tele fa se silanga le to fa na tu pele tunu o lo no ina ia awane I o tato le tulanga o le whaititi o le whaonga ina sua vai. So o le whaasiri silanga lena mai nei. Mo le taimina nei, e le leile whaonga te tau. E awane I toi se o na whaonga ina sua vai ina I awane I o tato le mele o whamai loa. E a orkai mire le la pēr ko vai, orkai mire la whaonga ai. Fo le pēr o staimi pēr a wha pēr o le atu mau pēr. E a le tu mo whantanoa sua vai a tato I Aukilani. So wha mole. Me sel whaonga ina I whafo. Fului ngor ka vale mai si vaenga uma ia o le fa malu foi la fa kanganga fa malu ai kom fa kau kip dalo kau kip dalo le umi va pe ma senga fa malu la fa kula ia kipi foi dalo ful minguke fa mol o me fa fai I mean ma fa inta to fa me il termine nei ole ale o tanto tulanga le ole ona fa le tono swa vai mo tanto mo mana tala Fiafia mo le tono la Papua New Guinea o di tilo anto the first time ever ia por time mo le talo fa ise heart transplant I think so o me mana ia lau tilo a fua tu le taule mai tanga se mai Papua isi tunu e fa la tu tau Allah se ka ka sole ale mana ia la le fa tono le tunu lanto ia ele ngate tongo fie ia o le leifo mo lanto o lo fa lanto heart transplant tono tunu Io it's a vai. I wa mai ta watu le salonga le na la to Minister of Health fo ilele. O le tulanga Fiafia ma se tulanga langona fa ngai etia fo ilea. Ia mo le tunu ulava ia Papua New Guinea ona o lea ua mafai ma o le taimi mo lea. Ua mafai una fai se ta o tonga fo ilea mo le fatungao. Po le kidney transplant e pay fo ona silafia. O le nei ta o tonga e le o tonga ta o tonga taungo fie. Pe a fo fuala ia ilana ia fa langa pe a male lima se lau wafe kina le tupela le na le tala Papua a fa liliu le tala America e se lau lua se fulu male tolu wafe a o le taimi le nei o se tulanga le leile ua iai o le ua mafai lava foi ia ona fa ataunu wina I to tonu lava I o Papua New Guinea a fa pela fa ataunu I Papua New Guinea pe a ma se fulu wafe kina o lona winga ua pa uma walalo maila I le lua sulima afe pe a fa atusa I le tala America so tulanga le leila le na ma o le fo I wa yelo na manato o le wa yela ko masingi se fulu lua la to masingi fo ia fa tatau mota o tonga nei ia o le wa ia tonu la tonu ia ai mai ta watu fo o lo to atele I la to tonu la fo la tonu Papua New Guinea o lo ma wele ngase au sulanga le leile o le wa fatino ina ma o se li poti le lei fo o lana tau nu manuia ia ma manuia le unga ta o tonga safia ngai ai so le fua kule tau le mai tanga se e fatunga foi po kidney fai lanto transplant and group so le se la ulo fu ko wafe America
Ya le la lua fe lima se lau ile fainga lau fai nei tono paponi kini kwa ke le ale se ngari o le tau oli fai tele ma le kini ma le la sanga tono paponi kini tau jobo le Samoa falima e batolu a mo e fo e Tos football bino tolo talo le tula e fitu a mai a fa fanga mai le puni ala va a siva Samoa so le mata le tatu li poti manunga na wala ya ona matu lo le tatu maru ta fa nga nga retro la maya pasta la fa le copa ma no se fu Sila ilama tosiva ewinga eselona fainga ele pati pesona nanati ae mualava ile siva saufai sila ia itanga Teineo le vaela ala fa amane ene eta fiti solo teneo so awala vane ie toi ofo ia ufainga e feolo solo pei o selupe ole aolo teine manai tama ole punia Tino e vavai so se tanga Mole au mai moa ile fia fai maa Tamawa momo e solo ile ai uli pe ila vai tutuli Faa solo na ie faa lile tata we pauri o na tuli Talua pati pole manava popo le tua male fata Faa umuta vale solo ile pala Tasilima i vatolu amo Radio Samoa Mai tawatu lunga tatou Awala Lincoln Road, both on the northbound and southbound, near State Highway Sumaleono Interchange, o lo wafaisi pisi mai I le taimi le nei, ia pea ma le sefulu lua minute le travel time le nao lo iai mo tatou. O Nera Road o mai tawatu foi, eastbound towards the northern motorway on State Highway 1, ia o lea foi wa mai tawatu le na wa feololo le pisi le na wa iai, pea ma le valu minute le travel time o lo fatula ngaina mai lunga foi, o le waka kotahi mo tatou. Grey North Road and the Central Motorway Junction ile taimi le nei faisi feololo fo ile pisi le na ua iai on the westbound direction ia mo tatou o loo whaongaina fo ile na vaenga mai sela la tatou le tatou exit le nai St. Luke's vaenga le na o leo loo mai tawato faisi pisi mai ile nei taimi o le Taeao nisi o vaenga uma o tatou waltisele ia o le na lava fo i loo iai le tulanga fo ile o le feololo a o le na lava I kilia le lei ia whainga malanga ile nei taimi o le Taeao tau ina ia saunga le mu lau whainga malanga afta avale a e mafuta mai fo I le Malu Taeao Radio Samoa. Aloha, we're the Katinas and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on.
Talo falava tatu tunu ya mai tatu pol kalame ole a reto le ola ile amatanga fo ole ne yaso o te Fiafia fa felo e te oe ele swafa silsilio tatu ole faola o Yesu Keriso. Al kolose fa al fo upo ono e fa pea ia le au noa au tu upu male alofa ia fa mai ile masima ale upu e fa pea mo oe fa masima upu ile alofa. Season your words with grace. Ai fa petto e fai tau le leile, fai tau e fa pea, ia lea unoa, ia a mata ile upu lea peise fa tanunga, ia lea unoa a o tau upu ma lea lofa, fa ma ile masima, winga fa o ona ile masima. O lona winga, o taimi uma fai mai, taimi uma, ia e tau tala i lea lofa, ia tangia lea lofa ia upu. Wa ilo tu salava pete ita e mawhaianga e okengia ingal tangata e langona tangata o le alofa le po a upu ki kaukala ai ufikia i le alofa po le afo ilo wita e langona le leila wa e logo kali ipo lo wa fafine ia po seisi fo ike okengianga e o le otengia le aluaku o le otengia e whaavae i le alofa e ese mai ko inga okengia fo le umefonga mo kua male pelepe hal ma fau le tangata. So e pele me fele o le kuka te taunga ia ile alofa me le fe mai apostolo ia ile alofa e fa ma ia upu inga ia o ona ia upu e pe o le kuka fo le a fai ele ise masima e ke kofa po le ale manongi o kuka pa le mana ia kuka e tofu atu ele ai ma se masima o iai e le ia o aso fo inge e fa pena fo le tele o tangata o upu e tautalai wa le fa masi mainga wa ilo ala vele mele o tupu nei le ngai vai tau ai va ai tono ainga kele ngisi ainga o a makar kai au upu te talai o upu ai ka ise lau kala upu ele ise alofa ya tagi ai ile va matua mafana tele foi o tangata o ngai aso pe va ai lungo me foi o Facebook so maka kia le me wai ai o upu te talai tangata wole ko ke foi tangata wa upu ya so ye le ma fa inga so ngala fo se si lungo Facebook wa so ngai kilo Facebook upu fa ka upu makwale ya ngi masima oya nga upu wa makwa tumuile ti nga ma mele anga fa le anga ina itangata so to tonu ainga to tonu so support potonga o lungo Facebook alfa no anga e fa pena fo to tonu isi e kale si kerisiano o fōringa mai ua leo se e kalesia e whausia i tangata i upu. Ai ua pei se whotopotonga fo ile ua se kalapu whaapukukupe. Se kalapu e ngongofo whaakasi ma lafu whaakasi ngia la kou mea e build up ingi mea kekele, whai ingi mea kekele, whai ingi polo ke kekele. Ua ngā se kalapu. Ai ua lusi le mea leo le brotherly love i le vāo tangata. Ua le ai se alofa i upu i le vāwhea ngai ai o tangata. Wana na fai la sa fai matu mafutanga fai au fenga luenga me foi o o mati a kono e fa lu el masino na fai sa fai la tu talanga e fa ma losi au fenga luenga ia o fai la upu tango fa au tula ile foi taule ia le au noa au tu upu ma le lo fa o ona ile masim fai le talan ma ko fenga luenga you know e po la foi le mengi ka ku ki fai ki la ia ka ko kalesia po la le pa na yo ka kalesia po ki me fo ka ku komite fai ba mai me ai e ka ku fai tete lava ina ne ka ku kepa kaula i me ia ai o lusi le mele le brotherly love o le lofa fa le uso i le vao tangata e fausia i le tangata i upu o upu ka ku kala ka tutalai wa e isi time o ka ku te pataula i tele ka ku polo keki me ke kele faia o me ka ku ki ausia o pei wanga o se potopotonga fo ele fausia ngi me ke kele ai o le langona ina e tangata le alofa i le va o tangata so le upu fo le mo oi fa ai tete upu ke kaukalai o upu for my words are so powerful o upu e malolosi e ma fai upu fa fausia tangata e ma fai upu onga le petia tangata. Wei loa whadita inga o le upu ma fausia i le tua mea le uma i le amatanga. Malama o le lalolangi o mea ola o le lau ele o le sami. Nga fausia i le upu. O le upu fo na whaale anga ina i satani. Mea na whai e le tua. Le anga sausakang. Ua ui mai na ngata.
ua pepelo eva o le upu pepelo fausia e satani lea la ga faaleanga ina ai le tele o mea i le amatanga so mo oe le aso le ngei o le upu e malosi tele winga a fai e tāua upu fa masima upu i le alofa tūnoa le tua so se kaime ki kaukalai fa masima upu wa a fa masima upu le alofa o le alo wika e fau i le alofa upu e fausia tangata ai ke lepeti ai te le lepeti ai na tangata le tua fa fitai la upu so soani i tangata ia vi ia o Yesu amen. Alofa i au tua oi au e malama se ia muta le nei folaunga fa atutua ma fa moe moe ia tu ma peo ole alofa ia fa sili sili lea e o te tautala i ngangana a angelu be fai moa ule lalo langi malona manalu noa male alofa ele toi aunga ugi fofonga lo ufa aola alofa i au tua oi au e malama se ia muta le nei folaunga fa atutua ma fa moe moe i tu ma peo ole alofa ia fa sili sili lea fa atuatua pe asa vali ia la nawa moe moe e malu tia oe i whai ngata ia mana tua o le alofa ua sili sili mea o mana alofa i au tua oi au e malama se ia muta le nei folaunga fa atutua ma fa moe moe ia tu ma pea ole alofa ia fa sili sili lea ole alofa ia fa sili sili lea Alofa yo tua oi suli vete ku rene fa mai ai le prokalame a reto le ola nei foi Taeao fo ina ua toi tolu mala afa minuto lo tole tale le tu la e fitu. Ola se fulu mala iva o me o ane mena tupura nei aso e tau sanga un papai.
Tausanga sa siva iwa sfulu o le aso o le ulua itai o le taimi muli lea na toe whaalawilo ai nai se tasi fo i o ata na whaia ma whaufausia e whaailo ai ia le soifuanga foi ia o le ali i pese lauiloa o Elvis Presley. I le tausanga sa siva iwa fitu o le aso na ulua i whaali ai lunga o televisa i tutono Amerika se tasi fo i o ata lauiloa The Lost World ia po le Jurassic Park. Tausanga e lua afe ma le sful malvalu i le aso, ia o le aso na tu whaatasia ai le sunga ia Prince Harry ia and Meghan Markle i St. George Chapel ia i le sakalameta o le whaai poiponga ni sinau vaenga mea na tupu le nei aso i tausanga ua mawai. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Got relatives visiting New Zealand? Don't let their travel emergencies become your problem. With Southern Cross Travel Insurance for non-residents, they're covered, with assistance available 24/7. Get a quote now at scti.co.nz. Whaasila silanga tā ua o tau nuu I whanua o loa fōu mo le tātou whale o loa o le Eveni Pacific NZ I Aukilani nei. Mauala e top a tamaitai. Ia mautinoa fo I le vingo papa I sona loa fōu. Susu mai le Eveni Pacific NZ store mai le asonga fua ngai le asto nai. Se fulu I le Taeao ngai le ono le Fiafia. So atusi Tasi John Coulter Drive Auckland Airport. Whaafsa ngai tonu lava ma le KFC ma au tafa ni o le warehouse. I le shopping centre le malai vaalele. Talofa Samoa, o Taeao Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Measles prevention key messages. Immunization focus. Measles spreads very easily from person to person and can make people very sick. Getting vaccinated gives you excellent protection from measles. It means you don't get sick and you can't pass measles to anyone else. Getting vaccinated will also make sure you don't take measles with you when you travel and spread it to people in another country or bring it home to your family when you return. The measles vaccines is free for everyone 18 years old or younger, regardless of their visa or immigration status. Your doctors should know if you and your family have been vaccinated in New Zealand. Immunization gives you the best protection against measles. If you are not in quarantine, you are feeling well and you haven't been immunized, now is a good time to do it. In this update, Hope's new urgent care services will take the load off EDs and support growing communities. This year's budget will provide $164 million over 4 years. That's $41 million a year for expanding urgent and after-hours services. This includes identifying 24/7 services in counties Manukau, Tauranga, Whangarei, Palmerston North and Dunedin. Whangarei Mayor Vince Cocarulo says Northland's had problems with doctors and nurses in shortage while its population increases. I believe that this funding will actually help out with that and actually allow these places to actually expand and grow so that we can actually get our community looked after. A focus on getting the most out of the resourcing available for our distance learning school, which continues to see enrolments rise. Te Kura, formerly known as the Correspondence School, had about 31,000 students enrolled last year, 32% more than 2018. Chief Executive Terina Leonard says the funding increase for at-risk students kicked off a few years ago and they're seeing the benefits of that. So being able to have online counsellors for our students, having additional teacher aid support, those things are, we believe, making a real difference to our students. Military leaders and veterans will gather in Auckland's Devonport this week, delving into past Māori military service. The Military Veterans Waitangi Tribunal kaupapa inquiry was set up to investigate historical claims of Māori veterans and their families.
Belief a likeness to a religious cross is fueling community concern over the light mast at Sumner's Cave Rock. Part of the concern is that the lights shine too brightly, while others worry the religious connotations. The council's seeking feedback. Sumner Community Resident Association Chair Andrea Davis says it's important people voice their concerns. People like the light, but they say, why can't you just change the configuration? Why don't you light it as a nautical mast rather than as a cross? I think that's where most people are heading. That's news. In sport, Warriors co-captain Mitch Barnett's been named to start for New South Wales in the opening State of Origin League contest next Wednesday at Brisbane. Queensland announced their side later today. Barnett's selection means he'll miss the Warriors' next NRL match against Canberra on Sunday. A goal from Football Ferns defender Claudia Bunch hasn't been enough to secure the A-League women's football title for Melbourne Victory. Bunch's 80th minute equaliser in the final against Central Coast sent the match into extra time before the Mariners prevailed 5-4 on penalties. Max Verstappen has sealed his second Formula One win of the season for Red Bull at the Emilia-Romagna Grand Prix at Imola. Liam Lawson has finished 14th. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Nisio o vaenga o tatu waltele leo lo mai tawatu wa faisi mamafa mai fo ile traffic ile taimi le nei Lincoln Road o lo tu mau lava le mamafa ile taimi le nei o Taeao northbound ia e whapena fo I ile southbound. I lungo le tatu State Highway 1 Northern Motorway lo mai tawatu on the southbound mai le vaenga le na Constellation Drive anga iane Eastman Road o lo mamafa le traffic ile taimi le nei on the northbound mai ina le vale na Greville Road anga iatu I Upper Harbour Highway le taimi le nei mai tawatu fo yo le na fo yo lo slow down tato ina I Onema Road up ta avale ia malanga iane Fanshawe Street ile nei taimi o le Taeao takanini on State Highway 1 tato Southern Motorway lo mai tawatu ia o lo faifo si vave ona pisi mai o le vaenga le na ile nei taimi o le Taeao. Whapena fo I on the northbound lanes from Duri up to Pahurehure. Ia o le na fo I o lo maita watu. Faisi pisi o le vaenga le na o le awala. Pauna nei vaenga I o lo maita watu e nei taimi o Taeao ta avale. O le na ua vave ona pisi. Nisi o vaenga I o le na lava e feo lolo mo tātou le nei taimi o Taeao. Manu ia tele lau whainga malanga ave ta avale I le nei taimi. 5 minuti te aili tulai fitu. Talofa Samoa o Jerome Gray le nei. Pe o e e lau ta vale po e whaafonga mai I lo maota. Ia tu pele ni lo lau le tio le sfulu lima I watolu a mo. Radio Samoa numera tasi I New Zealand. Ua mawhai ana au ina atu le tala o le tau Yaso Taitasi o na o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Varselau fitu whawha lua fitu. Malola vale se fomaria le atino whaftai lau whafonga malau mai moanga rene fwoi tai hao fau le malu o le Taeao. O le vainga lata mai le nei I le tala o le tau tātu amata mai Samoa. I le nei Taeao luas fumal tolo I aile vevela le e Samoa o te ala malu I Samoa. O le te vavai atu e awawa lang le leifo le tau I Samoa ne vanga o le Taeao. O winga na le tau I Samoa ne yaso whamawina. E le aba ai tau o le alangi le lei e pa uti mo iniso vahenga o le atunu. Tolu se furu tolu sumaltasi degrees Celsius. Morunga le vevela le e Samoa ne so. Lua sumalima I lona maulalo. Ia o le o te mamau ntaro so tai le Samoa. I le sue reide Samoa e pia le fionga ngan mana tumarama tanga vai te pio tanga vai ona mo e foi na antoanga tulanga o yele tele o no tupu Samoa le ngatele ya o le tau I le amatanga o yaso na tupu pele fatal fat pa ngal tala kalame le tupu pele Samoa ma lo le se fu maruia se mai le tala o tau I New Zealand nei I le motu I saute fatalo foi pa ngal tala kalame so se mai ngal motu I saute lang le Nelson le sos fu fara mo ngal Malulu lang le lei foi o morus fu luon mo lunga Malulu le so Queenstown lang le lei se fu mo lunga Malulu Timaru lang le lei foi le tau se fu luon mo lunga Malulu lang le lei Wanaka le nei foi yaso wa ba yatu ile tulanga ile tau Dunedin lang le lei le tau le so se fu luon mo lunga Malulu fa mo winda mole ai fungala au kana stete malo se fu mo ria nei Taeao fa solo ina pa o timu le Taeao pe ta na lang le lei e le aso anto se vangana le tu Banks Peninsula ala pa o nai wanga ni so timing se furu mo runga maru do fa mawina mo kala stete le so
ile motu matu pi jola be nunga motu matu kai taias fului van nunga malu le ele so la fa sonon awa lang le lei ile so pa una wanga ni so taimi ile la mo Wellington. Good morning. I'm here for madam tatu umolo mai mo mai tatu baklami so sbang na mo Wellington malo la se fo man wia ola fa solon pa utimu e ni so taimi lang le lei la oli ana nei sfulor mo nunga malu fa mo wina mo Wellington ne so ole afa solo ina awa ole tau I tauranga awa foi pa utimu ni so taimi I tau po fa solo ina awa pa foi utimu ni so vaanga roto ruale ne yaso awa pa utimu lang le leile Fiafia na nei Palmerston North fa solo na awa pa utimu ni so vaanga ni Plymouth pa utimu ni so vaanga nei pele so Masterton la fa solo ina pa foi utimu lang le leile Fiafia na nei ile telo vaanga Hastings la pa utimu ni so fa solo foi na pa utimu telo vaanga Gisborne kiri do Hamilton malo se fo manuia fa solo na awa lang le lei fo ile awa uli mana Fiafia na nei se fulban al morunga na malu le fa mawina mo kiri no ile so tama ki makaura au kinani no fango fa salonga radio Samoa fufa wa ile malu lu ne bang on Taeao tu mo wing on tau le so fa solo na awa pa una wanga ni so taimi pe tala fa solo na lang le lei ile awa uli mana Fiafia na nei se fulban ul morunga le malu le fa mawina mo au kilani ile ne yaso Taeao pe audio le aso sulu matango fila la tele vainga o kilani tau marulu le titi Taeao se fuluono moru ngana marulu fa mo wina mo o kilani Taeao le vainga yo tuatu lang le leile so lulu lang le leile stofias forelia sto na imale aso sa ore ko mal neva yaso se yaso lang le leitele ya mo o kilani o le vainga la tamane na ile tala o le tau le atunu ala papa aoni se vainga le lalo langi ele tentanu ala maria male tau mo tau tau radio Samoa au nato fa long al Pacific Finance Ua le tautua le Pacific Finance in nonga tupe mo so se wha moe moe. Maliu, whai puiponga, aso whanau, sa whai whainga malolonga, ba so se wha lawela ve. Apa laine lo al Pacific Finance .co.nz. Pia wala au le oval se lau fitu whawha, lua fitu. E talo sanga sauna nonga tupe ile bao le 5 se lau tala, ma le lua se furu hawhi tala. E lua minute whai lau talo sanga online, www.pacificfinance.co.nz. Ai tasi le tu lai whatali e se tali. E iai inga whabitoa. Pala au lo le Pacific Finance Limited. Ile oval se lau fitu whawha, lua fitu. Oval se lau fitu whawha, lua fitu. Eva middle talo jali tola fitu por klame malo le Taeao le amatanga ne vaso tatu yai malo fa taile tano malo mai mo mai malo fa mai e ne fa ngana Taeao pas ka ko ki mahanga yo ne so fua fa mo mole se fa ko ale le mo ale fa tano ju jol Taeao sa le tavai malo ska ko pole si mahanga yo ngi Taeao ba ngam sa ma fa fo ile ko nga yang fila ko mana ya malo no le akamanga ya le ko makamaka el polas ko mole umole afa mole malo le mako ai umai fala afa mole ko kuno kom pa ka ki fanga la makamaka so tane ai ga le au fo ise ba ya mo ya ka lo ngaso well done mona yes oh no fo mo ngal afa mo ko makamaka alamin ko pula fala mo Poi e foi ngai aso fanga ko valau dia ma ko fa. O mo fa pe. O mo la si vai nga ko fu ma ma. Ai. O mo le afa mo ki kilo wa pe ai. O le un ngor ka long. Wala le wala ka. Sole ala boka baka la ko mo ko la fanga. O le afa ma le si vai. Sole. Wali mo mo na fa pe awo. Mana ya mga yele ka aral moana so malolan moana ile le blues Fito la tu ai. Sorry, kafe so. Amanga. Okay, lo ngo fo mo makamaka ile afa mo. Ala ya luka lo ngau ka ngo kusi la lo yele le awal man sa mo la ka lo kan man sa mo le fo ne ya. Okay, lo inga lo ke lo ka mai ki e. A mi sia lo sa mo le ile moana. O te lo la tau na avel fa mo fa ya. Yo ke le o se fa ya o ke fa ku. Ke o fo pale avel fa mo fa ya o nga le te lo tamai ti le ne. Loose forwards mai si vai ngai lumo forwards o le afa ia saul back line ai ola e kama le ia back line la milo pe avo dani to ala ia malako uma ai ia ku ia fa ia onga pikinga ka ku man ia le ta alonga ta vai ia manai
Ole mana ia again Addis Ababa I mean mole ole fai mata tai le lei mo tamata alo e lo le si mengo ngofo mo mo le skonga fa pe e kusa le waka wako e Addis Ababa e tama umai ole Pasifika le I le mana moana mina moana mana Pasifika ole mawalunga le male malo se te tau na o ia ia manko la Addis Ababa ole peleki e mangingwa ole peleki ia al mawalunga na tau na o ia le il te inga mata alo atama ina ia au siel malo sile ngi au lo peleki ma pa ko fu sa ole le lava vai o anga va o to mai uma le nga maku ai fa ali lava io so se vai ngole malai sa mai tawina hi le mata alia foi ia ai fa aftai ono le loto nu u lava foi ia e pe ia fu mai e langona fa pe ma nga ia bol vai ku kapikengi le nga kai nga fa malosi ia a o la lava e makua ka mo e mangalue ale si foi la tala Fiafia ole ala mai tawatu I lunga o penga sa whailangi. O lea ua whaamaoni ai lava fo ila le player of the year. Le lua whelua su lima. O lea lava la ua manu malo po o lea ua maua le sunga ia Addis Ababa. Mana ia. So le mai ta longa nga ia result so iska longa. Ia o le ta longa le va le Brumbies la to fo ia ma le Reds manu malo le Brumbies e lusu fala to ai le se fulu fa le Reds. Ia o le ta longa I le va fo io Fiji and draw so le ke fa ia kuta vai le halua fi. Ia luas a to se fulu valo la to ai. I le fitu si au le ale force on isina ta longa le lo mai ta wasi el time le nei. So o la lunga le ta to table fo ila le. Le lai mai ta watu le tulang mo mai le Brumbies. Ia le ala watu langa lua le sifi. Crusaders le lona tolu, Reds le lona fa, Hurricanes le lona lima. Au le ala watu e me ia tu la le moana Pasifika tulanga ono. Ia ai tulanga fitu mai e lo le Blues. Ia. Au tele I loa pe ango kilo na matanga tau sanga nei format le fa nga Super Rugby tau sanga nei. E kusa e piki le top 6. O aula e lua pea le format le whanga le sevens. Ia. Fo le piki le top 6. Nga vai o aula e lua highest points o au e lua le fitu malabano. O au ngā le laki o I lunga I le quarter final. Pea au te lo le format na no whanga le Super Rugby. E piki ala le top 6 la ko. Le ala le vele moana kai mingi. Ala la laki aku le fiku malabano kai mingi o points. Ia. Points fo le. E a fo nga isi aula la lo le iwa sfuru su kasi mar sfuru. E ana ka kikila wai pe au ke loko e lua e round here ko koe e baida mako Blues le weekend ngai e nga solo le final round le wala va sia lo sul valu e leo ai fo I leo e pa o le Blues e finga ko sia ba ngoi lunga se Blues se mo kwa o ko le anga kire se ko kan fai mai ia ma ngai fo le Warriors e io e vai le fo mai ta watu wa mana ia o lo ku mawala mako au I le tulanga lua le nei au la tau ta alonga fo ina ia I le fai ungo le vai aso na se ma vai aso nei mana ia o fai ungo na fo ta alonga ia o mai ta watu la ia ta alonga fo I nisi la ta alonga pe ona mai ta watu sa ta alo le West Tigers and Rapids ia e fa pena fo na man malo le Rapids o nisi ta alonga le Raiders and Titans manu malo le Raiders e fast full la to ai ile luas full fale Titans Broncos and Dragons manu malo le Dragons e tose fulu ile luas full ono le Broncos Sharks and Storms manu malo fo le Sharks e tose tasi la to ai ile luas full ono le Storm Cowboys and Eagles Sea Eagles manu malo le Sea Eagles e luas full fala to ai ile ono ale lato pangalena lato fetau ale le so ole apefai pol lera le NRL we lai leader Bulldogs so tulanga lua le Warriors tulanga tolo le Raiders Fana Storm lima le Sharks Sea Eagles e ono Rabbitohs e fitu male Cowboys on val so the top 8 na wa mai ata mar sanga fa on vai so le NRL na ia ta longa so le si au manga ia le ngel au soka so le au kilang so le ko manga ia walo fanga solo i preliminary finals o le langa malo la ka longa le na i ne male Melbourne le la ko fo mala inge o le sia la tu ta longa le fa ne e malo lo ngo su le grand final so lo ko manga ia so le au fo e fo au le Auckland football I Kongo le kamasanga le ale wala kwa kasi al ka usanga so le ai o lunga manga ia mo ia so le
E alele, o aka ki whangangar whai ngor bai. Le salonga foi salonga le vale Black Ferns ia male awa kanata yo man so fala kanata le sa tulanga lua mai foi fa tulanga no au la kapies mai tai ia a os o kale kau va foi male tau fa le salonga la na tu sale le ia ai o malal salonga ia o la walu kukusa ia fa pe ia tai lu sulfito la tu ai ma ia so le ai sa ia wa telefo ia no Samoa le ta aloi le au nga le mai na tu mai tai au fai taula na po e fōringa mai wa fōle ia teini o kai ko fiku New Zealand na mai kongo le sfulima le e pei au te vai atu e anga ke ua fai unga al fai ao e a makanga whaka alo kingi o kai ko fiku le sta longa le so nei ma pe au USA ele la so la tu ta longa le weekend ni o le mana ia le na ta vai ia wa la ve ma fai o le lei fo ila le na ono o le ma fai ia ona ta alo le si au ia ono mai fo ile e ma fai ona ta alo le si au o le tulanga le leile na o ai mai se la o le au la iki fo ia le wa fo mai ia le anga i mai tonu ta longa o ka ta vai e se le manga ia le maka ia le sawa io ka ko sful valu ka usanga le ka alo mai i le Black Ferns ma ku ai va lele ala le sful fitu wala fala o channel le July fitu le to mo radio Samoa sful mai ba tolu amo ama e fa fianga male tati ala band so ai male fa ponga mata le mai aso le por kalam le pro tani think a minute ora tatu tara no le Samoa le fianga mana tu barba changa vai tipi o changa vai morning I'm Annie Pulitiwatua, and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Someone said marriage is like getting a phone call at midnight. First you get a ring, then you wake up. One man said that his wife went from hard to get to hard to handle to hard to take. But a woman observed that a husband expects his wife to be perfect and to understand why he isn't. You see, when marriage doesn't give us total happiness like we expected, many of us blame our mate or even marriage itself. But if you're not a happy person before you get married, you won't be happy afterwards either. In fact, in marriage, two people bring together not just their good qualities, but also their problems and weaknesses. So married life can become double trouble.
if we come into it with wrong, unrealistic expectations. But when we learn how to blend our two personalities and pasts, our love and joy together is more than doubled. Remember, in the word wedding, the we comes before the I. You see, our big mistake is thinking that if we change our mate or our outward circumstances, it'll solve our marriage problem, as well as our other problems. So we get a better job, more money, a nicer house, even move to another city. But the problem is, wherever you go, there you are. Even if we get a different wife or husband, the person we are inside is still the same. So until we stop blaming our wife or husband or our outward circumstances, and we ourselves change, our marriage and life can't change either. A wise man put it this way: no clever arrangement of bad eggs ever made a good omelet. A good omelet only comes from good eggs, and a good satisfying marriage can only come from two people who love, accept, and put the other one's needs first before their own. Marriage can be made in heaven, but we are responsible for the maintenance work on earth. I can't change my mate's personality and character, and neither can you. But if you let Jesus start changing you first, then after your wife or husband sees you growing better as a person and partner, they will likely want to start changing and growing with you. So won't you be the first one in your marriage to say this prayer and really mean it? Lord, please start changing my marriage into the close, happy one I know you created it to be. And start by changing me. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Lua se folo mala tolu lewa te aile tu la e fitu o le amtangana ni mea so ana Tasha le fo fantas mai le whionga le alo lii ia le sui o le tātou Radio Samoa i pia tātou tarananga na amtangana ni vaso tātou i Pa malo le soi fo manuia langi mamai la wa whionga ngal malmana le nei fo i Taeao. Se fu manuia ya te sala fa pe ko le sunga ta vai pa o pe malo si alo si ponga ngia sunga pua ta tia ai o le loko ngafi fa mo mole Nang ola ka kifanga le nga sa wo ye la wa ya ola ka kong wala ka malo fo tsa pua la wa whionga yo ngo lo ane fa mo vai aso mo le ka longa le sa to mai mo ia ngo foi ni mo make ku po fela o ia le te singa la wa ile Fiafia le se le mo fetalo malo va taile to vai ta to ka venga am janga nei va so la tanto wa matal nei ta wa ngal mana o le foto na business fo ne le va nga tu mo ting ina e tau sia le minimum wage faka la pe ina Samoa ia o yo lai o to sanga le te nei na au mai ai le si tanga fo le fata la ile tu la no winga tauna to sanga ia yo lai o to sanga ne ta le lai a to sanga le si tanga le o ia nai fa sia fo wo ile uni le o tanga finga lo na Samoa le Samoa First Union ono tu nang ho le o aton tong e fata na le tu la na tu ta na di masu se le tu la le ho la wa be fa tu nga le ale uni tanga finga lo nga i business ni tu mo ti ha pes ko lo le sa alu e ni se tama ta ye e tu ta na di masu se le tu la ta si ho ile spero lo sai ya ai wa tu la nga ya e ta wa na usta ia le tu mi picho ma ona o le la ia le fo nga e valu su fa sene le si tanga le fo e amata ne ia u lai o te usanga nei ona o le o tongi pito maona no le fata la valu fa sene le tu la ia ta o le le ia so te vai o le o fata la le tu la sa le awa so la ka fenga ka la di me se fu e la che io se ta la di ma su se del tempo da ia sa fast food se de tu la tongi pito maona e wa te fuala ia tongi sa moi alo no foi nei casual work
o company ma falolo ia te le tongi moa la ki o sa kungi wa so lusu tala Saturday nga vai kai ia pa o ka man kuar ka ma si ka ma o mari ko ina sa fa nga runga company le fa popo pipi o le ma to sa mo fa nga runga ko ina ko nga ia ke sa ma o ile falolo le pipi le ko pa lu ka no ko le stona pero con el ko inga mo va so a ko so mo fu ko le sko asu fitala ma sen ele ato se lus futala to tongi naso fa ftai le ke mi o le wa ro le wa o le fatala ile tongi le tula ia o te rota si le wa ngai e finga tala ho I finga malo na ave ye se tu langa vo le si ona man ho la tu I pisini si wa ile mo inga ro nga ta ia foi o le wa nga fatia foi ona to tongi le fatala ile tula yo ki ho wi pisini si ngai ele o le tongi na itanga te le fatala ia ho ho to so fo nga le oi ele ko e au ka il fakala ile tula mar to le ba mo le oi ba ne le pa fo fo ala tulu sa ole e ma faila fo ina to fa amanino fa lau tele mai lau afionga ngal mana le tulanga le o lo ofina wina pea ele ta o le tuanga ia e mai se fo ila la tu party le tulanga la vale ta upulenga o fa masinonga ia ole masalo le te fsiri mai le tulanga le fa ungo le la tu fina ngo fa tu la fo no le na ave fa sanga il palo tene ele palo tal fongo fitalai na sa ile le lo vai tolu le na pasi ai ia te mo fa vai lo lima le uto fo ia tu le ngor fam silonga le tu le ngata le la ia le fa dinga le na mai lava ia so le ta e ori tu ai ola uto ave la tu ta sanga fo e tu le fa ngole la tu ngai e le sa ono la tu ma wale tu ave le tu na palo tal fongo fitalai ia nga foi pino ngani ave fam sino na wa ta wana ave mta pule fam sino nga mai fa unga ia ai o finga traia te vai mal te sala no fa malia se fino nga ho le ta fa pe au mai se fa unga le o la witule au bia sa to mai o ele le ngona le ave lo fino nga o ele na usu ave mta pu fam sino nga au mai ele o tali de na na o ia na ia le no na ave to ta sanga I loiro au mai o te fa unga na ia ka ko kari ia ala wa fe enta tu wa pe o le nganga na o le te o le tuanga ia me pela tu fina ngo man la tu maula ave le wa mai le fa unga fa msino o le nga va ona pa no telefon ftalai wa o le sui na fidia mai e te na to le tu malo o le sui le fa ia le o na tu sa pa no taina ia mau ia le o mai le tu le pa o foi o ngai el malo le na ver mta po pamsino ila lo ia fa vai le foi pa no telefon ftalai o tra pa no tra pa le tu sa la tu le mau ia wa o mai fu do ia mai fa foi e ave fina un famsino mau non e fa pena e o isinde wo o la o manuia e le fa pe o meu mai te ver famsino e o mai au me la temna o ala o ngala to e ilo ele ngai ave le tangi ko pili le ngol fam sino ngale HRPP o sa le ngal man ia o le tau la ave to e tau sanga ina ia to ilo po le pili ia o le tulanga ho ia tatu fam sino ia wal fam sino o tau sanga pili fam sino o maulunga o le ale I te wa fiele te wa fianga mo ne tu sanga fam sino o tau sanga pili wai fa luona ona te wa fiel fam sino ngale tu sanga o le tau fianga mo le tau amtanga o le tau sanga fa pe male anga ia tu fa ngol tau sanga ia ile rola pe o le fa ngol tau sanga tau fianga ka le fam sino ngapi e o to el tau pure luma ia pro la tau sanga fo ma lo fa Thailand tanto fai o le ma wo lo o te le pele so sonia saina ya me se le voltongi na foi no no skol sipi mo na fa na usa mo le investe wa o le tino wa ngal ia fa te foi le malo nga le wa le foi na la to so ni le fa tu penga o nga ni sul fa na I ta tu investe il papa ngala e wa ta sia io va nga me mi tele so ni fa tu penga o nga fa na usai dingo fa longa ia wa le to mo fi e tau fu me mai matu ale ana fa na ne yo fi na wi fa longa ni ma wa lunga
ia wa fa pe ala te ru e sei lo fa lo ngai tungi al tu ai nga ia o le lava la o le se le ni tungi ia o mtau e fa te ia sei no le so ni mai e te tungi me pe ia to lus fu iwa fa na ia e te tungi e le malo sei na ia la tu skorsi pe il tatu investe ia ai le tu ai le si so ni sei na la e ni so tatu fa na fu ile atu nu ia o ngai University se tono saina. Le malangai, ia mo le ko ma fa saina ka me ki wa o mo fa saina. Esa. Awa nga vo. Pe vo le ata ru tiro i pe ka ko vo le fa saina ka me ki. Ia la ngaru tato ba ia tu ia lungore. So i fuanga malati na ele we tato. Ia wo mai saina fa pi sinis. Ah, te le o si o nga vo we saina. Ta o te nal mama e ni so tatu fana we mala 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 ngana al banga le wa ke dan ka ku falo lo ala ko pe mai ale fo ma sing ku ala ia de ma o ni wo ru ke de por ai muy sing ala ke mama mama ya o le ala tatu lo ne le wa o ma fana ho le o ino ngana se na ya se tu ta o le ta mala mala mai fo mai fo ya fa sa mo ngai se ngai nga wa mangingo le al ka wo lo Kero te vai. O le menga e sero wo foi ya. Foi ole senga sa ni mo kware. Lo fa samo. Sole ele umi anga ngi ai lo senga mala fa samo ha. Kasi le kamaru sa ule usa bete fa lo ngo atu la ele ato to o le malo se tiro ma ko foi pure foi mai ala ma kwa e mala le ya le bele foi mai sei esa le mala le ya va ko ho tatu ngana ho le petania fa ngana ingilisia ai no ka ko le pang wa perna wa ko la am ho le me lo man an senga ele pure senga pe a ko fa samo pa wal me lo senga kasi le lua tala ko ai lo le senga ka un lua kala samo man ka o lo ya o le tulanga na e ta wa hulta tu ma la na senga ya sale le Malo fa tai fa mani no ina vai nga ya le nei foi tai ama la matanga ya so ala ba chola no so se e fa ilo foi na tunu ta pena nga wa ya ta tu tala mata mai sa mo le talba fa mo o le na mata win la ba ya so nga mai fa i unga o le sa mo mori su te wa fo e o le vai nga fa fa e pui ya te o tangata le foi sa mo mori atu su o le vai nga fa o fa tu le tu sa mo tasi e ila masu te wata mai ta ile mai li tu malo fa san le anga momoa le o mo li atu o ile vanga fa fa yo fa tu ile tu sa mo tas o va ya so ne ya ma te le so no va la o mo ma fu le ile fam sinonga le o mo li ai ni so si fa pu le parlemene le sunga la uli va pe fo ile tionga pu le ai ya mani si fo lo mo li ai to no fa tasi na tu ma le so le a ma tai ona su mo ma le wa fa muta nei la te inga ma fa tu fo i ole fa ma i fo nei le tale vini de sa ma ta fa malu mai no ve ma tu sanga te nei te vai wa ma ta nga lu nei le company tu apai le Starkeys di America Samoa stasio senga todos furu tana te finga lu ga mero ta tu no ia ma le wa fia Samoa ia tu no es furu al Pacifica ko le au ina ona le i Australia I to mai e tau si ai ia file mu. Nai tala na amata le vai aso tamai. Alo, au ne gala tino al falo tirino tanu tala mana o le tala valu I le tau nei. Whafte tere mo nei Taeao o le asi tala la vai tau mo le tino I le amtanga le mai aso. Sa toru ti munga ale fa pe mai e le o yeini fa tuanga foi poni lapta inga o vinga lo wa le tau o fa maru si nei temi mo Samoa. Ai o wingo le tau o au sa video le tua o lolo ufiti ai pele tunu. Pe tai o se vai ngo pe ma ma le ai matu o lo anga I mari mai lungo Samoa. Lo au mai ai au matimo ya fia inisio taimi. Le vai ngai polu ma sa vai mo le so e au o inisio taimi matimo te uru va solo ai. E ma mafa ai pu u fa pe na I wila ma fight. Tibi, ya, le tala na le tau mo le so foto vai. Ma lo whafte tele lava, na whi ngon mana mo le, tau tau mai le tātu ngal wenga nei Taeao ma lam tanga nei vai aso mo ni e whai vole, nei aso fu.
Ia, muli fula mtanga le ya se feu mga lua. Te tele le whianga ngarman mana tu marama o tanga vai tipi o tanga vai le sui o le tanto Radio Samoa I pia. Whalau te reina nei vaingana na mo tanto re nei Taeao na fo matu tanto headlines po tala la whalau tele I lau whaafonga I taro tala mai Samoa pia tala valu I le Taeao nei tau tomo Radio Samoa sfalima I vatoru a mo. Whamnanga swana o nei Taeao. Whamnanga swana o la songo fuara nei se furu iwa o me wa matala le telefoni mo oe tolu fitu tasi lima iwa tolu lo mo fuela vanonunga le tanto I meli. On air at radiosamoa.co.nz. E ma whai whaonga le tanto Facebook male YouTube o le Radio Samoa a wala nai o maila whamnanga swanau o le nei fo I Taeao. Pere I whamnanga lau pito Ia, lo i le tatou whaamanuianga I lunga le tatou email. Lunga le tatou Facebook. Whaamanuianga mea Cecilia whaatali ala e lua. Vivi ilo uloto I le alii a waulia mai si o dota o tala ave Josefa luna lua se fulu maleono tausanga I le aso. O le tatalo I a fua I pea le tamani si aso o lo wola a walo fea na iai ma au nanga I le lotu ma si o tatou ainga. E ui lava ina tatou vala tia ai mana tua pea lo wasa whanau. Whaamanuia tele lo wasa whanau a lo whaangana mai o matua I New Zealand. No ane malo lo soifua. Ia malo soifua. O le whamangianga o le aso soifua kamaya lili o talolo o ta. Ia whamangia kele le o soifua ngeye aso. Na e soifua mai e wa ako ilo o musu lima kausanga. Ia whamangia kele le kua ilo soifua. Awa se au le ainga. Kausinga le ainga. Ai mai se kausinga o le e kale sia. Alo whaanga mai ili tinai an tiesi. Nikima kea male whanau o ta. Ia whaatkoa alo whaanga ia noane matuli wama le whanau ne mea rasku. Whaafitai lava savai. Soifua. Tai lava, maria fo le nei Taeao. Mano si fua tina nangi. Sui va me nga o whanau mai ai. Ia wa ato iai lo o suma le lua sausanga. Oi lo suafa tina. Tina. Oi lo suafa. O langi suru au. Langi. Vai, famongi hakur por kala pelo wa soifua kalo fai. O se fo no au sanga ngai. Ia o no lua ne sui va me. Ia kako vi ele tua. Kau se e keringa o me ano forngi aso atina. E fa no famongi hakula wa soifua. Ia tai lava tavai. Manuela wa soifua ne aso langi. Tai. Whaanga le tamale a inga mar whanau nei tila. Ia, fa se fua langi. Ia, fa se fua mano Manuela wa soifua ne aso ia lele. O iska whamuianga lau piko. Whamuianga I lunga apio fōlinga mai a Fili Seala. Whaamanuia tele atu la sa soifua si uso me tita lo longa Chandra. Ia manuia lo fitus fuluono tausanga uso. Whaapopo atu le atua ni si tausanga se tele lo soifua. Alofa tele atu mo oi. Se umala upisi tau enus ta kofe. Love you always sister. Whaamanuia le atua. Lunga no tatou email lo iel whaamanuianga fo e mai a mea alofa Samuelu. Whaamanianga ma lo whaanga mo se tasi o le whanau na talii a Raymond Lance Smith o le aso ua au lia mai ai e ia lona se fulu lima tausanga. O le vi ingai fo i le tamao i le langi ono nei tausanga e tele ua e au lia san. Ia o laki ka ua le whaki o le pese e le aingi whaki fau o le tō anga I le aonga ma le lotu ma wha moa le atua I mea uma e te whaia e manu ia ai. U se tai ma tama le lei e te maua ai le mea o ngā e le uni mea alofa po ni tupe a o le wha awhitai sili. Ma tau mo o ngā alofa I a tō e wha o popo ni si asu se tele mo lo wolanga.
Mātou te alo lofa tele mō oe le atali I Lance, lofa anga le mawai mō oe mai o ainga malava, ai maise nana I Samoa, o uncles and aunties, nieces and nephews, Fiafia uso malava, ai maise nana, sili ai alofa anga, o ua o mātua, le li whanu tasi, ma mea alofa. Happy 15th birthday again, son. Manui alofia ngai ma onga le ne yaso. Nesi whamonianga le na email mai ana Tasha. O le whamonianga le asusui-fua, o le whionga o le sunga Rose Dominico. Okay. O le aso le whamai a koe longa 5 tausanga. Vi ele anga le leo le atua I te ia. Ia lofo ia mawalon sui-fua e tausin a inga. Ia o le manosi, a wanchu te mga ruenga. Manuia, Rose, Bani swafa manuia lo waso I fole so. Ia, ave fa le ka ko lodi. Mo foi mai vini mai ka ko afska fa ko kofe fa mo mone. Fa mga ko lo waso I fu. E kala vo war ka we ki sa. Kai. Ia le le ta fa mo nga mana nei ta. Ia. Le tino o fa mo to waso I fole so o mai ta tu ave vi inga le tua. Malfaftai. Ne fa popone to sanga tele lo tu si fu. Pa wala fa mnianga malta tu afenga nei mal por kalami. Yo al pesele. Al korisi vai mawa fa mnia to wasi for nei aso. Happy birthday. Just full baru lebat.
Tasilima ivatolu Amo Radio Samoa. Tasilima ivatolu Amo. Lunga tātou Northern Motorway le taimi le nei whaisi mamafa o le traffic mai le Central Motorway Junction anga ia tulawa fo i Saninook ia I le taimi le nei whapena fo I laila anga ia tula nai Esmond Road o lo mai tawatu whailawa fo isi mamafa o le traffic Rosedale on State Highway 1 o lo mai tawatu le Latatu Greville Road and Rosedale Road interchanges mai anga le na on the southbound on the northbound lanes o lo mai tawatu o le naife o lolo la latau le taimi le nei Takapuna State Highway 1 corridor via Esmond Road o mai tawatu faisi mamafa lava foi e mai se lava foi on the southbound a o mai tawatu foi ia e whapena lava foi la Oniva Road anga ia tul tatou Harbour Bridge faisi pisi mai I le taimi le nei nisi vaenga lo mai tawatu foi on the eastbound towards State Highway 1 faisi tele o nai poloka le nao lo iai I le taimi le nei malanga ia tu foi lunga le tatou motorway from Lake Road through to State Highway 1 on ramp o lo fai lava si pisi ia whapena la ona whaawa watu ai lava anga I atu I Takapuna I le taimile nei o le Taeao. State Highway Suma le ono Western Springs o lo fai si pisi city bound lanes ia whai lava si pisi a mai se la tau la le nai la tatu nai St. Luke's ia maanga ia tu ai tatu Central Motorway Junction o lo fai si pisi I le taimile nei Point Chevalier fo I lo mai tau watu city bound traffic o le na o lo o mamafa mai I le taimile nei malanga ia tu I le Great North Road off ramp State Highway se fulu malevalu pea malevalu minute travel time o lo o iai mai Hobsonville anga iatu I State Highway 1 Rosedale o lunga fo tatou Twin Coast Discovery Highway fai fo pisi le taimi le nei anga ia tu ai lava la le nai Takapuna ia male anga iane I le West Auckland on State Highway se fulu male ono male State Highway sumalua north of Wellsford I le nei taimi o le Taeao nisi na vaenga o leo lo mai tawatu afta avale faisi vave ona pisi mai le nei taimi o le Taeao tau ina ia saunga le mu lau whainga malanga e mafuta mai le malu o le Taeao Radio Samoa Radio Samoa Taslima ivatolu Amo Talofa au kilani ua lata mai le aso e te tala aloa I ai. Le fale o loa I le laumua o Mount Wellington, le Middle Asian Supermarket. Wha mau I lalo le kalena, le aso ono yuni. Susu mai ma au mai tamaiti mo Fiafianga wha pea fo I le face paint, ale whanau I lea lava aso. Tele mano ano ai o wha pitoa I tutolu o le fale o loa. Tala I atu le tala iau a inga mawo o na tātou wha tasi lea. I le tuatusi 5 tasi iwa Ellerslie Pamua Highway, Mount Wellington. A mata le wha moi le se fulu le Taeao, le Middle Asian Supermarket. Talofa Samoa. I mawhai na fisoasoani atu Dr. Chen pe a whai te awhie le mai suka. Tauta mawalunga le maua se whanau. Mai sela, whatu ngao, ti ngā le ua po tuli. Whaalusi le tino puta, kānesa, ma le tino mangeso. Maua fo I le kulini fulunifo mo nifo ti ngā. Ma toi whaafi lesi ai lau manawa. Tele nisi o loa e fisoasoani lo soifua maloloina. A whio ane loa e wa ai Dr. Chen. I le tuatusi lua ono Great South Road Orahuhu. Telefoni lua fitu ono tolu tolu fitu fitu extension numero lua. Whaasila silanga tā ua o tau nuu I whanua o loa fau mo le tātou whale o loa o le Eveni Pacific NZ I Aukilani nei. Mauala e top a tamaitai. Ia mautinoa fo I le vingo papa I so nā loa fau. Susu mai le Eveni Pacific NZ store mai le asunga fua ngai le asto nai. Se fulu I le Taeao a ngai le ono le Fiafia. So atusi Tasi John Coulter Drive Auckland Airport. Whaafsa ngai tonu lava ma le KFC ma au tawhani o le warehouse I le shopping centre le malai vaalele. O le Taeao fau po se ia o ngā amata, ua se lia ma le se furulua tausanga o lana au nanga I to tonu o au kilani nei. E lua o na la I to tonu o le aai o mangele, o lo o au nai whai a o ngā whauina, a wale a o tawina o alo ma whanau, I le ngangana Samoa ma le ngangana Peretania, a wā le silafia I le tū maanga whaaleanga nuu, whaapea le tusipaia. E talia whanau a mata mai le tolu masina, se ia o I le ono tausanga. Tolu masina e a o ngā fuailo walo,
Pe a resi tala i le taimi nei, e iai ona ia inga whaapitoa. E 5% le whaapitoa mo au ainga. E mawhai ona onga fualo walo, pe a atoa le whao tausanga. E saunia e le aonga mea tau mafa, mo le whanau i aso taitasi. Olo o iai fo i le au nanga, mo le piki ina matoe momoli atu o lo walo, i le taimi e tu ua ai le aonga. Resi tala nei loa, lo walo i le Taeao fou pua se ia onga amata, mo nisi whaamtalanga, fe soota i mai le numera, o lua fitu, lua fa, lua lima. Po le e-maili info@taeaofou.co.nz. Awa o le tama e tusa maonala, a o ina matua, e le toe te a se ai. Toiva, mino tolo tora talo le tulai valua taro tala mai sama, pia tala valu lama tangara nei vasa o tātu iai, nei matua fo ile, ala usu te pena nei whanau nei Taeao, o whasoro inga maru rūru kaulako. Ia whakukunga kai fo nei matua, a o ana wha ulu tama malteine mai lea o ngai lea, ia masisi koe mangkua se maariki. Mase fia moi. Ia wala ngone ia wau te loa e experience ele sunga le whai aonga lefta, o graduations and number yes. I mean, mai le point of view o matua. E o kai me wha ua kama marking ai, ngā lo manga meo, maariri ma fia moi kai hao. Sa olele. Ia, wha malo si mai wha mole ta pena nei whanau le Taeao. Amtanga o aonga whanau le nei fo vai taimi, ma whanau lei o fo nei tamaiti. Whai si maru ru mai le tau fo nei Taeao. O te le oi loa le malo, ma le atulanga wai ia, nā tau ia la tau whane o loa. Pe ua maua se pe ua mawhai la tau, ona tali atu le au ngā oi, pe a mai e ala i le tuai ngā mingoi e le shopkeeper, po le tanga le owner Awa lau titi lo atu, e le au wali ia ngā oi, e le mamau atu matatou. Ia ai kadi mai la fado ele kuengi ele kadi ngi vai ele kadi ngi vai ele shop ona i kula ngai ai ko fa ele wori ia o ta vai i le vai ngale Norman Spencer Drive i manukau pe amale te au le ono i le Fiafia la sona ile na ile o fa ingale na ila to ia ai fa fetai o le na lava fo isa makua i kali le leia lava ia le au fa ka oloa ia ile fa nga ia ngai ngofo to le fa le oloa mangai lau papa fo ina ia wa ale ai la le tulanga fa pena ta vai e ta o tulanga fa no no o nga ole wa kuma a penga ai wa kuma le golf ia le pake golf a o le ka lo po ile au golf lo nga oi la fo nga oi me le pake ia o sa mala o tu ia fa e la ngona fo ile le fefe fo ia male popole pe ama fo fa a o sa no la le business owners group pole le chairman for your Ladarian Business Owners Group le sunga ia Sunny Koshao o la ua iai nei vaenga fo ie o mawhai ona mai tau atu o iai le suinga i le taimi le nei peita e ta tau lava pia i le malo ona matua ave le wha mafa ma le wha mua i le puipuinga o nai pisinisi la iti nei e mai so au whainga luenga ia mai la tau uma lava fo i o ea nga i tu sono fale o lua a wa o kangaka ngei o lea lava e o aku maa o penga so o tulanga la na o lo o ia wha mafa e se tau lava fo i le malo ona ngalu le fatasi mai latou ina ia lava ni tu fo i em fain puipuia ia le saunga le mua i latou lo fainga luenga ia mai latou fo i o e whakaua o te no fo le langa le il tanto pokala me mai mtanga rengo leo ia sunga fu taimo tanto wa malu le Taeao o te lo te le au fo tuanga le mai leo ia fa mo morso ia le puipuinga le safety o le shop owner Ea wa o no fo mo ma fo wa jasana po. Ana fa pe nei la se ala au malo se la wori nga o malako. O longo winga la o mai shop o na malako king pusa malako fo. Ai e fa ngala la malo se le ila ki le la fa inga o na to. Ala winga o telefone le a kongo le lei. Ile vai fo le ole kukuli o nga o i le kongi ngo fo ma le kansi o fo nga isu ro sisi ile ngo fo pa a tilo ala le safety o tangata nei e ma kwa ke de fa le kong pa ma pe le nga ko ma nga ma no si le uni nga ko nga a bino la wa na ba ba ile tulango yang so fa ila shop o na le me sa nga le mua ia mal business ai a kari mai ngo fo me ia la ko ma la malos o ile ai la ke de la fa ingole o tu la fo le ke de lo pola se fo nga ma se sidia e fa nga sa kingi de ka ngo ngi ai pe au te lo fo tu nga le fa ile a wala sa ngo le mo ele o no fa lo
Ia mautinoa vavena vili leo. Ioi. Ia wa o loa ma mea umai whaalangaina, ma whai ona toi maua, ma whai ona toi whausia. A ole soifua lava ia ole tangata. Ia ole mea tili le na e tawana wha safety first, mo tātou uma. Ia elele wae, ole whaafonga tele lau whai business fo i tātou, Samoa mai fia. Pole ale minoi, tauna minoi ia lātou. Ia pēa oina o se whaia ia ko inga aule mawhaufaule, whio e solo ngei kongo au kilangi mangi usila ato. Ai, ile mea ia tauna whai, ia minoi ale au nole shop, ile mei loi sawa le mua ia matangata whaingarweng. Au te lofo no te inga nā leo. Ia wai, o la wana tala na po o whaikawa ku whape oisole. Ia la kong gila ngu fuang fa pela nga ko mase la malosi ro winga la ki lela fa le kong ma fa ngai fu ya wa me fa la ngai namba ngoi em fa ko replace the time fa ko cover insure le ola la le kasia le sa ole le tavai a pe la tana ti telefoni le ia so la le la ko me fa ya la ki la o sa malama online fa yanga nga so la FF no fora kong mai la ngoi sia nga o mala mano si foi le kulang fa de tunu tele na ka sia de un ya lo sa mongi ko maki so so le ya la el lu mga yo ai ngadi pe afa pe nga o ile o fe nga o ai le o ngar we ngadi sa o le le tabai ya le so nai va nga na le tu pu nei fa lo la le ma wa fa pe lambi drive le pe amale di ma ku mingu ke i kako falolo ai mena kako company foi il me la illa to foi falolo sa kalo fai ya sa ngila wa pe ke lo ngai ba ngo ba ngo foi ngo mala to ngam foi ngo ya oi sole le wa ya o ko fa fo mai a o ko sa mo o ko fe nga me fa pe nga wa lo o mai o fa exercise ma o e fa ngar wenga fa mo le mo wa ko sa le ya ya le ola fa jado fa malastino ta o mo fa malastino so mo taro tala mai sa mo na tang ne va so ka ko ya le nga borwak yo Iya. Luma. Iya. Safa. Iya. Apa yang Safa? Alu lazy pizza. Yo. Iya. Malu ya. Luma. Yo. Ayah. Yo. Safa. Ayah. Angka balik. Ayah. Siva main moana. Yo. Tua. Malosi blues. Alu yai kako. Yo. Jangan kau lalu blues. Alu yai lele. Ayah. Yoi. Luma. Ayah. Ayah. Iya. Luma. Ayah kele. Woi le sama fuai. Tasi. Ua. Tolu. Pa. Lunga. Tasi. Tolu. Malfa. Safa. Lua. Tolu. Pa. Safa. Lua. Tolu. Pa. Ayah. Luma. Safali mai tua. Yang ale. Au Safa. Au kafa. Ayah. Gua. Yo slow motion tua. Ayah. Ale. Luma. Iya. Savali Luma. Sawi tua. Ayah. Iya, fai malie lo, fai malie. Ayah. Yo, corsela. Ayah. Se forse con le moana. Bye blues. Mana vai tsonu, mana vai fafo. Tsonu
Fafo manuia telele nei asa soifua. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, kasilima iwa kolu amo. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya sa taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. E whatalofa no tātou o tunu rea matanga le nei fwoi vai o sa fōu o tātou mafuta ma wheloa iai. Tala mai lo tātou o tunu. He leo toi sōle muri tā penanga pāti whao buwhai. Mo le isi palo ta tele le tunu e peo na mori mawina le vai aso o mawai. Le mamori atua yo sui tau wā ua wha orioli mō no whoa, o i tū mālo wha pālo tō lea tino. I le vāenga wha upuwhai o le wha tua i le tua Samoa o tasi, o le sui tau wā ta mai ta i le tō wha pāuri mo ana lua manu vai, o si i lona a au e tau wā i no whoa, o lona i tū mālo wha asale le anga mua mua, le olo tū la i ai le tofi whaipule le paia inga o lo i ai nei, le tasi o ta mai ta i matina o le tino o le min stafo i lea, o wha amasinonga, le tō whāmata mua vāsati siri purufana. O le vāi aso fōi ua mawai na mamori atuai i lea pāti wha upu whai. Le sui wha tū mo le tofi wha olioli, o le tū mālo whale la taima sā matau. O le tō wha lea i a tele i ai Christian au sange. O le tū mālo leo lo tū lai mai ai le teimi nei. Le fio ngā lupe matasila ngaru ma le mana tolonga tātongia tile le ia, o lo langolongo ina le vāenga wha upu whai e pui pui ai a te tau o tangata. I le vaenga wha upu whai lewa lea, o loa vea nei mai tū wha upu whai o loa ngai le malo. E toa lua o lantou sui tau vāna mamori atu i ai le whai unga o le vai aso o mawae. O le fionga i le tupu fia, whaumuina o papo sonai, o se tasi o wha amasino o le wha amasino o whanua masuafa, o ia o se tasi o pele stene lango lango. O le ata malii o le saa o lona ainga ma le fioanga o le pea, o le atau vā mo le no fua o le tū malo o whale ata tasi, le olo tu lai mai ai le tō wha manu le leua pale tā sala to vale, o lo o langolongo ina le vāenga wha ubu whai, o le wha tua i le tua Samoa o tasi. O le tū malo wha asale le angalua, le olo tu lai mai ai le tofi le tui whaipule, le fionga ma ngele se kati fia ui, o lo o langolongo ina le tū wha ubu whai o le wha tua i le tua Samoa o tasi. O le atau vā mai ai le sui wha tua o le vāenga wha ubu whai e pui pui ai a te tau o tangata, le tō wha va e lua sene sa mau, le ua mai a mamori atu i le vāenga wha upu whai e tau vai. O tāpenanga umanei a vāenga wha upu whai au tu e lua, o lo o wha ngā solo, a o wha talitari ai pēre atunu i le isi ana palo ta tele, i le tau sanga o mua mua ai nei, lua o lua ono. O le asonga fuol nei vā yasa wa amata wāla a wai mori maua leo leo, e langolango ai mori anga lo tua i aile sunga la auli leo te apolata i Vaufosi Schmidt, ma le fionga fe pulea i sua whaimata, o whaipule o le pāle mene, wha pewhoi no mōri ai li o whaatau malama, sa ngalue o se leo leo sinia, o le tamaitai o Lise Marie Schmidt, ma le ulu ngā lii, o Samuelu po Sam Fauena si Miko Sua, ma si vai Fauena. O lo ia mai whawholo o whina wina tali te tea i lato umanei to ono, o lo o mōri ai tua ingo le tau pule pule whaatino se sori ngā tū la fono, ma le tau mawhai e nā tia le whai o le amio tonu. O mori anga nei a mafua mai le sue suenga na whaia le maliu o se ali te levou, o ia leo tu au wha savanu, e au noa mase whaatananga mai le komasina o leo leo. I le ono masina o iai Samoa i lapata inga ma whaautuanga na tonga whiti ai, le pepesi o na wha mai o le televivini po le whooping cough, o leo ua wha mutalo ia nei. O November le tausanga o mawaena a mata wha malo si ai lapata inga ma whaautuanga, mo le pui pui o le atunu o mai lea wha mai pipisi, e pe ona wha mawina e wha se lau lua sfulfitu, le au wha inga o tangata na fia mama salomia i a unga o le televivini. Pe tai o le tolu masina taruai na mata uinai, le wha i titio i la tau na fia, ma o se tūlanga le leilea i le ngā ruenga na whatino, e le au nanga wha soifua malolo ina. O whawhita iai le mta ngā ruenga i le lango lango antua le tunu au au, a o tau mawhai lana au nanga e mamori i le tunu, wha matalanga e pui pui ai le soifua o tangata, mai lea wha mai. O le sui o le malo Samoa i te tonu o le territorio America Samoa, le fionga le konsula le tō whawhata Brian Kayo,
Na whawhelo ia le tasi o vaenga o tangata whai ngā ruenga mai Samoa tuto tasi. I lātou o maua wanoa e ngā rurue ai. I le company tu a pai o le Starkist i tutuila. E peo na whaelo ai le upenga ta whaelangi le official konsula le malo Samoa i le territory. O lea whelo inga na ave ai le whaemalo si aua le konsula. I le ufai ngā ruenga o li i matama i tai. Ai mai se o upu apo apoa i mawhautuanga. Ina ia tautua nā lea mio pulea ma lea mio tau Fiafia. A o nofo valavalai ma ainga manuu. Ona o ngā ruenga uasa ini ngā manuia i seleni. Mō lea tina e o ainga. O marienga le vau malo e lua i le mafutanga tai le atoa Samoa. O lo iei avano whai ngā ruenga uofo mai. Ele company o le Starkist mō tangata nuu o Samoa. Stasi of Soa Swani i tupe maua mō ainga. Ai o lo manuia i fo i le tamau ainga o Amerika Samoa. I o loa o apatuna o lo whata watu i Maketi i le United States. Whai loa le whaasa launga me le official konsula o le malo Samoa i le territory. E lata i le 5% o loa tau apatuna e ngao si le company tu apaia o le Starkist. O mtanga luenga leo leo whale pui pui ma le toi fuata ina i lo tātu utinu. Wa au fia nei se porkalame wa o onga mo le whaatino ina o tiute. O le pui puia ma le tausia leo le file mua malo o fatasi. I to tonu o le Pasifika. O se porkalame wa aveai Australia mātunu ua whaatu ina ai se no o fuanga mo le teimi mua mua. E o au ina ai leo leo le Pasifika mo le whaio ia tiute. O tunu e sifuru wa ofia le porkalame o Samoa, Tonga, Fiji, Vanuatu, Solomona, Nauru, Micronesia, Tuvalu, Kiribati, ma le atunu o Timor Leste. O mawhai no whaatino lea o onga, i le ngālu lue whaatasi a malo o whaatasi, ma le mtanga luenga o leo leo le malo Australia o mawhai ai, o nā o uina le toa se lau o leo leo, mai atunu o le Pasifika ua Filifinia. E lima vai aso le umi o ia o onga mo tiute, o le puipuinga ma le tausia o le file mo. Tala amatai o le nei vai aso fau, saifua. Talofa, we're the Casitas. Talofa, this is Pat Lamb. Talofa lava o a o lapi marina, mau pela o litio. I le radio Samoa tasi lima iwa tolu amo. Le poti lata mai lunga ole awala nei taimi ole Taeao le se fala vela le pita mai ole leo o vaenga I lo te vava yato mubu mai ne vanga le Taeao mo sil file no ta tolo malanga mai le State Highways Fulvalu o le State Highway le malanga mai o mai Green Height fa solo mai E-Link mai Fulwono la fe lolo mai ale pasima Green Height pasima fe no pai wa poloka anga mai de link I le sfun maleono o mai Westgate ya ko flow le mai lea masalo paulo vanga lo titilo tele mumu mai o le pasi mai o Teara 2 fa so mai Rose Bank anga I Ponchevelia anga e Western Springs anga de link o sfulono anga de tasi up north ma le tasi south pona vanga le polo kamari ne vanga tamo tatolo malanga mai sifo tatolo North Shore a lo te vava to around Glenfield Wairau Valley o vaenga polokana na city-bound Northern Motorway malanga mai North Shore anga taulanga o kilani ne vanga Taeao State Highway Lose Fulu lai flow le mai al pasi mau le tano faisi polokana I titi lava lai sama lo winga lai pisi lai flow Eleva Mayora Road, my Dominion Road on ramps, fasolo my Hillsborough Road, o my on hanga lunga la papa flow le lei, la foi okay malanga malava lele. Fata poloka foi le southbound on the State Highway Lose Fulu. Ile pasi my Puino Road on ramp, fasolo my Lampy Drive, fasolo my Rainbow's End. Pauna vanga le poloka southbound on the State Highway Lose Fulu. Tatolo lunga State Highway 1 city bound life low le lei lava of poloka lava ele pasi atu is Tamaki Road on ramp fasolo try High Brook Tip Top Corner Mount Wellington Alice Lee Penrose on ramp pasi atu Green Lane flow le lei lava se pa il taulanga o kilani o lunga na la wala nei time na Taeao ya male tulanga lo LPC le foi fam natu ne vanga Taeao am ta vale fam mole se alo fane nei fanau kolosi to mai tila wala le malanga tu la on nei Taeao ave il fam mo sa ko mo nei fanau malanga tu la on nei foi Taeao fo Radio Samoa tasilima iwa tolu amo
Ua mawhai ona awina atu le tala o le tau Yaso Taitasi ona o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Varselau fitu fafa lua fitu. Whaftai pōre kamana whenga renga le Pacific Finance, mori oto whaiva amata le nei whaiva Yaso, company o lo lango ina le tala le tau ale Radio Samoa, rwa ingala tamane nei le tala le tau, wawatu Samoa, luas fulma lima o ele vevela, o le ea o te ale iwa i Samoa, o lo tu mawinga langi le lei o le tau, e whale taimi pa ue timu i Samoa, e nisi o taimi o le so. Tu mau le tolu se fulu anga le tolu se degrees Celsius, moro le vevela le Samoa, e le nei asunga fua luas fuma lima talofa le atunu mai mo mai whaafunga mai so se mai ngola atunu pele na mai se tātou e masena na whaafunga mai e tono la mua le whakasa i malua o whengai e kale sia malan fontele o rene fwoi tuksanga malo se fwomuri nei Taeao taro papai le tulango i le tau i Australia Whatalofa i panga u malawa le taro pakalami so se whainga Australia nei taima le Taeao malo lawa se fwomuria e se ko wala po mar ko whaakalo whamai le Taeao po nei whainga le Taeao whaisi maruru tere la mua i Canberra e ono lo iei le nei whainga le Taeao la matele na awa se fulima marunga le malulu fa mawina mo le la mua i Canberra le so tasi lo na maulalo malulu ke lale eare ele la mua sini Australia malo se fwomuria le mane mele malu le Taeao se fulima o lo iei ele marulu le nei whainga le Taeao la whasora na awa pa o timu se fun bale bona morunga nal malu le fa mawina mo sini Australia le nei fo ia so fu tantu ye mer pone malo se fo mo o ka e se malu lu so le lu lo ia le nei vanga o Taeao ola fa sono sul mata o fila la ya malu lu telefo le mo to le so mo to le ia so fu lima i lona mo lunga to lona mo walalo ola telo isi va nga ye Brisbane Australia se fu ono lo il malu le nei vanga o Taeao ola fa sono fo ina awa po timu ni so taimi Mana en mafana o tau luas futolu lona maurunga se fulima lona mawalalo o isi vaenga ye Perth Australia marulu al Taeao valu lo iai a ol pole wala fa solo na awa ya vela tele le luas fulima lona mawalunga mana yo solo le lai Adelaide marulu keleri kodo lo ile nevanga le Taeao se fitu o maurunga na marulu fa mawina mo Adelaide ile so se fulma ono maurunga na marulu fa mawina mo Hobart Fa solo suru matango file la telo vaenga o Darwin vevela le ea todos fulu lona maulunga tulanga na Australia ma vaenga se mal tulanga ile tau bole ni fo ia so fuo tama ki makaura wa kilani no fanga fasalanga Radio Samoa vai atu ma nei mer solo la nei vaenga le Taeao sful falo ile malu lui au kilani ile nei vaenga le Taeao tu mawinga o le tau le soe awa fa solo lang de lei fa una wanga ni sa vaenga au kilani sful valu o le maurunga na le malu le fa mawina mo au kilani le so e vai lona mawalalo Taeao pe au dia langi de leili tau vai se maru lua Taeao se fulona lona mawalunga o painga yon tuatu langi de leili aso lulu fa pena fo na langi de leili aso tofim las for reile malas nai male aso sa o fa bo manala vai tau o mfaina tuna mai ile nei taimi ole Taeao Ua loa le tautua le Pacific Finance in no ngā tupe mo so se wha moe maliu, whai puiponga, aso whanau, sa whai whai ngā malononga, ba so se wha lawe. Apa laine lo le pacificfinance.co.nz pe bala au le oval sa lau fitu whawha lua fitu e talo sanga sauna no ngā tupe i le bao le 5 se lau tala ma le lua se furu hawhi tala. E lua minute whai lau talo sanga online www.pacificfinance.co.nz ai tasi le tu lai whatali e se tali e iai inga whabitoa bala au lo le Pacific Finance Limited ile oval salau fitu fafa lua fitu oval salau fitu fafa lua fitu a fai me sia tatu tala mai Samoa nei Taeao la te fasa la wina mo e pe tale tu la se fulu mo le lua le so mo fitu po ana nei le si fa ponga tatu tala mai Samoa o le tala valu ile Taeao e fa fonga wo fa longo wo se fia wo lo tele na me o le tia o lo tu Samoa le amtanga ni foi yaso so good luck mo ni so sui tawa o le wa moli party pe ona fa fonga tu ia taru tala mai Samoa le nei foi Taeao fo ia maramtanga nei va yaso mantua o lo o lupe pele la fo ngan mana meaning e loa le vave ona faile tato fainga pa lota male tu le taimi o le tausanga fo le o mo na fatulanga ina e le fono su al parlamento Samoa le so lo su mal fitu le fai unga le masina nei mantua le fono na o le a tala noi le tala le tupe mai loa ai po le ale tulanga le ai pe e taulona fata apel parlamento e fainga pa lota pe tu pe fainga pa lota e le aso o mana to faina mo tausanga fo so le vanga na
O leo lo tāna wha te tali pe iai. Mana ina newa no wha ingaruenga nei Amerika Samoa. Talo sia i wha o ngāre lei. Whaftai fo i le whiongana konsula. Le sunga e whata. Upu whalai au e wha amanas. Au e lantou ina ia wha o ngāre lei. I awa no o lantou maua. I le maa e lantou pele. Moto Fiafia i Amerika Samoa. Kua maa ngai a sole. Le maa nei o au no whainga luenga ia. O le mamao e whelata ia. Mau fo ia wanoa e weekend ai Samoa. Ia po alawa tu unga fo i o ngā luenga wha waitaimero ia. Maa ngai kene le vaenga. Ai tarsia ia wha o ngāre tau ma usta ire lei. Ia ai ainga o kampani o lo ngāre lue ai. Ina ia manuia nei ainga i Samoa. Ia o whiangai mga luenga wha waitaimi tono Amerika Samoa. Tau tō mōra Samoa se whalima iwa tolu a mō. Ina ua se folu ma le lima ma le awhala wate anei. Ia le tūla walu e leo na usimaila whaafonga. Whaaponga mata le mai aso tātou ma wha Samoa. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Na si i le whaiva mo se alili, a ua e mai ma le puia li. Ulfanua se na usu i a sina lalofutu le a fine o tangaloa i panta whalelanta i wha ele ngafa o tae maa matila whainga. O le masanga le nei na alu le la au sanga i tutuila. O le tunewa o le pō ai tau nu teine i ngātai o a fono. O le pō le a sa lama lili ai le whanau teine a tui a fono i le a au. Na wa ia teine nei le masanga ua vai vai tele o na la whaafe lea o le masanga i lo lanto a inga e matu ai. Ia, ma se i whaise tau mawhitanga. O i tonu lava na maua ai le upu lea ina ua malamane tu ia fono malana whanau. Le na o ni teine ai o ni tangata taualoa ma whaaloa longia ta maita nei o tae mamati la whainga. O na whapea lea, na whangota nei mo sea lili ai ua e mai ma le puia li. O lea lili o le whingota o le sami. Ai o le puia li e winga ini tangata taua ma le taualoa. O upu e whaamatala ai se mea na whai e pei o na masani ai. Ai mea ane ua o i se taunu unga mawa e māloa ia aile i mawhauwhauina e o iai. O lona winga o se mea whaatau waa ai whanau mai ai se mea tāua. Si olo matua foi na whai maulanga le tātou nuu i nā aso le mativa ma na tautapaa o tipi masai e whea moa i solo e whaatau. E whaa o ngai si ana tama. Ia o lea wai u ina manuia si ana tama i lana sipi ma ua pule ai le whaletupe. Whai ma le taa vale e whea vea i aisi ona tina a o le nei lama tātou te o e pu e le pasi. I le se lama le upu na alu e whangota se alili a e fo i mai ma le puia li. Whaatau le whasi sai ma le whasi tipi ai whanau mai ai le sipi. Whangota mo se alili ai a e mai ma le puia li. Manuia lau whasonga Samoa. Mountain.
Sila silanga Taeao o tau nuu I whanua o loa fau mo le tātou whale o loa o le Eveni Pacific NZ I Aukilani nei. Mauala e top a tamaitai. Ia mautinoa fo I le vingo papa I so nā loa fau. Susu mai le Eveni Pacific NZ store mai le asanga fua ngai le asto nai. Se fulu I le Taeao a ngai le ono le Fiafia. Toa tusi Tassi John Coulter Drive, Auckland Airport. Whaafsa ngai tonu lava ma le KFC ma au tafa ni o le warehouse. I le shopping centre le Malai Va'alele.
Mo tupe whamomoli Samoa mana tua lo le Pacific Easy. O lo whaawau pea le tātou whametoa e nao le 5 tala te tongi pea e whaonga ina le Pacific Easy app. E whaatino ai au tupe whamomoli mai lau telefoni Fiafia. O lo avanoa fo le tātou direct transfer. Tiposi mai ai au tupe le tātou account. Ma whamoli aina fasili lunga o telefoni. Ma whaatino la foino lau tupe ai ka whametoa. Mo le tongi no pilio le vai. Mo li te ngā tupe so se whale tupe Samoa. Pe te tongi nino no ngā tupe le nupi wha. Samoa House Corporation po le Samoa Land. Ma so se au nanga Samoa. O lo ma whai na whaatino uma e le tātou au nanga le Easy Pay. Maratua e late le fitu se fulua tātou la wa wha sopoli ai New Zealand. Wha peo tātou ofise tolu o Tara o Tāhuhu Mamangele. Pe whaonga le Pacific Easy app po le direct transfer. E wha sawa ilo teimi. Ai sili atu na wha sawa i nau tupe wa taunga tāle penisini. Mo nise whamtalanga bala au le o varselau o tasi ono. Po numera masani au kilani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Ma le lua fitu ono fitu iwa varu wha. Pacific Easy. O lau anga mo tupe wha mo moli Samoa. Talofa. O salmasinga fale lua tim toilolo o le loia Samoa. Whapitoa la o nanga I mta uputau immigration, pepa malanga, tangata overstayers, so stoinga visa. Hapena foi le taxation, po tu la fono tau la fonga. M5 foi on o tau avena mta upu fal tu la fono I Samoa. Whaman mole vidi mai numera, o iwa lua ono o tasi lua. O iwa lua ono o tasi lua. Whaftai. Wa ye nei le la le Bluebird Lumber and Hardware I Mangele. A wa whaatau molo ainga I Samoa. E mawhai ona whai umai oka o loa whauwhale. Pusa aisa o ngā umu TV moenga. Se tino forma le tele o loa ese. O whaatau umai mawhai ona te tongi le tātou ofisa I Mangele. Ai piki I whale o loa o le Bluebird I a pia vai tele po sa le longa. Walau noa le olua tasi 5 tolu whawha. Olua tasi 5 tolu whawha. Pe I meli le info@tlmarketing.co .nz Moni si whamtalanga. Whaasila silanga tā ua o tau nuu I whanua o loa fau mo le tātou whale o loa o le Eveni Pacific NZ I Aukilani nei. Mauala e top a tamaitai. Ia mautinoa fo I le vingo papa I so nā loa fau. Susu mai le Eveni Pacific NZ store mai le asunga fua ngai le asto nai. Se fulu I le Taeao ngai le ono le Fiafia. Toa tusi Tasi John Coulter Drive Auckland Airport. Whaafsa ngai tonu lava ma le KFC ma au tawhane o le warehouse. I le shopping centre le malai vaalele. Baby, lomasi! Hey! Oh! Mama
Tony Thomas Lima e wa tolu mo male tu tu le foi vanga Taeao la songa fua o tanto iai o songa fua va yaste tasi o lo moa avano le radio Samoa tara no tuale mtanga ngole leo o lo tele lava nai tu la lo malapta inga nga mo tanto a lava tu singa le sui fua mal o le sui fua file mu e mar saunga le mu i so se vaenga o la ma tu no foi le fionga satini tu mana ba siki a shulo fates mai mo tanto pokalame i le foi Taeao ya fio mai pokalame nei Taeao le fionga satini tu mana ba malole se fomuria malole su le su ta vai yo vi nga mar fa tele fa ti ta vai le tato ta pausi ni langi yo la malo si ma le aso fo mo tato mo nei Taeao fa fa malo tu vai fa ta lo fa foi ona pa ia le tu so lo se fa ta fai ta ulanga mo me tato fa sa longa o ta mantina ma tu le ma ru nei Taeao me se foi ia le lo tato tu malo le ta wata ia malo foi ia le so fu mo nei Taeao ya tatu tau foi fa malo for si fo mo ia fionga satini na mo mo le weekend nga pisi foi ya Pawaria ale mo na yo voy lo voy ta vai malo mo e fa malu ru ti na fa fu le tu lu ta po ir ka ko plus ta vai malu fa fu ma fa yo ni bo ka le weekend o le sino vai nga no mai ta wina ta vai le weekend e se le mata go fio le lang ta tu sa le o na matu tala no fo mani se uso mutu fa fin ne sai tu tonu le sa finga luenga le pole e fa sta yele tu no le ole fiafia fo ya le se me vesi sa kasi as fale con la kiki o le linka mo e con le pakai fa ka yelo ska ma kiki ai le ni ta vai ai manu ye le weekend le no fo le tu le sa me wa ia tu fo ita lo nga fa now ye fa pe fo fo nga ta tonu fo ita vai sa mo la su ma ne fa tu ya ma na tu tato wale salau ia se weekend fifi manuia fa ta yuso pa wale me walking mako blues ia so ia ko so fo la ko so fo la pa me fa ngo le fa vengo vai a kupe o papa e la wao sa le uma ta mi sanga ta kai ele yo le money business side of things anaya fo ele va ngantel no nei le porque la Taeao tu mana ba le fso sen mala fianga satini foi le o le nga yo inga le nga tupu i Lambi Drive manu ka le mawa tu maltato le tio o le pe folinga mai nga retaliate i owners o le falo lo fo le pe tawi anga i fe kongi king pusa ma manfo o le lantara no nei pokala matasha Taeao fo le i la wa faitau le tala na po pala titilo e mana ia le fa mo le safety o shop owners e bo business owners e wa anga fa ngila anga ku kamba ia mangifanga renga la ke les fa fitau ia mai perfil ngalo le mtanga bia ngalo o ile sa le ya o la tala no se fa ngo fie ke no se o li o la woli ia pe se nga fa ka ita vai wa le mo ia sila ia ila to o fa ia so nga tu la fono nei e au mai sa unia mai le fu se fefi o le pake ka polo le ana fa nga de se li dia ya la fa fe o sa ulingo formal pusa pepa e fe ko ai o le winga lo fa mtala angon kanga ka ko la wori ia fa nga yo inga le i le se fa le to wa ye so fu ma mauta vai o no la to lo tom fa ye pu ya la to lo me to tino ai mana tu fo o lo o ai company insure o lo nei o te vai a fo ima ma o ilo o lo to tele alo ma fa na o le tunu o me se fu te mali o le tunu o lo fa ngal wenga i fa le o lo fa tuanga fa ka dia in kia ia fa italia tanga te ona le pisinisi ma misi nga yo inga ai sila lo so ngale e te toi fia fo ima ilo ainga te vai pe a uma si fio le aso e ko mo fo de pepa lo le ma pepa si kale ki e fe toi fa ta o me insurance a le so i fu o so ngale mu ma le ola ba nga la le fa le tu tato te pataula if te pa fo le tu o le vai nga na tupu o sending sa iskama inga o inga nga fai ale uma mo wo so ifo si o la ia fa lo le ona fa lo ta vai i ta uma mo so ifo o le sa fa inga lu ai se o no le manu le lo ai le lo pu no sang le mu ta vai mana ya fa time mole fa mna tu tawo tele ya wale fa fo mai la fa business ta to o tu langa na ya fa mo ale safety oi ya na fa lo ya wa ko mo me angi si o lo fo i pe ka va insure ya le ola ya kasi ale ola kasi ale ola ta vai kasi le mo
Tātana noa I le tulanga leo la mai pia nei alert po lapta ingai mātua se ala lo whai vai ata mai langa lea e leo a mio vale le feo i solo. Wha mara si ata mai tona ta vale. Te vai son se vai atunele sa tupu le vaenga le I nisi o vaenga o sa whakilani le sa ila se tasi tangata fwile le ila na tāwale fwile le vane no whetang whai se e tamai ti pepa loli. O te whawhitai mātua, o te whawhitai lea o te whawhitai fwoi lea anu. Ile mata poto ma le usta ia o whatonu ma whautuanga lea na abatu lea o ngama mātua. Lea na ia tā ina tangata lea fwile le whamanu wa la koe whale a mātua o I te vai. E se re tā ua tā whautuanga, mo moli le whanau, I luma o le pāle a onga po potua onga pe ama whai ona whaatira ina le vaenga rea. E whika whan mawhawhau I Samoa. Mai le valu o taus, o le lima o tausanga ta mai titi se yo o tu sifuma le luas kumarkun. E iei ale marusi anga fule le o tangata fule le matua, e whai e se singa yo inga yalo ma whanau, ono na winga, e te tau ona tala nua le whanau, matua whamon mole, a fa e se ka vale fo le fa le o mauti no le lo tangata o se ka vale sur kula fo mo buskan ka fo e masa lo salo lo ko fo se vai viri le tas pu le ato le ta vale a ma fa nga pu e mala kor kanga ka ma nga ya ai ave ye fo le ina ye fa ye se fu fu nga ntanga lu nga le a ro sa ngole mu wal fa na ta una ave fa mu tabe mana fa tai mole fa mana tu malab ta inga taua. Ala ma wanto telana to fu te poela te watam tu lunga le Facebook. Ya wo a fo ia I tu a inga le manuia po tu tino tu lo walfa fo male tu. Ya ai le mo tu langa fo le ofso ta inga mais fo tangata ala e a fo ko singa mai la tu lunga le Facebook ia ba sa ili sa pa anga I ka ko forsata vai sa ili pa anga I tangata me fai ona lua tala no fa sa ia lo ma wai fo a fai ona fai tu lo fa fonga la tu a fai o ngai fai so to ruma sa fanga wa ya lu ngo va enga e mo kai kai o I va enga o I le va enga pito si na polen tanga lu nga leo o lo fei lo e ali mata mai tai poli I mali I mai tai fe mata mai tai lu ngo penga te fai lang ona fai e leo se fai nga wo mo o I va enga tala no mai ai tu lo wa fa fonga la tu no e tala I ese o la tu la e pu e kuni aka po ani va enga e fai tete tauna ye se fai tete ngola tunu urbainga le awa lo taimi ayo o I lunga ye lato ka pe moku mai no malu fai lo inga e fa pe mai lo a le tongi a mai le afe ka la po le fa afe o le aku uro waka le fa sala lau lunga lo penga te fai langi ye mata mata I lo wainga ta vai o la o fau tuanga e le kai o nga kasi le afe ka la le ia malo tangata malo tamali yanga ta vai pe o lunga o vai nga fa pe nei o penga te fai langi o no winga o tatu te fai ia vai nga fa pe e sta walo ke kau mai ro ke mi a fai o te sa nga fa ta si mamri e te le foringa mai a me e ro po to malingo fa funga na tu ko ta vai o ila e te le fo io vai e atu o ma fo ila tu po vai nga ta vai ma wo ni cho la to ton fo bule la to so fu ona wo ile nganga wa mata mo muri fo o le ala ai lo le ai nga malalo e sa le to fo o no winga e te tawana e fa te o le sile vai nga lo fa nga ina ila to nei e tau fa vale ma fa se ia le atu no le lungo penga te fa lang o no winga penga kan ngota vai tu e farsala mana me ka fa mai le se kenya ka wa ai a fa na fa lo ko so le e fa ma oni lo tau to o ke anu fa penga wa mo oi ata va na e tele ma na ya le so e farsa moniele lo fa la lei o la ta fai o le fo fa fong mai nei matua mo moni nei tamai la o Taeao o sa ngale mu o tamai ti ya pe vo tara no nei Taeao ma make sure la sa ngale mo me drop it tamai la mori la fa tai nei matua e mi sila vala ngala istamaki le ngala fa na tamai ise fo ile o ile ta pati me matua mo mori fa na ya o ke la ko e pikila fa nga pe tu suming wa kumu ka pa ta umaya I o lo fia nga matua fa mo mole o le telo le malulu o le taule o e te mine mati munga o le telefo le o fa fi tau de tupu lunga a wala lunga ta vale pe a fe sa va vale fa na fa mo mole a ma wo se ava no e mo mole e fa na mo mole fa na du mo la to potua o fa ko pe ke du nga wenga ai nga lo yo na fa ile tu mo fa na Taeao suli minu tele I tu wala nga wato nei se matua pikina le fa na
pe vili fo le o ngai fa si tua ia tu fa mo le tavai fu si pa o mana fo o whanau ba nga picho sili o na tā ua i tono tātou tā vale fa mo le a fai olo e tango fie lava malo si po si fola fa sai no le Taeao nei e la si la le ngofo ka mai ki fa le pe vai se upo po se cheksi mo le jamiti a fai li se malo lo ngane te ula bea tātou tā vale la wala fa mo le tavai fa su kilomita sa sawa i dungo tātou kolosi ia ai am fai no fa mo le tau sanga atu mo le anga vai vai ia sila mo sa ngole mo tātou whanau le Taeao i ma vai lau pōnga se pōr kausanga reo kia fa mo le ata vai ala lei olo i telefoni am tanga ngole leo i mawhai ana wanau i le tunu e fuanga ele me o tupu le taimi ia mau fu mwaven mau so soani pa teita vai o le tas o tātou numera lea i fa lave fa fu se i olo tupu le taimi le neo la matia le soifua sa ngole muma tātou me tu tino o le tasi o lima me fai ona fai lungo le telefoni o lo penga ta fa ilangi e lipo tia ai ni si o vaenga mtanga luenga leo ave lau fa sea ave lau fa aftai ave iau fautuanga ai leo ni fa lau fa fose te vai o lo tasi o valu fai o se fa mon mole e le o fa ka bon ka kosa pai iva mon mole na to fa tia le fa yanga sa pai le i asto nai o inga e mau o sa pa mata ngo fi vure tau sa mi e fa mon mole e le o fa yanga sa pai i lo fa a numero na ia ele mawai sau tupe o kere ko ngia i foi ta vai ai mau le so sani mo o i lau lava ngana va enga o tula fono mo lo sila fia al pitu sila na tau o lau ia tau fa mau tino o fai le le nga luenga tanga luenga le lo e pe ona ye nei ta vai am ele tu yo fai valo fini mena nei ta mo nei vai aso Samoa fa mo ele tu o tato tunu mo o tato tunu u se vai aso Fiafia mo le file mu le lo fo le tua fa mangalo lau ona ia ko moana ta vai ko ia fu fonga le Taeao so fu mo ia buia after la fianga sa tini mo program le Taeao mo ni fai va mato neva zo ala fatu fa kario ko pa ko o final Ase mo le fianga sa tini tu mo va siki a show mo tara program me mo tanga no leo ne foi Taeao fo so se fu lima ile ipa ba ale tanga la alo iuta fai sinangano wenga chau ule na manga matala wenga sulu maila tua over le vela sina no afu biti ele pala o se me
Richard Parker Fiafia o le Taeao le tautola radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mo I na ua toe se fulu ma le tasi minuto lo tole tano le tula e iwa toe pauna minuto lo toi. O le Malu le Taeao radio Samoa le lona se fulu ma le iwa nei o aso le masina lona lima o le telefona o le lua pe lua se fulu ma le lima. Ma lo whaftai lau tāpo inga malau te talo. Ma lo whaafonga anga o whi lavo e whaafonga ma nei taimo le Taeao. Te tono lo maota, tono lo tāwane, te tono whawhainga arwenga. Le mai mo mai lunga Facebook ma YouTube o Radio Samoa. Ala fatu pokalame ia te o le pesele mai Matalena Aswao mai alo pesele. Non tātou fatu whaafo ilea. Mona matawara nei vaso o tātou iai. Ma alo lava whaaftai le fatu se mai nei Taeao.
Samoa le tino pele a mailo awa batilo lima ta ua whato wha o le ta Malu o le Taeao le na o le amatanga o le nei fo i Fiafia o tatu telefou i le ngana Samoa pea tala iwa le Taeao nei i ona tua le fo lo tatu whasalau o le sunga tia whailo tus tia mara pokalame Fiafia mai wha wau te tua le Samoa mo oi mo le nea sunga fua mo ria te le lawa nei aso ona nei tamai menini so i fua mai amanuia O le na ua sausia li o le tangata tumu i le fiasili tatou fasi o tia pei ui pea na miti o le tamai titi faa mawalunga mai mai e fo atu tatou unga se Iosefa o le asolene e mawai le unga a o reu pena leu lumatua o e lava na taula mua aua le fasi o tia ae la foi totonu o le lua o le ata le olo usola e se mai le anga sala tele sa e ai toa tuli matatalo o le lua e le ai o se vai Totana, Totana O le ata o lo tau lo fale pua puanga Tau pule pule ngale ana Tia fasi o tia se tama Aina suia e le atua ame mala o le faa o la tanga Tao filo tatou awa Se itanga i le au mitiana Ili uloa o iu tamato e sui le polo kalama E o uso e se talofa Awa le ave e se alona ola Ae paa tau atu o ia e pai mapolonga O uso i le whaaola tanga Olo o ali ali mai pea lava Nā tura whaauso Iosefa o le taula malama Tau mawhai e so sa ale toto Ai ufi ufi isi o poto Le inga lolo o soifua le atua o ia popo Totana Totana O le atalo taulo fale kua kuanga Tau pule pule ngale ana Ia fasi o tia se tama Aina suia e le atua ave mala o le faa o la tanga Ae amu ia sa tauge alea Pe a faa pei o Iosefa Nona alofa i le atua e le ilave ai se upena O o ala vanita fotofona E tau mai le ai no honga Vai mai le tusipa ia e ufi ufi mea umai le alofa Totana Totana O le ata o lo tau lo fale pua puanga Tau pule pule galeana Ia fasi o tia se tama Aina suia e le atua ave mala o le faa o la tanga Totana Totana O le atalo taulo fale pua puanga Tau pule pule
o tia se tama ai la suia e le atua ave mala o le whaaola tanga ai na suia e le atua ave mala o le whaaola tanga ai na suia e le atua ave mala o le whaaola tanga Hey, hey! Oh! Fatalfa tula mtanga ni vai asu talama ya teroni sina. O dau tino na malo ili tele atul Fiafia e tau singo so i fo malo loina mo tong kinga fana na ti tu mayo i tula fa ngalunga i tu malo. Ini tau tu fo mo le lusul fa tula o fo i tono le tino. Oni fa tu penga fo se lau on sul fa miliona tala o fa nganga. Mo le si fa tu sanga mo ni no fanga ni tong kinga fana na ti mo le lusul fa tula. E bona mai tau ina mo i tu malo e count is Manukau, Palmerston North, Tauranga, Matanien. O le fa tu penga o le a tawai fo i le whalau te lenga ma tau tu fo i tu la whainga ruenga. Mo isi tu malo e au fie loa hat in Vekako, ma Timaru. I le wholanga mo i le asona nafi au lumana i mai le talawhara tau le tupere malo sa whaari ai le ministar so i formaro loina, Simeon Brown. O le fa tu penga o le a Fiafia le iwa se malvalu paseno tanta New Zealand i no whanga mo tau tua whaatino. Mo tau singa whana nati i le mamao e tusa mali tula e alu iai i le tavale. O ne fa tu penga o le a kava ma wha awawa i foi. I tau tua whana nati ma tau tua i tua maio i tula whaingaruanga o iei nei. I ritono le tunu. Ma whale le iai tau tua nanga lango whale o leo i tua i tula whaingaruanga i no whanga tu mātua. Pedro se male lima afetanga tani usila e asisia i no whanga moto tua whana nati o soi fōmaro loina. I asa taitasi, a ora Fiafia i tau tua i tua maio i tula whaingaluinga eni tau sanga o bawai atu nei, wa wha solo atu lava ina maui atu. Wa whaali erif te whita ni usila, wala atu uloa ina i le mana o Amerika e whaalau tele i ana no whanga mo le whanai nei o na lo keti le vani munimo, a ereisa la to pi itanga i aing. Sa whaari era vanga whapitoa mo le whanaino lo ke tira vani monimo a Amerika le Pentagon's Space Force. Wa amtaina tala noanga marisio tunu o mai ala wana whanaina la tu lo ke tira vani monimo e alfia marisila. Marisio tunu o mana na oai, i le whanaina leo lo ke tira vani monimo mo Amerika. Ai sa whaari era whitani usila, e le whanaina ni ala tu lo ke tira vani monimo, se i vanga na le kampania le Rocket Lab, i nisila nei. Malato whaari ai e uilava walato loina le whanau nonga o whita Amerika mo le whalau telino ana o wala mo le whanau loketi e au whia New Zealand a ere o whaina le whita New Zealand e tautua mo sino whanga e whanau nai ni loketi malato tapa aile le tio New Zealand e ave saofesini le whita Amerika mo le kampania le Rocket Lab a New Zealand o wā o le whaakona karateina o se tu aingo tautua o se mata opule na e whito i tonu le vāra whita Amerika mo le kampania ai le se fe au ia e fita New Zealand. Sa te ena foi ala mpaso Amerika Wellington o na whaari ai se manatu. Ai sa whaau ia le matanga rungo business i mangaluenga le Ministry of Business, Innovation and Employment, po le MPIE, ia fasili le matanga rungo mata upu o lot whaava malo, ma fi whaatu inga. Le sa rato whaalia o le minister, e ngafa mamaenga o le vanu munimo, e au na whaari ai sona manatu. O le tamatai minister of Fita New Zealand, Judith Collins, a ia whaaliam. E leo yeisa na so tanga tu sa o mar Space Force Amerika, e tu sa mar whanaino ni loketi mai ni sila nei. O le kurupo lao, mo ngā yoinga o le tosisi o le file mua la tu whaalia. Au noa ma se Fiafia tonu ni whaamtalanga whaali lolilo mai Amerika, e le aini whaamtalanga atu o tu e maua iai e winga, i mea e whaia e nei loketi. I le sauninga o whao unga le masina neo mea o le tina i po le fionga i a lua manvao Dame Winnie Lapen. Sa tau i ese whalolonga wha professor po le honorary doctorate a le universitea le te eranga Waka Victoria University e amana i ailona sao i a o onga. E ulawa wa stepo e senei ma ilona tofinga a se fulman whatau sanga o tau tuai i a lua manvao o se suilong langa o le siuta i ulo le universitea i Wellington le assistant vice chancellor. I le tonu o le taimi,
Sanga lua e no ma se whaalongolongo vai mo le si tia leo le tonu unga le leo I unga ia o onga tamaitia o nga Pasifika. Sa whaaria lua man vao e tāwo tele tamaitia o nga Pasifika o na whaonga le lea vanoe o foina ia o onga. Malisi, o a onga ia o inai o e te loai tustusi, whaia suenga, ai sile tuana tāua o le avea leo o e maleo e taulongolongo, ma whaailoa I meo tupu tanga talau tele I le te merei. Ino siningia winga li tāua o le au auna e sa whaamatala e lua man vao. E ele foi toa Samoa o le ala le pule o le tautua o le melea o le ala le pule o le au auna. Ma ia tāua e māsania o tangata Samoa e o ina li tāua tele ia le awane o tātou manatu whapitoane I se tangata lawa ia malona manuia. Ia vea o maleo malangolango o tātou usama tua whawhine ma ainga whapema tangata lau tele o lo patino na whetoi. A o ia talielo na whailonga maulunga sa ia talano ai winga ni tāua o le tupata maa tae matina. I le tau o veo mata a whaioi o whātai. E iai sona whaamoe moenga. O le aia maua se whailonga maulunga mai l'universite tuluai. Sa a vea lava o ia ma whaamaro si au isi. A wā tangata Pasifika sa o lane o tangata moi tātou aile na o e lava. O le numero tamaitia o nga Pasifika sa whaulu l'universite a o vea lua man vau. Ma so sani ni suita iulo le universite. Sa si tia mai le fante si ma le fik pasene li luafe se fulu. I le ono te si ma le ono fa pasene i le luafe ma le lufu fa. Ma ia whaali ai sa Fiafia la vai whaalua ina lea foi numera. Ina ia leine tusai ma le numero tangta Pasifika no foi nusila. O stasio na whanau naunga o le whaalo tele ina no tangta Pasifika i soe i whailonga maulunga. Ma ia tāua, o si tia le numero tangta Pasifika ma ni whailonga maulunga ini so vaenga e peona iai le no fuanga. O a onga whaaloia pe ona iaini whaia onga whaaloia seniors to lua o ta mātai. E iai fo ia professor longa Pasifika I to wha. Ma ni teimine ua wha se SNA malon to whinga. Ma ua iai fo ila seisi ava nomo seisi. Ai le inga lua I vanga tau ia o onga lua mana wao sa avea ma se urua I tina Pasifika ulu whale il Parliament o New Zealand. Ma avea fo I ma se urua I Minister Pasifika il Parliament o Nia Tulu. Ta longa sa au sia lo ka pia mo na Pasifika I se me sa I se manatu ele mo foi on faia o le fato I lo ina leo le blues lu su fiki lu futasi I le tama sanga o le super ka pia Pasifika le fa longa sumar fa I le latu malai au tu I no hapa I le si tu o le lo papa yo kila ni polesto mai o se mano malo stasio ta longa mata ino le ta alo au lua o le ngate le tu langa le leo I unga sa I lunga malai mo le au le mon Pasifika le Ina ua mai ana whailo e le whaia o nga whaululu le moana Pasifika whaalongo tana umanga. Sa iai ni wha sa tongi atu ila na au mai le blues I le mai ai le latu ta'alonga mua atu Eden Park le sa whai ina I le moana Pasifika. Sa longo ai le kaptenia ali sa vea I lau whaili poti. I se foi tau mari tu spaia e pe na whai es wha tu sanga o se mori susuru I le olanga pōng sa. Sa mo mia le awe a vema wha amalo si awe wha o Sofia ilo latu le fie tō I lalo. O se manu malo sa whaali e sa vea o le o ngā sami ele ia saina momoa o manu malo I au tuani sila I ele Crusaders, Harrigans, le Highlanders ma wha wawa I le Blues I le Stonak. I le whelo inga mana te stala sa whainga tau na tau Fiafia whalongo no whalongo ma sa vea. A o la whamatalinya le winga o le manu malo I le au ma o la tu ainga ma au lango. Whaali e whalongo sa la tu whalongo I le tele o mea I le mai ai o le ta'alonga momoa I ma tele noa I le whape whio na whaamalo si au I ai la tong. O le manu malo le moana Pasifika o stepo I nei lunga to le blues I le tulangono ai tolopu I lalo le blues I le tuna fitu. O I unga o isi ta'alonga o Superagapi Pasifika sa manu malo le Fijian Draw sa tali malo I fiti le Western Force to surval fitu. Crusaders sa manu malo I le Waratahs fa surval to su tolu. Hurricanes manu malo le Highlanders lu surfa lu fulu. Fa to I lalo le Brumbies I le Queensland Reds lu surfa I se fulman fa. Sa retusa le talong fai teoria le vara o ka pia mai tai le Black Ferns I sila makana te le tai lusul fitu le stonai ka estete e tamar sanga fa va malo le Pasifika fa a rima ai o turi ai New Zealand ai o mai ele tem fa tulungaina a kolosia loe longo I polotu le mapu ata I Silver Brunt I le lena skoa ka na te le tulumanu ma fa moe moe lo le kike le numero sfuru le po e manu malo ai pe time sa le imanuia ma tusa I lo le tai lusul fitu ai O le tamai Taeao o ngata alo afrete wha mautu Florida e Amerika wa vea nei ma seu loa tangata e eise tupu anga Polincia. E manu le tu ngata mo se lau mita ma le lu se lau mita le tamarisanga afrete a onga a le a onga maulunga a le Florida High School Athletics. O la Yana McClinton
E ia ona tupu anga sa mo matonga sa manu malo uma nei tu unga lua la salua ma manu malo ipin euro. O le tu unga selau mita sa mua di sfutasi te sima le fituri ma se kone, ma le lua sfutolu te sima le ono fitu se kone mo le lua selau mita. O se tei mua foi le waveai o ia mateine a onga mai lana onga o manu malo nei tu unga tulu mai, le a feivi selau iwa suma le lua, tosu tau sanga te wain. O lona tina Fiafia ia Tanesia, tau talatasi sa ia whaali ai lunga o wala so tenga lau telling, i ole au sia o le la sanga sa o se tau i tele lea mo ia malona ainga malana tama, mo wha Fiafia tele ai ile mawhai alan tamatene ona au siaina nei pine o lua. Wa tamau neli tulanga ora kapili ki o Warriors in New Zealand tulanga lua o whasalonga o tamasanga NRL Australia, wa mana malo le Dolphins i Brisbane i Australia smalona smalelua. O sili ai ale au musi ia tu le sfumale no ile sep ai tu sfulu minuto to toe ia ele tu malo si malita alo le Dolphins so ai los ko e lua ma over o mai le kikil po o le lima ia ele o malo so o le Warriors il fao ai po lalo ne foi ile ta mo sanga o le neto sanga tala nal ne yaso maria le tunu. Ua mawhai ana au ina atu le tala o le tau Iaso Taitasi o na o le langolango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Valselau fitu whawha lua lua fitu. Ua loa le tautua le Pacific Finance in no ngā tupe mō so se wha moe moe. Maliu, whai puiponga, aso whanau, sa whai whai ngā balononga, ba so se wha lawe. Apa lai nei loa le pacificfinance.co.nz. Pe bala au le oval se lau fitu whawha lua lua fitu. E talo sanga sauna no ngā tupe i le bao le 5 se lau tala, ma le lua se furu hawhi tala. E lua minute whai lau talo sanga online, www.pacificfinance.co.nz. Ai tasi le tu lai whatali e se tali. E iai, ai inga whabitoa. Bala au loa le Pacific Finance Limited ile oval selau fitu fafa lua lua fitu oval selau fitu fafa lua lua fitu. Tasilima ivatolu amo Radio Samoa. Ole ago nanga le sabe mawai olo ananga tae peo TV, speaker JBL, telefoni Samsung, moenga Sleepwell, City no 4, pusa aisa ma oloya nga ile umukuka, mawa foi olo tu aisa vaitau mafa maisi, tutongi inay ni usila ay pikielo ay ngay Samoa. Fapso tayo mai le Facebook po le Instagram ale Sapa Pia Samoa, pe emaili mai ile baya@sap.ws. Sap, lau fale olo numero tasi i Samoa. Measles prevention key messages. Immunization focus. Measles spreads very easily from person to person and can make people very sick. Getting vaccinated gives you excellent protection from measles. It means you don't get sick and you can't pass measles to anyone else. Getting vaccinated will also make sure you don't take measles with you when you travel and spread it to people in another country or bring it home to your family when you return. The measles vaccines is free for everyone 18 years old or younger, regardless of their visa or immigration status. Your doctors should know if you and your family have been vaccinated in New Zealand. Immunization gives you the best protection against measles. If you are not in quarantine, you are feeling well, and you haven't been immunized, now is a good time to do it. Omo mia se fsoswani lau faitau tusi, pole ingilisi. Wofo ina tune ile life skills, por kalame ole intensive literacy, numeracy, and English language. Ele isi tutong fsoswani mo oi. E yaya mato vasingal foundation skills level 1. If I for ipol kalame ole adult community education ACE. If soswani le filifilina o se vasinga tala fiangai. Moro o langa onga. Palau mai lole o valu selau o lima lima. O valu selau o lima lima. Life skills made for life. Malu soifua, ole se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima ivatolu amo, se kia Radio Samoa. Faitauina le upole poto no le tautua matavela linga fusi and Sons Funeral Services I mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga mawhaanoanoanga ona ole maliu. Mana tualingalinga fusi and Sons malana au nanga, ole a whaamama avenga atu mo oe male ainga. Wala au I le telefoni lua fitu lima, tolu o fitu.
E sili ona lelei o le tangata mativa wa savali la na miotonu. Ile wala ngutu fapio pio ia foi o le vale. Ele se melelei foi na ia o no le tangata malpoto. O le o fatali se foi ona vae se o ia. O le vale o le tangata fapio pio i lonala. Boita foi lona loto ileli. O le oloe fa o popo mai ai wo to tele. A o le o mativa. E te ese o ia malana wo. E le fa sa o ina mo mau pepelo ma le o tala pepelo. E le sao la vaia. E to tele la to te o le atu i lumo le li e wo tangata uma lava mal tangata foa i mea. O uso uma le tangata mativa. La to te ino ya te ia. A o ana wo la to te fa mamao ma ia. Na te tudi loa ya te ilanto i upu ai le maua ilanto. O le ua maua le poto wa lofa o ia ya te ia lava. O le ua tausi le whao tauta e maua e ia le melelei. E le wha sa o inan mo le mau pepelo. Ma le ua tala pepelo e whano lava o ia. O mea Fiafia e le ono i le vale. E matua le ono fo i le au nono pule i ali. O le mawhau le tangata whaangesinge se lo naita. O lona vi inga fo i lea. Ina ua le manatua lona anga le angaina. O le to sao le tupu e tusa lea ma le tangi o le lea ona tānoa. A o lona alofa e tusa lea ma le sau le mutia. O le ataliba lea o le malaia lea o lon tamaa. O wha misa fo i o le avao le tutulu so o lea. O le whalema o loa o le tofinga lea a mātua. A o le avaa mawhauwhau mai lea li ila vaia. O le paie tupo i le moe ngase. Mal tangata wha vai e fia ai lava ia. O le o tausia le polo inga o tausia ia lona lava ola. A o le o wha tala leo na ala e o ti lava ia. O le walo fal tangata mativa. Na te abatua ana mea i le li. E tau ia mai fo ia ana mea na abatu ia te ia. A o ia tu lo watali i manu o fai so wha moe moe. Ai aware nau nauro loto i hoti ai o ia. O le tangata i te tele. E whaasalaina o ia, a wā a whai e te lawea ia te ia, e te toe whapea foi. Ia e whaalongo le whaatona mai, ma e talia le awa watu, ina ia e poto ai, pe aho o yo tau sanga a muli. Te le mawhau lo le loto le tangata, a o le pule le li e tu maula valea. O le mea mana o mia le tangata, o lona alofa lea, e siliona le leo le tangata mativa le tangata pepelo. O le matau le li e ulea i le ola. O le waiai e maa ona pea o ia. E lea a fia o ia e le mala. O wha alilo le paielo na lima le tānoa. A e le wha afo i mai e lama i lona ngutu. Ia e sasa i le o tauemu. O na tupu ai lea o le wha utauta o le o whaingo fie. Ma ia e ao ia tu le o maa faufau. O na ilo ai le e ia o le poto. O le o wha mau mea lona ta maa. Ma tuli ese e lontina. O le atali i le tupo e le maa ma le maasiasi. Lo watali i. So i e te whaalongo i le awa watu e whaase se ai upu e poto ai. O le moli maura vale e tau emu o i e le whamasinonga. O ngutu fo i o ea mi o le anga e folongi ai le anga sala. O sau ni e whamasinonga mo e tau emu. O tā fo i, mo tua, o e vale lea. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia o au nanga tala whea ngai i ni tau ngofia tele. E fsosoni atu ai a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whatasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga. To ia whaapō lingalinga, to ngia si ulavea, pesu mai i le Luas Fulvalu Canning Crescent i Mangeli. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia.
Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi ono valu fa fitulua. Po le olua tasi ono valu fitulua tolu o. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toe anangata, le mawai moenga ngao si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa o le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni Fiaviai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua, 5 ovalu selau, lua, 5 O fia whātau sau tāwale, po iei fwoi sau tāwale, olo e mana o e whātau watu. O e mana via se insure, po o sino no ngā tupe tau tāwale. Whawhiso taine loa le Carnell. Tanga i ane, ila mātou pera te whailangi mō nisi whamtaranga, carnell.co.nz. Mātou te whaia ni fo aroi le aso lava e te whio mai ai i le Shine Dental, ai e iai inga whaapitoa. Mātou te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mō whanau i le bao le se fululua i le se fuluwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later, le aise tului i le Shine Dental. A whio mai le 575 Great South Road, manukau pe bala au le 255 255 mo le Shine Dental. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Give me oil in my lamp, give me burning. Give me oil in my lamp, I pray. Give me oil in my lamp, give me burning. Give me burning to the grave.
Tasilima Ivatolu Amo. Ya le tai bale wate le walua sal fitu minute chene le July vai lungo le tau unanga si fonga be Samoa mo lima tolo amo Taeao phone Taeao matango fie o le Taeao le aso fu le aso se fu le vol ni fu masina le utatu yai ya ole fakta ilava dia lo famaleanga le o le tatu mtaisi langi vi ia le li nei Taeao phone ne ia so mana ia le o mai le tua tatu te te mafuta matatu te filo yai ya tatu te pat pati ai le yaso I lunga po kalamel Fiafia mai le wa mai atu le amtanga fo tatu tu ma le tu fa o pele ri de Samoa pe ona ele tu masani le sunga le ta meni ba be fo le tu sala o le Taeao fa tu na taso vai lua amtari ai tatu po kalamel mo ni yaso ya bi ia le li na le tatu fa fitai ile tu ilo na ngare le tatu fa fitai ile tu ilo na lofa fa fitai ile tu ila na tausinga fa fitai ile tu ila na puipuinga ia fa fitai ile tu I meu ta pena mo fo ia tatu la na fanau pe ona tatu ia ile fa unga le yaso la tou ele manatu sa so longa le manuia fo fanga io tatu ainga ia ma se fo ia kalisia sa ia fata faitaulanga ese a wasinga taulanga ile li e ilo tatu lunga po kalam li Taeao sa e mo se fa unga le yaso manuia ile fata si mai o tatu matai si langi ale anga io le fa tai tu mau ale anga le fa tai ile li ma le vi inga le tu wana le se no ia tatu ele mo fa ona tatu to e mau le nei Taeao fo fa po ya solo so e fu ma so nei fo iola ia tatu to e mau ele nei yaso vi ia le li o su Fiafia tatu nga luenga masani o su Fiafia tatu nga luenga io ia tatu fa ngoina le taua ese fo winga le taua yele nei Taeao ia ai olo tu mau le mafana fana le li fa talo fa to le pokala be Fiafia mai nei Taeao ile mafuto mai le tatu wa tunu una tamam tina ma tu mo ta malawa ma lo se fo manuia so fo lau le mo ta tangata ma tua ea o ila to lo fa tasi mai mo ta ngase fa talo fa tu pokala me Fiafia mai nei Taeao au finga luenga le tua le fo lo mafuto mai so se fata fa taulanga fa talo fa tu malo le on sai malo fo lava pale ya malo fo le fa to nga luenga le li pe on fa o wina ile vala wina ile tua malon fingalo I so se to vine fa talo fa tu pokalame wo ma panga uma lava Fiafia mai e mai se o ainga ali tatu pokalame Fiafia mai le Taeao pe lava na te fa tsi mai ai fa talo fa ya oe malo se fo manuia so I fo lau le ya wa le statu pokalame ma le sunga ya polafionga ya fuatanga a famina to tai te vitua pi ona masani ai tatou ai awari ngali ya oe ya pokalame masani double fa o pe le tautu o nanga le Samoa statement tatu tali wa tu le fa tsima le fionga ya le malu se mo steti tatu tatano ta longa fa ngol yaso pero foi se sila mana ia foi fa soa ya tilo foi fa ngol yaso e tulanga se tatu talonga ai malolo sa nei Taeao e tatu longa le na wa usu Fiafia le Taeao ina o se mari ban tebe wati a fa to le tulaiba tau tol be de Samoa se fuma lima tolo ambole asa fo mandre usu Fiafia le mandre o ta ku kunga kala Taeao usu ma aka ala fa imeri Taeao manga ia yan me ka popori ai ala ngalu ka kia ka ma fanga la o mer ka malulu fisusu ya ila wala le Taeao mo le Taeao Safaina witi my sao tala noa ina no le la ai hote iane epa e wale ai o solo ale manatu ai ua ele ke amai se ne a faina ta
Pale lau toa matala Wa momo e pe awa le vasa Ave viaga mo tatou le Taeao mo mole tua le tatou po kalame le Taeao le sunga fo mai ia o ia fo o se ave fu al tatou wa tunu sa ia le tilo tausanga ia le fu tu la imali nei vai taimi ia wa angia ngia fu le fu a me tau fo mai nei fo i au kilani ia pe ona ile tau tu nanga le fenga le malu se mo titi le wa fa fa tsi vai no tatou po kalame tatu tata no ma tatu fa so tu langa sa ye ta longa fa ngola yaso ale mana ye fo ye le ye fa so mo tanga tala na tu no le malai sana ye fo tilo e mo ia ile se so ni sko ai olana ia va ai olana ia va ai malan tilo langa le ta o le ta longa le ka fi fa kola ta longa ale blues ma le fu ma le crusaders ma le moana lenga makwa pisa o ta tu fa ngola yaso ya la se tu tatu fa talo fa o le so ngal fomai talo fa malu palo le se fo mo le ta fo ma le ya so mani patalo patu ro to fa tia patalo pa poi fa fo ngal ta tu watnu ya ta tu ave ile I tu sai o lo fa talo fa de mo fano pa io so ta tu watnu da fa ngal nga le tua ya fo tu mai te mali fo sa wa mo te mai ta ina mo se la fa na ya ma lo so fo tia e sui aso ai ia o ringa au bili ia o le mea fwere sau whaalongo e whamei ua e ngase kala le angalu ia ai a leo ke wabai kua ia nea i o ngai e a fwoi e lo wha ia wawenga ia te oema tau whai e tau sui nisi skaidi mo lau o wha ia malo so e fwa mo ia alole langi maka le nganga Fiafia le Taeao to mo le wando fesi pisi o lo fionga ya po la sunga fo lava yaso ya me se fo verso yo na tu antu ya to fa ya fa taile tu o le wa to mo le wando ya le fo si fa pa me le o le fa taile li o le fa wano ina mo ro taimi e tu langa ngabenga ya na si fo ia le se tasi fo aso ya le tau so ya ngalu ya le fionga le lo li le pulo le tatu ti mana ya o lo so longa le manu ya ina o to fo i mai ana sa idinga ia matonga fitinga fo i mai sa ia la ua to fa so solo manuia ia lo so ia vai ane fo ia le swafa vai ane ia le sunga le pule ia la fionga le loli ia o lo so longa le me na wa umana tonga fitinga to fa fo isi lo malos ia la ia ke fiwe vidia ke fiwe vidia ke fo ia a saude mo le message fo le sau ko pa de ka ke fa me a wo te fa la vela o lo fa o tu me le fai fa pe kui va me po le kui o fulu po ku fa me a wo fa la la o se ta a wo fa la la me ta lo fa pa mo le fa malu wat o lo o tu ngia a wo fa la la o lo o fe ga ia o mo le fai no tui o lo ngase lo ba o fa ke so a lo fa so ya sa le sa nonga sa le lo so nonga man tu ala o tu e fesi malo so tu e fu e lo na malo si da ya paula le te dedi o la na fa e le tu fo le pisi fanga o la na fanga ya na susu ana fa tam fe fanga ima la fionga le loli ya ai fa ta ye a le su va e la kuris e la kupa ya lisu sala ma nga bang fanga au ko fanga au ai pe o me foi nana tu ia il telefoni ina ia awani fa bla foi la nga o tu ia fesi malolosi o tui ka mango mia la moi ia tu sai moi a fa pe ia moi fa to ala se melo sulu du le uli a sulu le po ia te foi na mo mo tanga tele se te so ta ia tu te moi le a se va di po ia ere ko uman verga kama ia ide ai mesi ola ma wia ola kan kala mai ia te mana vai e fanga au va ne va fanga te mana va fu ala e de ola ia nei de ola mai de ia na wanda fa nga ia lo que sene la por fa mai o que sene tele foi le ia son que si voi ia tamala po foi le kaba to foringa ia te fai mai e fa nga tu fa le o que sene la po ai fiki de o que sene Wai ki kongo lunga fankes ya. Ia e faisi malo si ole e malo si atu deri lo fankes.
Longa winga ua ai masinga fale mai ua le mawhenga. Padei rora mo le ari mo singi e mai. Fa nga kamane ka. Wa uma ko ya. O nga winga fo ringa ma ya le ai la po wala mea. Fa nga pela ka mai fa nga au nga lai fa nga ya lai fa e ma bang fa nga au. Ye wa nga nga wa e mo ka nga. Ya ke. E wa na mo ka nga. E kala ngo na mo ka ma fu e le. Ese de yo le va. Iya. Tunggu ingat kan wa ia lah mereka ngai. Kang fuala. Ia ai kai foi, ele tau fu. Iya, iya. Tau fu yo ngai. Yo, tasina ba nga tai wala fiang le malu pe ala nga ngase e alu ai fengal benga. Iya, wala fiang offer la ko fali. Iya, wa wala fiang ba ai ko. Fa ko score fa ko de tiro ji. Se ko maya se maro no ia se kasi se ka mafuka. Se la ala ia fongo na fa ile ko ka fa ka ka ma. Ia wa musu vanga le wa musu va ila ko fa. Ti magisto pe ti magisto pe fa ka. So ia o tau tua le fianga ngal man. E fa kala le yes. E makua I ave madale me maua ngalu te mina. Ne ma fai ona tua. Ia tau tua mo ta. E tau sia foi ngasi ruso. Ia me si dem ta wa le uto fer wa. Si dem ta wa. Me le ku po le manga vai fanga. E fa fanga au ngai manga va fanga. Ya wa pongal ko finga fo mai fai pe fa pe wale la va masinga e ko figi. Oi masinga fa ba eu de. Fiki masing kere o ke sing kere angat fa ma ingai fa ngai de. Ele ko wala. Wow, me nga ke sing fa ko sing. Ai kama bi we de lunga. Iya. Runga o foi me nga ka de. Ia ma foi nga fa kia. No ngai kere nga la po ala lo fus fus fo kesi. Ai agora ba nga ma ka. Ima kasi se manga ba foi le manga ba tuton. Iya. Olha pe ka sa fa go ka ya. Ora ka ka ri moru. Fa go ka la ka. Ta ko pe ka fa go ka we de ya mi ya manga ba. Ora ka ka ri fa ere moru se sami ora manga ba. Ya la ko imo ko nga manga ba la ye mo manga ba ka le po. Ora vi. La we de no sa we po. Mo le sama va le po e mama ide. Wa bele au ma po e bele po mau. Ya. Amani. Lo batu le lori. Alo nuso. Nuso le lori. Dai fe ngai manga luanga le Taeao. Ya ta se mai tata longa. Ile Taeao nei. Si kakalango mo fa fonga tatu watunu. Si kakalango mo alanga o lena sau news. Le Taeao nei si. Ina ua mai ale ta longa ale blues male moana. Lena umatuni. Pena ngai kala fu I kau fai ngo fai inga le ia le moana le blues. O le langa o mari ta longa le fai ngol verso. Sone, makau kia. Ala sau sida ia. Ile ta longa mo na fai inga le moana ile blues. Le wo o mai le wo ta longa le. Ta longa le sa tauna ilo. O ta longa le wo tauna le wo ilo ile tulanga bo yai. Ola sau sida. Ola se vaenga o ani awala. O ani meto tia tamata alo le sa fatino na malai uma fuai ona malolo le awole bruce mona lau talare fai soti ti la uia vai taluana na mata mai le sisele ne o coach le bruce ben ota ola nga sky dia ole plena le bruce maka mai ai decision o fai dia o mal gemini o fai ko la kama I kemi ngi wa igla ko analyst foi le analyzing marka lo o le ko inga plan fa nga mo fia la so se ko inga awanga so ko inga awanga ka tang men nga de plan le plus pa ole men nga maka inga ya so le ni o le physicality o malos okay ba I for wiki hit you hit you
ma ko la a hit ya ku ma ke vo le alu le bika i ruma pe a ya pe a vo pe a attack ya le plus ya fen ka vo langa nga vo nga te fen ma le mon al me ngai o ko ro ke le plus fa nga ka di me no kai o mo lo we le mentality ya le mon ko nga le a ka ko de malo rosi la i le tau tenho me fa pe mi ya e fen ka vo langa ko wa me nga al plus le fa hit tai mo fo wiki nga ba ngo a white ko mere wings ia fa ko a swing le polo ia pe cross kick mai voi le polo direct le polo nga i la ko wing ai mer wa mai kau e ai ko ro pulo ile mona o nga ai pa ai e tia man for man foi le e va ai kam ka alore le mana mai kasi su lima us mo le kasi su lima ko ele yo ka me ki le plus wa ele la ko experience no le le vole o rugby ai si ngai si au le mona ia la ko alua ko sanga o le mo lu ko sanga o le si ko pa lu ka adu ngo super rugby le vole tia la ka mo ia e le vole la ka wa ese le vole lungo le speed ka lunga ma me fai lunga ka no ma le pressure i le lunga ka kaunga e ka penga le ale e ba ai la winga o kala e de ke leo le disi lunga mo na e ka e le experience le i le plus man for man e ba ya ko e ari sa ve o fo io o Jonathan Tomatini ya ma le afa fo ya mo ya la pa Jonathan le nga ko nga di masud ai ka nga sa ka alu mo anga isi ngai ka ko isi la props di ska bikin nga balu ya ska bikin nga ya le nga ya ko ke dia ala so swami ngai do ai ini ke leo le difilu e akangia mai fo ila ili moana ili mela kupu i kua o le mea leo le culture le au ka kauanga le e mai fo ila ili mole ne afo i runga le runga kalong me fo ngai fai ke vai fo le ofa kas ya nga wasi le sila kalong le plusman moana mo mole sa fai iden pa wa i dominate ya ko ele plus le mon ya au si la sko mai lo pau nga nga ya we ko le plus ya fa nga ka lo ngai ai si la ka lo nga fai mo ya ko le plus ma o ai dum ai nga ke pendan ele mon ai fa ska la wo mai kau de mon mentality kau lang ka ko ma lo si kau chat me ya makino la ko se pistis mana ko skam ko ke dia tsu le si ko ale nga si ko numero lu ale to fa fo i mai le fa le line out fa ile a fo ile polo le ngala kuma lo milo la sa ko kilo nga fu ye sa ka wa fa nga pe sko ma ko la ile ko fa sa wa ko le play a ko nga le nga ko o kula fo mo ai da u ye vai ni ke ko su ako puso me apape out ya pula se me penga knock out ali ko rocks me se ko e anu ko ko kilo penga na kupo ko e ma fai ko na ala we me le kupo ko ai o lo ko e maka na out ya lo lilo no ba ya algo kula ya ko chen over the plus walu le plus ko chen over mai no mo na na ko le isko kusala ai lo saka ka wangu fa ala pe ya ala wo fashi o medicine na ko vai so e dei do pura le ubio advantage ngi lo fa di ya o me la nga e ku wa di lo fa di ala ngoli fi ga ngwa fi nga wai ya ani all war rocks nga e ma fa nga ko rewind ku nga kilo ele lo fa di po ne fo ele le scampole lo fa di dei lungo le tiemo fa nga pa to le belen ku ala ku chen over le plus ya lo ko chen over mai le mo ala ko sko
Ya, so ia leu malu. Leu malu, le to tolu le fa for skala mo le mona. Ali sa vea o fa ilangi mo numero vat. Pei o le to tolu le. Ma le to lima le pito tonu. O a mafua fo ila ile uso tupulo tule na su ya tu le talo ale ngala ko nga ua ia prapu wa le vanka alo le mon o ia le ale blues ya wa fo skala mo titi fo ila ko etake le le nga fo le me ma fa yung nga ru ia de nga fo skala ia mo ko skala mo ia pa pengi ya e ma fa yung nga ru ia coaches fa pola se me ma fa yung pong fai inga ia vai vai skala mo le plus ona e whinga e kōrupulo le scrum coach le moana. O ma whainga la ko whaiva pena. O le ngai oi o le advantage o le siku wongo man. O le leo le type 5. Le leo props al moana mana ko huka. Ia mana ko luka. O ngā e pe ka o le ka ngaka o le engine room. Ngā re i de afi o le ka avali. Ngā re ngā rutu re ngā ia. Fea de meo ia o la ko ka mo ka ia wi e la ia le lo di o e fai la mima ma ari e no e ka mo e so le ko fai si me e singa vengo fai au boy tilo le wingi le na luanga sko le tonga foi le e wingi le si pico o langa si ko le si pico ole e lua le si ko le lua sko le ale todo ma mai ya te le fatu ale si ina wa su ya tu me la ni tonu pe ale na su lo ia to matene ya le wingi ya la sa tau tiro swinga ya na ya dole mo na ton yo me salo o la bebia po na simpin se si ke ni na ai ku langa i de o Karen pia Karen tau mo po la mo pe pero we so e ma ko sa war ko mi ki so e ma ka le skills la e le level la le level le super rock el ka malo le nga score ne nga score ai le ko na foi le ka mo so so ka malo nga ku mai pere nga ma sa po ga so ko la ko pitisco Mabbe. Ka mai ba. Mabbe ma fau fau. Ni ka mai ba. Mabbe ma fau. Le lau te tilotu. O le wa se maila ia le moana i le tulanga ono. O le fasolongo ta alonga le vai aso le nei. O le ua ta pena mai le blues e ta aloma le au fiti. Le. O le blues ngai pai blues le la pai. O le la se emale moana ta aloma le Chiefs. Fa pena ila umale vai aso le nei. O le ta alonga le blues le so le aso se le vai aso fo le la ta aloma le Warriors. Ai se emale moana fa pena i te ua manu malo umale moana le moana ia na ta alonga e lua. O le ase fata o tonga ia o ia ia tulanga ia ta alonga le tamusanga. Ama no le moana i tano e ruwa i lunga le top 6. Wai o le ke mingi le wasidi le Brumbies. Le Brumbies. Ko le Chiefs. Ko le Crusaders. O le la ka alo le Crusaders my Highlanders. Ya fika goela ia le pula se resort. Ka alo le ya ka alo le Chiefs ma le mona. O le mena fi manga oi a uma ia home quarter final. Wa o le fasolongo le mea e top 6 ka alo kasi ma leo. Ka alo le lua ma le lima. Ka alo le kolu ma le fa. O le top 3. Le top 3 pea uma le round robin. O la ko uma nga e quarter final, e home quarter final. O le top o le super o le auna. Malu e quarter final, home quarter final. Ko e home semi final. Ia a Malu o le semi final. E ko e home final vo. Ele aule na top ile ka misanga pe uma ia ka misanga ia fai kemi
Pio le ngala le fo I kau kilo e le Chiefs pe nga usita ia male afo male Trumpis ai pau wale me mo na kau fai malo ka lo ngai ko ia pio lu male le top 6 ia ai fai ka fo la ko ka lo ngai alo male Chiefs ia ka alo dia male Hurricanes mule ia le Hurricanes fo o la fo I kau fai ni ngore ai ko man top 6 a fa pe fo I mai nei le Blues ai te o fa langa ta longa buli ai malo e o no mo se vano le Blues foi si resort Fincanga le Blues na le la pai se la copo ia ko kom vai le ko kasi ala ni al mena kar kaloi le Blues o fai ingol mon fai ingol mon no ka lunga I to nga mo le se la ko ai ia malu la ko ia tu ia mo se ngol ngol top 6 mana ia ai do whakamala ko mo do la ko I pio lu ia a fa pene la le la ta pena ta longa le mona ma le Chiefs o ani au wala ia o ia fa ta pena nga tamata alo o ani me te tau na la tu sau ni ni ta pena ina I mafai ona ausia le tūlanga o te tau na marumaro o talonga ale Chiefs ma le Hurricanes. E hawa si la e au le Chiefs e le lei o mai le ka kon fai ai si la ka ngona le Chiefs ma le Crusaders state first half ese al ka alo le Chiefs ai kon fai al wal polo ai e no sa le second half o suifo flu ada bidon Gary era o ia de August Foche o mone o foi ele Chiefs. Eu kau vai na de days la ko tifni. Ya fa pe fi malo mani. Fi malo ele Chiefs. Kau defense ala como o ko ia. Wala o vai ko vai fitar ko le mon. Ia. Vai fitar ko ya. Ai kau si ya wala ko fa long ko il ke leo swing o mena ko pui ko le. Ko malai. Ya carry foi lá com o mana ya pe ate de ya meu o pointi o ke wa kwai o a moana dua valu ma le Blues no winga dera la pa le Blues to il vaso nei to e fo I mai le vaso fo se e mai ai manu ma lo la le moana I lana ta longa ma le Chiefs wa mautino ala wa nga I duma o presidio lá le Blues Awe mea o whea koe e. O lai kapo I ngil plus I whai ingal mon. Ia ai ni mpai ko inga ku mamai ngai. E de ku mamai ngai mon noi. Ia e de karu ngale amarichi. Ta se I talo ngal vessel nei. O le la ta alo las falele nei. O le ta alo Crusaders mal Highlanders. Ia il lima te le tu lai fitu. La sau sinisile. O ye man malu. O kauri kasele Crusaders. Ia pe ia porque como o Crusaders fica com se não cara né Hurricanes mas Highlanders que leo swing ao leo que ao one cara com foi mas né foi uma Jamie Johnson na physicality né de malo se aí uma né ué que na malo se ele had o vale foi aí malo se foi uma pouco foi uma Ngi ke walu talonga ke wa makoe mau ko Highlanders ya Crusaders. Yeah, we only sing ya ka ko pede lo. But so far, yeah, ke ranga o ko male I Crusaders ya. E lo tel tonunga maloro Crusaders ya Highlanders. Yeah. Ma ya. Crusaders la Highlanders Sabe ese me Crusaders me un top. Se mal talong ale Hurricanes pe al talong ale le fai oil Malaya Reds Australia to lusul lima li tulas fulu o yo no man mal o tasida talong fa ngata fu ele fengo fil talong ale pe afu ele Hurricanes durang lima o le Reds le sa fai mal tulang fa pe ya kurang o kalong e ko ye muri ora mo ko uma ya le malo si au uma pero Reds mo le Brumbies au ngai lua Australia na lai kokong mo top 6 gaming
Ya si na lai o la po ik manga o le ve se ku ma. Ale la o le fo hurricane se ka i le fa ngofi. Ya le swing o Oscar ya le o le ra ke fa pe. Ya ke ka wa le ve. Alrits fa ia ingala le hurricane si le Alrits e ongo ko e mingo ia ku lunga le mana. Foi. A Malu mona é ok. Pa u le hurricanes é ok, wala le plus. Tava pena. A fa inga le hurricanes, ma le se bonus point. Ta o fa inga. Pa me ia u nge se bonus points le hurricanes. Ya ka vai. Maar malo le hurricanes, alwa le Reds. Chiefs mal moana Pacifica. Ia fa inga ia ka longa ia o ke arua le Chiefs. Ja. Mana. Force mal Warriors. Warriors, Force. Ja, ta longa na mal le fa ngon dei yaso. Le titilo ti ai. Ja, o le fie folding mai. Ja, e le fa ngofia ta longa toi. E o fule Highlanders mal Crusaders ia uai e limas furu. Wai te le loa, wai i loa me fiki ngai de polo. Ale mai fole Highlanders lei, o mai ia si ia la ko mang Malu Crusaders. Inga ia ka wiso la tu ai ta longa lo toi. Ia o le ta longa le Reds mal Hurricanes, o le Chiefs mal Moana, o le Force mal Warriors. Ta longa na le uta pena tu mo fa ngon leva yaso. Ia ta tu fa so fu ile mo vas fu. Malu, paftek ia ke longa o me sidi ngai man ia na paftek ko ile. Le bara me foi ka monia so va ko se manatu ai ngue ke le au faipa. Ia. Mo voi ngai ava kua me ai mo ia. Yo. Eu ma vo fa ma se uso. Sa lo eu fa mo que fa mo de di se fa mo yang wa ku pe ia ngi ya ia ene ka mai ku pe. Yo. Mo ia ke de lava ku fa ngi se lo ko va te. Mo ngi voi di fa le nga o va lo fa le nga ko ki so dia. Ia, le la ka uso se va ngoi ko le mo. Uyo. Ko le mo. Mo le man ko. Man rewa po man ko. E man ko. Oi man ko. So, aki lo la fa lo inga. Iring ka mai fa lo nga fa ka ma ko. E la ka wa se ngo fa nga ko le mo le ku ye fa nga ka. Fe eu ka fa le fa ku si we le. O le ele se lai pi ko le mo. E ka ni fa nga le fa me fa ku si le chot. E bele o ko wa. Ya ma. Ya ma mo ne yo ta tu tamata. Ya man ko foi la ko fa nga le mo le fa nga ngi cash fa nga o card sa. Oh. E card ma ele sensiua. Ele sensiua. E ko ri fa nga ri fa e card ri fa pe o ko ka vale nga ko ngi me fai. Fa ka vale ko si ya. Ya. Ya vi. Tama. E con siama sasa. Ra de mo no ri no. Kamara ngai ko ngai masinga fa ma. Kamanga ya ngai vai sa mo vanga ka Emily. Masingi fai e wala we ka mo ipi ke pe aku idea. Pega masingi na ga sa komisi. Tau me ko i suma. Que vai pe passe bro. Ok, gay vai. Ai pa ke komisi. Ele o ngama singi ngai sasa o kamai mo ko nga ke ai re kai ke e umar ke mi fa kuno ai nga ke ma singi ala ke sasa Siu fa fa bua ako gisi ki nga fa aku ki nga fa aku o umar ke ma singi fa ai pura wer ke me umar Fiafia, Fiafia wa ai lo Fiafia fadi. Ya fa kama ya wa me le ngai morkapo. Pa wala yo ko nga masingi fa ke o masingi nga ki fa me wa. Ya. No e ko ida ma ai piko ida. Ya ma ko tak. Tak. Ya kabara. Ya man fa maduka, voi. Ya. Fa kai. Sorry, kakak ada. Siapa yang wala? Siapa yang wala? Okay. Aku kan bawa ye fewa ya la wala wa malo mereka. Alba aku bagi fai ba.
Toi boia. Ya, alabatu, elei. Mafutama tatu watu nei Taeao, lunga tatu poklame tatu tale talonga pe ona ile tautua. Wala fenga ale fianga le Malu semo stiti, mo tatu avano nei baenga o le Taeao lunga le tatu poklame tebele wati le utasi minuto te nei le tula. Sfulu smel fa fonga ile toe fa salawina o tatu tale vai fanua ile tautua nanga le fianga ya se uli Malau. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Radio Samoa Tasilima Ivatolu Fatalfat tulam tangol ni vaya su talamaya teroni sila. Odo tino na malo yali telea tol Fiafia to singo so ifo malo loina motong king of fanati to mayo tula faingalung I tu malo. Ini tau tua fo mo le lusul fa tula o fo tonore tino. Oni fa te penga fo sela on sul fa miliona tala o fa nganga. Mo le si fa tu sanga mo ni no fanga ni tong king of fanati mo le lusul fa tula. E bona mai te wina mo I tu malo e count is Manukau, Palmerston North, Tauranga, Matinien. O le fa tu penga o le a tawai fo I le whalau te lenga ma tau tu fo I tu la whainga ruenga, mo isi tu malo e au fie loa hat, in Vekako, ma Timaru. I le wholanga mo moi le asona nafi au lumana I mai le talawhara te wale tu pere malo sa whaari ai le ministar so I formaro loina, Simeon Brown. O le fa tu penga o le a Fiafia le iwa se malvalu paseno tanta New Zealand I no whanga mo tau tua whaatino. Mo tau singa whana nati I le mamao e tusa mali tula e alu iai I le tavale. O ne wha tu penga o le a kawa ma wha awawa I foi. I tau tua whana nati ma tau tua I tua maio I tua la whaingaruanga oiei nei. I ritono le tano. Ma whale le iai tau tua lango whale o leo I tua I tua la whaingaruanga I no whanga tu mātua. Pedro se male lima fetanga tani usila e asisi I no whanga moto tua whana nati o soi fōmaro loina. Ia sa taitasi, a o le Fiafia I tau tua I tua maio I tua la whaingaluinga ini tau sanga o bawai atu nei, o wha solo atu lava ina maui atu. O whaali ere whitawhita ni usila, o lato uloa ina I le mana o Amerika e whaalau tele I ana no whanga mo le whanai nei o na lo keti le vani munimo, a ere se lato pi itanga I ai. Sa whaari ere vanga whaapitoa mo le whanaino lo ke tira vani monimo a Amerika le Pentagon's Space Force. Wa amtaina tala noanga marisi o tunu o mai ala wana whanaina la tu lo ke tira vani monimo e alfia marisila. Marisi o tunu o mana na oai, I le whanaina leo lo ke tira vani monimo mo Amerika. Ai sa whaari ere whitawhita usila, ere I whanaina ni ala tu lo ke tira vani monimo, se I vanga na le compania le Rocket Lab, I nisila nei. Malato whaari ai e uilava walato loina le whanau nonga o whitawhita Amerika mo le whalau telino ana o wala mo le whanino lo keti. E au whia New Zealand. A ere o whaina le whitawhita New Zealand e tautua mo sino whanga e whanai nai ni lo keti. Malato tāpa aile le tio New Zealand. E ave sauwhesini le whitawhita Amerika mo le kampania le Rocket Lab New Zealand. A wā, o le whaakona karateino se tu ai ngo tautua. O se mata opule nai whito I tonu le vāra whitawhita Amerika mo le kampani. Ai le se fe au ia le whitawhita New Zealand. Sa te ena fo ia le ampaso Amerika Wellingtone o na whaari ai se manatu. Ai sa whaau ia le matanga rungo business I mangaluenga le Ministry of Business, Innovation and Employment, po le MPIE, ia fasili le matanga rungo mata upu o lot whaava malo, ma fe whaatu inga. Le sa rato whaalia o le minister, I ngafa mamaenga o le vanu munimo, e au na whaari ai sona manatu. O I tamata minister o whitawhita New Zealand Judith Collins a ia whaaliam. I leo yeisa na so tanga tu sa o mar Space Force Amerika. E tu sa mar whanaino ni lo keti mai ni sila nei. O re kurupo lao, mo ngā yoinga o re tausisi o re while mua o ratu whaalia. Au noa ma se Fiafia tonu ni whaamtalanga whaali lolilo mai Amerika. I le aini whaamtalanga atu o tu e maua iai e winga. I mea e whaia e nei lo keti. I le sauninga o whao unga le masina neo mea o le tina I po le fionga I a lua manvao Dame Winnie Lapen. Sa tau I ese whalolonga wha professor po le honorary doctorate a le universitea le te eranga Waka Victoria University e amana I ailona sao I a o onga. E ulawa wa stepo esenei ma ilona tofinga
Se fulman fatu sanga o tau tua ia lua mon vao o se sui langa o se uta iulo le University i Wellington le Assistant Vice Chancellor. I le tonu o le taimi sanga lua e unoma se whaalongolongo vai mo le si tia leo le tonu unga le leo i unga ia o onga tamaitia o nga Pasifika. Sa whaaria e lua mon vao e tau o tele i tamaitia o nga Pasifika o na whaonga le lea vanoe o foina ia o onga. Malisi, o a onga ia o inai o e teilo ai tustusi. Faia suenga ai sile tuana taua o le avea leo o e maleo e tau longolongo ma fai loa i meo tupu tanga talau tele i le temerei. Ino silingi e winga li taua o le au auna e sa whaamatala e lua mo vao. E ele foi toa Samoa o le ala i le pule o le tautua o le melea o le ala i le pule o le au auna. Ma ia taua e masania o tangata Samoa e o ina li taua tele ia le awane e o tatu manatu whapituane i se tangata lawa ia malana manuia. Ia vea oi maleo malangolango o tato usa matua whawhine ma ainga whapema tanga talau tele o lo patino na whetoi. A o ia talielo na whailonga maulunga sa e talanoa i winga ni tāua i tupata maa tai matina i le tau o veo mata a whaioi o whatai tai. E iai so na whamoe moenga o le aia maua se whailonga maulunga mai University tuluai sa a vea lava o ia ma whamaro si au isi. A wā tangata Pasifika sa o lana o tangata mo i tātou aile na o e lava. O le numero tamaitia o ngā Pasifika sa whaulu i University a o velu o man vau, ma so sani li suita iulo le University, sa si tia mai le whāte si ma le fik pasene li luafi se fulu, i le ono te si ma le ono wha pasene i le luafi ma le lufu wha. Ma ia whaali ai sa Fiafia lava e whaalua ina lea whainu mera, ina ia leine tusai ma le numero tangata Pasifika ono no whainu sila. O stasi ona whanau naunga o le whaalo tele ina no tangata Pasifika i soe i whailonga maulunga. Mai ta ua, o si i tele numero tangata Pasifika ma ni whailonga maulunga i so vaenga e peona iaile no whanga o a o nga whaalo ia peona iaini whaia o nga whaalo ia si nia stolua o tamaitai. E iai fo ia professor longa Pasifika i to wha, ma ni temine ua wha se SNA malun to whinga, ma ua iai fo ila seisi ava nomo seisi. Ai le inga lua i vanga tau ia o onga lua mana vao sa avea ma se urua i tina Pasifika il fale il Parlamento New Zealand, ma avea foi ma se urua i Minister Pasifika il Parlamento ni tulu. Ta longa sa au sia lo ka pia ma Pasifika i se me sa i se manatu ele ma foi on fire. O le fato i lo ina leo le blues lu su fitio lu futasi. I le tamar sanga o le super ka Pasifika i fa longa sumar fa i le latu malai au tu i North Hapa i le si tu o la lo papa i kila ni polesto mai. O se maro malo i stasio ta'alonga mata ino le ta'alo awe lua. O le ngate li tūlanga le leo i unga sa i lunga malai mo le awa le mana Pasifika le. Ino o maana whailo e le whaia o nga whao lulu le mana Pasifika whaalongo tana umanga. Sa iani wha o amu sa tongi atu ilana au mai le blues i le mai aile latu ta'alonga mo mua atu Eden Park le sa whai ina i le mana Pasifika. Sa longo ai le kaptenia ali sa vea i lau whai li poti. I se foi tau maritu spaia e pena whai e sfa tu sanga. O se mōri susuru i leo langa pōng sa. Sa mō mia le awe a vema wha amalo si awe wha o Sofia ilo la tau le fia tō i lalo. O se manu malo sa whaali e sa vea o leo ngā sami ele ia saina momoa. O manu malo i au tuani i sila i ele Crusaders, Harrigans, le Highlanders, ma wha wawa i le Blues i le Stonak. I le whelo inga mana te stala sa whainga tau na tau Fiafia whaalongo no whaalongo ma sa vea. O la whamtalinya le wingo le manu malo. I le au, ma o lātou ainga ma aulonga lango. Whaalia e whaalongo. Sa lātou whaalongo i le tele o mea i le mai ai o le tālonga momoa. I ma tele noa ai i le whapewheo na whaamalo si au i ai lātou. O le manu malo le mana Pasifika o stepo i nei lunga to le blues i le tulangono. Ai tolopu i lalo le blues i le tuna fitu. O i unga o isi tālonga o Suprakapi Pasifika sa manu malo le Fijian Draw sa tani malo i fiti le Western Force. To sulval fitu. Crusaders sa manu malo i le Waratahs fa sulval to sutolu. Harrigans, manu malo le Highlanders, lusu fa lus fulum, fa to ilalo le Brumbies, il Queensland Reds, lusu fa e se fulman fa. Sa retusa el talong fa i teoria le vara o lo capita mai tai le Black Ferns e li sila makana te li tai lusu fitu le stonai ka estete, e tamar sanga fa va malo le Pasifika fa. A rima ai o turi ai New Zealand ai o mai ele tem fa tulungaina, ai kolosia lo e longo i pulotu le mapu ata i Silver Brunt, I le lena skoaka na teri tu manu ma fa mo i lo de kikere numero sfuru le po manu malo ai pe time sare I manuia ma tu sai lo tai lo so fit ai o le tama Taeao o ngata alo afrete fa mau tu Florida America wa the name so lo tanga Taeao se tu po nga polincia
E mano e tu ngata mo se lau mika ma le lu se lau mika le tamar sanga Afrika onga ale a onga maulunga ale Florida High School Athletics. O la yana McClinton e ye ona tupu anga sa mo matonga sa mano uma nei tu unga lua la salua ma mano ipin oro. O le tu unga se lau mika sa mua dis futasi te se ma le fituli ma se kone ma le luas futolu te se ma le ono fit se kone mo le luas lau mika. O ste mua foi le wa ve o ia matene a onga mai lana onga o malo nei tu onga tu mai le a fave se lau iwa sumale lua to su to sanga te wine o lona tina Fiafia ia Tennessee tau talatasi sa ia faali ai lunga o wala so tenga lau telling i ole au sia o le la sanga sa o se tau tele lea mo ia malona ainga malana tama mo fa Fiafia tele ai ile mawhai alan tamtene ona au siaina nei pine o lua. Wa tamau neli tulanga ro kapili ke Warriors and New Zealand tulanga Lord fasalonga tamasanga NRL Australia. You know, malo the Dolphins di Brisbane Australia smalono smalua. Australia ai ala musia tu smalono ile sep. Ai tu 4 minuto toe. Ya ele tu malo si malita ala the Dolphins so ai los ko lua ma over o mai kick il ball. O le lima ya ele o malo so o le Warriors il foul. Ai polalo ne foi. Ili tamo sanga ole neito sanga. Tala nal ne yaso, Maria le tunu. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. So far I'm magnifique. Then now it's out, fast and furious. Soon a girl, so please go slow. Hey girl, take it easy, slow down. So far I'm magnifique. Then now it's out, fast and furious. Soon a girl, say please go slow. Soon a please go slow, yes, slow, slow, slow. Soon a please, we more. I know you want me, you know I want ya. I know
Malay mabili talo jane le July sefulu ilunga le tau tubla udanga si fonga radio Samoa. Malay mabili tolo amo datu pokal mfanga solo tau le songa fua. E mana tu lunga lo solo ngal le mama ni le Taeao le telo tatu pa anga le o mawa mali tatu tau tua. Hana tu mai tu night tau right fatalo fatu pokal le Taeao. Malo se fomoria malo folo sa tu manga lu ngalo fengai ba utou. Malo fa malo si uswa ing la songa fua lanto. Miwa mosa fatalo fatu malo fatasi ba nai malu kau. Bida ini ko fatalo fatu para malo fatani mafta mighty resa nau Takoma alo fa anga bomoria tu mo utou. Pa wina fatalo fatu po kalame li Taeao. Piwala ni ese malo se fomoria le fatasi mai nai salonga le motel sala faina salonga. Le fatasi atu fa me malanga atu I fea I muri fanua. Fa me faisi show. Tarsanga putiu atu fatalo fatu sanga fatani mafta le Taeao. Ya malo salvista fatalo fatu yutita moa sa ili malo fatani mafta mai. So ya sasa kalau fa ya sasa I love you. Siani wa fatalo fatu po klabe malo si fu lau de lei. Matala silota la tinganga fatalo fatu fa pena fa ya lotiana. Loriana ne weli. Siani va valoia fatalo fatu po klabe le Taeao. Poto selu fatalo fatu po klabe malo siniva valoia. Fatalo fatu fo le to fa ya asiava tonio le fatu mai nai le fanga. Polonga laupena unosa fatalo fatu apena fo ya sami apulu malo se fo manuia fatalo fatu ya witness valo anga fatsimai nai salwa fatai Samoa le anga ubutomuli fatalo fatu po kalame nei Taeao testiva fatsimai nai kempai aus Italia kontina aso ese fatalo fatu po kalame apena fo ya Amelia fatalo fatu nei Taeao to telo tatu pa anga le fatsimai lunga le tatu tua ya tali watu lai tu le vai Mata semua le sungal fa fengainga ya pasta upau wa fole tatu pakala tatu sumpal le Taeao fa malestino I tatu yo tapi na tatu sumpa mata lo fatu lo sungal fa fengainga le Taeao fo via le fa tele tu malo simaleola e me se foi la na fa malo longa lo sungal fa fengainga te mole non le Taeao o malo te tia fa malo fo lau via le lo fa malanga le le tu me sili lo tatu filo e lumonu e le tu no le nga le male lo fo le tu la na pule fa so fu yo tatu mo wenne yo la malo si fa fo wina te tia Malo le tautua nu, malo foi folau nei as fou, papo ia solo sui fua, e misi so mato wola, ia leli. Basta da mai fai ngor vai aso. Ia e anga le leia le tua te tia. E sasi al tangata e se el tangata ia na me fai. Ia na fuanga e foi te me fale tonu tangata ia no nata. Au le lo fai le tua e le mavai. E anga le leia le tua e le ola mal malo si fua ile aso le aso. E mai foi le upfolfola le tua sa mana veina ona ona ia mfa malo si au. Ia walo tato soifua au ona mali ola ngalu e mo le tua malan tala le. Ma ia le fai ngor vai aso langi le tau. Ma ia Fiafia le vai aso fai ngor vai. Na umolo le talonga le moanga ko pe ia umatu foi le. Ia le vivesi. Le vivesi la. Wai pe ta longa na le na matua fa vivesi le fai ngor vai aso. Talonga ngale fa vivesi a olimia. I u fikai mai skanga ko ai ngal pulu el mon. Ya ide i el talonga la el talonga. Ul fa anga tama mo ia ta alu tama uso. Walenga ka alu le uso mole ku se fa sanga mai ti pulo tu le siku. Ya fa sanga ku lo uso la kiki le situ. Ia. Ya le anka alu ka alu ka ka ia malo la ngai au. E fio umanu sempini man ku volta la sabelen fai. Ina umol talonga mar hurricane nen malo ai. Mato tile io mai fa to mula va noa. Ana mato mai mate fia champini fo I mato. Il fa anga tamale le super rugby. Ia, tal si wale na fa tatal no nei malisunga ile fia ngale malu si tasi fo yo taman tal tatu e le fingo fia al tamsanga. Le fingo fia. Fo nga mai la e te tau ona manu malo ia le moana ia talonga ia lua te toe. Ina ia Mautino ai, lo na adu lunga top 6 le anga ia te lo tatu au le super le wa le fanga solo. Io te pe ala talalin fat mo te milen malo el moana le alonga mar hurricane lo so mai ia ta malo. Ama fainga match la wali le moana le tight 5 ale chief. Pe el melen la to fa el Crusaders.
Nena mawhaina la tō mea singa le tight 5 o pou ia maloka. Ia o tatonu e malo. Ai a whape solo muli la ko sikalamu. Ia ona winga ua whale tonu la tō au i te talonga malchief. Tarsia. Wa pe whamoe moe ngai ole au. O luma o foweki. Ia ele whaia e lus foweki ia le sikalamu. O le tight 5 le o pou ma le huka ia maise ia loka. Ia langolango la le fitu ma le ono ma le balu. Ia peo la koe ka Fiafia sikalamu. Ia. Ta woni me mo tatu talon fa so tatu talon le Taeao ino man malo tatu wana le blues ia ai moni le sona ngalu sunga fa fenga e ta alo ta mous ia ai manatua o le la fa tatu fa marstino le tatu wa le mai mo mai lunga tatu po kalame le Taeao ta wa la fa yo fa marstino wa le tatu va vai malo mona ia le ko fukul monga an le marka ko wa langa o la se ngor sa vali yang fa misio la to ia pi mangia le fa yo ngai exercise la ki va fa klai ta ua fa savat e te tusa le lau fa yo exercise le fali ma lau savali mo tanga matua ia tanga matua o le savali a nga vole le fa mai le tala le sainga le fa training i le gym le ka ke te ti fa mai le tala le sainga o le nga le savali e nga yoi umai mu se le tino tusa le fo in male o exercise o le exercise e tau whanga ioi ai musele lo tino te me o te waela ua la e le lava mai musele lo tino ia e saulo e ai ia wa kirenga e vai ia tau lang whaisin lau wha malo stino le Taeao peo no whaiat o no fuanga ke ai o putu tau sa wali fwoi se mea e koe li liwa no fua whai e sau wha malo stino le Taeao whai e lo mula wipki no winga ta ua tele le whai singa exercise ai Taeao sa wali ia Malu e fa exercise mo le Taeao le wal fa ia e to sa welo fasina Malu Taeao ta ia ta tau ia le mafuta mai la falta tu fa marstino tal songa fua le fu na tele ta maftanga le so nafi ia ai la halu ta tu fa marstino le Taeao fa te mo le vanor songa fa fenga mo ta tu le Taeao ia au a fu ta tu fa marstino mo ta tu la ia mai mo mai mau tanga se ngase o mau ta tanga matua o le fale o lu fale ia tatu fa marstino le ado ia mal to telefone tatu tau na fa marstino o foi o les falei le tu te tie fe tatu fa marstino e wa le pa mai ona e venis fo fuang ia ai mana ia le la amaka ngi le la amaka le amaka le fisili malista pa angale ia pe fa fele talonga le na malo i papa ma au papa o ia le ai talonga na talonga la matu talonga nga ese lo loco Valeri le ai kalonga wa fe maku ku a fi ka yo so ko papa ko wa fi ka mare la ngai ka maku ku le la ka malo e ese bien você fi ka ya ku ese lo ngai ka ka fi ku ma ya le maku ngai ka alo la ya pendato for Marstino ya vai ya falo ai milo ngai no mata si lua ai sengo fo malo ke sa fa yai fa fo malo lima ono fitu valu ivas fulu ya ka finga alukua ya milo chua lua kolu fa lima ono chua fitu valu iva ya fulu ya fa sa olunga lima lunga lua alu ya lima ono ya fitu valu iva sfulu ia luma ngaya tasi luma apa tolu ia pa aya lima ono fit valu aya sfulu ia lunga tas lunga lua alu lunga pa lima ono fit valu iva sfulu ia akavili peda au ngayoi mai kas ngoi fa ngayoi lo chino fa ngayoi tau amo limai fit valu iva sfulu ia lukua alukua tas lua kolu pa lima kosikua fiku valu wa ke ngofo aki palong kwamos e ke sela ngai kas lua kolu pa lunga tau au alilalo lunga valu ke fa lo ko ke sela ngai tamas mo lai ki mo tatou pa be lima koso lunga kasi alukere kua kango kua koso malum lua pa ba ngai ya
fa lima ongo ia fiku aia valu iva fulu ia koso mai lalo lunga kasi dalo lua lunga kolu lalo lunga lalo fiku lunga valu iva fulu ia ia le kasi ia lua kolu fa ia ayoi valu iva fulu kasi lua kolu saluma on fiku valu iva fulu kasi lua cuidado on fiku valu iva fulu ia wal mangaya pa pea fisi kasi lua kolu fa taua lua kasi lunga vai lua kolu alu vai ngavale alu lima taptau on vai fit opposite foi dele fainga iva fulu ya kasi ya falou kolu lima on fiku luma iva fulu ua kasi sisi lunga vai lima on vai fiku vai iva fulu luma oka kasi lunga fa ia lima on fiku vai se fataua ni fulu fataua kasi lunga kolu Haya. Lim on ke vai ke sa fa ia aku kolo kingo luma kas lua kol fa haya fik haya iva sul kas lua kol fa ia on fik wan iva sul kas lua kol fa nim on fik wan iva sul kas ngoi fa sali lunga fik wan iva sul kas lua kol fa lim on fik ngoi a tolo chino na chenofo kas lua kol fa lim on fik wan iva sul kas lua ke sa fa ia mai lim on ma ia wan iva sul kas dalo on fa dalo fik wan iva sul kas lua kol fa lim on fik taua iva sul ia Ai, como vai dar mais. Ya, que sa ugafa i peking ngoi ai. Ugafa e ka hua. Ya, ready. Go. Gas. Lua. Ul. Fa. Lim. O talo fa kini si ta to supa e fa to angai mai. Gas. Lua. Kol. Fa. Lim. On. Fik. Wal. Iva. Sul. Gas. Lua. Kol. Fa. Lim. On. Fik. Wal. Iva. Sul. Ya. Gas. Lua. Bilo. Tapatau. Milo la ngavale fa yo melo lo mangava tomatau sul ngavale lo tomatau fa lim vale on fik tomatau wan iba ngavale kasau lo ko ngavale fa lim ia on fik wan iba ia fulu heia ya aia vali malu wa sila que vai sa fa ia alu abelu la aku malukingo ya peke pungo fu di la vai vai era kula lo ngava peke fu mai fu ya fai ya ya ngava ya ku fai fu ngava ngava kas lunga kon lalo lim lunga lalo lunga lalo iba ya kas lalo kon lunga fa ma aya lima ongo Lalo. Wan. Iba. Iya. Sulu. Iya. So falo ko manga ba. Ha? Ya. Ya. Fai lo solo con marisi kang fola. Alo akau solo ka marisi mo fo. At. Kali. Al. Ya. There. Ko ya. Ready. Go. Kas. Dua. Go. Fa. Lim. On. Fik, wan, iva, sul, kas, lua, kol, fa, lim, on, fik, wan, iva, sul. Ya maavai kong, koe, kango lai, ku fa penungo lima. Ya. Vai la. Sau lalo lima, ala kungo lo pai. Mea lea. Ya. Ku fa penungo lima. Yo sa mo fo malo. Ya. Ya. Ma sau le lalo lima alu le fa pea. Si dua vai. Ready? Go. Kas. Lua. Iya. Kol. Hal. Fa. Lima. Ongo. Si lunga. Fik. Hal lunga. Wan. Iva. Aya. Fulu. Kas. Lua.
kol. Si nu vai. Lima. Nu vai. Ong. Fiku. Malu. Iwa. Fulu. Ia. O tau ang ano fo. Awalo mangava. Exercise mo fo. Awalo mangava exercise mo fo. Ke umala falaile. Fai aku ko exercise mo fo uma. That's falaile. Ai. Ready. Go lim. Kasi kolosi lua. Kolu. Allo si vai. Lima. Ongo. Fiku. Malu. Iwa. Fulu. Kas. Lua. Kolu. Fai madi. Ongo. Fai madi. Malu. Iwa. Fulu. Ya. Ai kongo. O mangava le fai. O vale ai. O mangava ngai ke wenga me ai. Ambia ai. Lunga i. Yo fil le lo ofu. Haungi. Ya saungi au kafa. Ready. Go. Kas. Lua. Ia. Kol. Fa. Au fo sia. Alfa pipi fo idalo. Fiku. Ya, wa ba ya. Iwa. Fulu. Ya. Kas. Lua. Kol. Fa. Lim. Ia. Ongo. Fiku. Ya. Malu. Iwa. Fulu. Hey. Seki ya. Wa kai. Ya. Pea. Apa kaki lunga. Kas. Lua. Kol. Lim. Ongo. Fiku. Malu. Iwa. Fulu. Kas. Lua. Kol. Fa. Lim. Ongo. Fiku. Malu. Iwa. Fulu. Kas. Lua. Kol. Fa. Lim. Ongo. Fiku. Malu. Iwa. Fulu. Hey ya. Ya. Malo. Aya. Shoulder press. Ole lunga. Ready. Go. Kas. Lua. Kol. Lunga. Saudalo. Lim. Ongo i. Fiku. Malu. Iwa. Fulu. Kas. Lua. Aya. Fa. Lim. Ongo. Fiku. Malu. Iwa. Fulu. Kas. Lua. Kol. Ia. Lim. Ongo. Fiku. Malu. Iwa. Fulu. Aya. Ya, Maria. Ai. Koso mai lunga. Sa o le ko no a. Sa o dalo, pongo dal papel. Ai, koso kas lunga. Pol. Dalo. Lim. Lunga. Fik. Dalo. Iwa. Lunga. Kas. Dalo. Kol. Lunga. Lim. Dalo. Ong. Fik. Lunga. Wal. Iwa. Dalo. Ful. Kas. Lunga. Lua. Kol. Dalo. Fa. Lunga. Lim. Ong. Dalo. Fik. Wal. Lunga. Iwa. Fulu. Ya. Ai. Ya. Al pese ka ku. La culpa se a. La culpa se, la culpa se. Para todo, vai se vai. Asna ni kuna de mama ye. Iya. Due. Rapera. Dua. Aya. Saruma. Alu papel, alu. Oya kapa. Dua. Heya. Kapa. Kapa betea. Halo. Mau dalam. Ayah, mau dalam. Betea. Bunga. Kapa. Awan loy. Ayah loy. Terus. Sampai yang kuat loy. Hari yang tahu. Dalam. Dua. Modalo. Ayah. Ya, ayah. Ayo chino. Vale. Sangi. Ayo sekarang. Terus. Dua. Vai, mana kayo? Ano chino luma? Ayoy. Dua. Kafa. Kasau di dalam keluar. Dua. Halo. Ayah. Dua. Hari. Malu. Vale.
Paloma kwa ya chilina. Ya, ya ngoi. Sina kona, sina nimsa, sina kona, nimsa si. Aya. Lakunes iya. Ya, lela sa fai fi awai. Ya, I'm vegan now. Tahu ana, tahu alu fa marstino le Taeao. O le soi fo malo lo ina le ya malo long sai. Malo long sai. Tahu. Lea. Dos. Manaya foye bangale ola. Zau. Afuli ai le tele otangata. Ua. Ele lo ase na olo fatai tai. Mai ka goma lebu. Aya. Uma. Dos. Malo. Ya, la kulesia. La kulesia. Shake my love, see vai fai le shake. Gang all capi se fast name. Eka dum here, eka dum here, eka l'alpha everywhere. Shake my love, see vai fai le shake. Gang all capi se fast name. Eka dum here, eka dum here, eka l'alpha everywhere. Dum here, eka dum here, eka l'alpha everywhere. Beat le musica e fa che si va il canca salme. Awa e boom here, awa e boom there, e ka boom fa everywhere. Beat le musica e fa che si va il canca salme. Awa e boom here, awa e boom there, e ka boom fa everywhere. Awa e boom here, awa e boom there, e ka boom fa everywhere. Lugar vai. Sisi lugar. Aya. As dua. Sini lugar. Ayo ya Tortino, ayo ya Portigo. Ayo ya,
Aya. Yes. Lua. Kom. Sao phải em ạ, đi ơi. Yes. Yes. Lua. Yes. Kom. Aya, aya, ayoy, aya, ayoy. Aya. Rumba. Sau. Sau. Hey hey ya. Hey hey ho. Ya, đây. Suyak ah. Sau. Ya sui. Ya kulis ka kole ah. Iya, mose. Ako ya mose. Wa mai lo oi mose ngai kaya. Ya. Ya, voy a mose. Loco, quiere ver la consuma. Ahí ya. Hop. Due, dos. Ahí ya. Hop. Dos, dua. Dos. Sau. Hey. Hop. Dos, dua. Ahí ya. Awas sampai aku lemu. Jauh. Bukan baik. Ya. Hop. Ayah. Sulit ada base. Agale. Hop. Alu. Oi, makan bayai. Bas. Sulit. Pasau. Hai. Dua. Ayah. Ayoy dai kau awak bosi. Bas. Sau. Hai. Bas. Dua. Bas. Ayah. Ai yang kau kumpai. Hai. Ayah. Ayoy ya. Bas. Ya. Dua. Kau fue falla. Dos. Dos. Dua. Vamos. Vamos ahí. Ayo apa? Nggak apa. Dua. Dos. Vamos ahí. Vamos ahí. Ya, usted la mose. Se la va a bote. Vamos. Dos. Dua. Vamos. Vamos. Luis, amale. Dos. Luis. Dua. Vamos. Luis. Dos. Ya. Kota mose. Vamos. Dos. Dua. Dos. Halu. Sau. Dua. Halu. Vai, você! Vai, acabou aí. Vai. Vamos! Malasi, mari. Vai, basta. Tanga aí. Vai, vamos, vai. Uma. Dua. Vamos. Ayah, wakil email lah bos eh, ah? Walai fo bos eh, pulai moya bos. Laku.
la fase lu emos musa. Siva Samoa fi ti fa. Ali e tau. Siva fai pupa. So al me ai vai sme mawa. Yo so tu ve la fase lu emos musa. Siva Samoa fi ti fa. Pisang mali e tau tuma. Siva fai pupa. So al me ai vai sme mawa. Seki malu tato. Koso lima tato. Koso. Patai tai mai loi ya. Ya, le silima. Basta le, pai ngol tato falonga le exercise. Pai ngocho le lai le sama fusa. Ulei silima. Ulei luma. Chicho. Olu lunga. Lua. Lili sama yo. Jesiku. Gas. Lua. Olu jesiku. Faile maga lua kodu luma lua kodu lalu apai lua kodu silima lalu ene yola ya elo ono nganga baik kas lua luma kas lua Gol. Ya, malo tatu watu le Taeao mo tatu fa Palestino mana ia tatu fa Palestino le Taeao seki mai yo ia lele apopo mai tatu tatu e fa ia ma fa ile fa Palestino le tau ngolongo lava tatu pokalam tatu te fa so le telo pokalame mo le telo be le mo wai fa marianga le tu tono tatu ainga ai mesol tatu si so manga tau fu le tatu fa soa i lo so i fu malo loina le tau ona yai mana tua tatu e tau sami tatu e tatu ti ai tali le sua i le aso ma le aso ai ta uana fa Palestino sa le te o tama o le ulu le ainga tina o le ola le tono le ainga
ngo winga ama soifua maloloina tama manuia le ainga soifua maloloina fo tina ngo winga e fiafia umar fana o la fiafia fo fana e mafuta matua ai mesi fo fana wa ama isanga ta tota sia le ainga mo tua popole ma tua tu vale ia tatu o foi le la misia le stanga to le ainga ngo mo ma yoltin ya o vai nga sili na mata o soifua maloloina tatu e tau ona iai mana tua e tau o soifua maloloina le lei ina ia mau o malosi mau o tatu malosi ia ma tau si le lei tatu wa o le tala le fa tu se vai anu fa fo la tatu atinu ele fa pe ala po tatu tino ma ke le tatu fatu le ai e la po alo lo tino e tu ma walo fatu e ala po lo tino fai se ngaruenga ina ia fe so sani mo tanto o le ala me ton tatu fai de fa marstino fai se vali fai sin fa malostino vai tamo palengi ia inul vai vela e wol ko ingol ko kola mar spray yo kasi nga me so o tatu pasta fai me e pe a tau samile me ai lolo fai mai la ia lo lesi tal tonu nga lesi tangata pe ia silia tulo na inu le mesu malie o le vai su malie e ke ai lo nga ba onga ka ilo ia le karko nga isi tangata te nga ia fa tangata ona a fai e se mai mo wai oi o le fianga nga o le mai le tutun o le melo mal mesu malie lo kokola por spray tal na disi fo mai fa to o le me mai e fia ia ma ai atilena e mai ia ai a fautua tu la tanga te tu nga o sole lo wika ala fia malolo tino ngo winga e wa vai mo le kokola e ka ngo kongi se u me pala fo nga le pose u me fo pose ili isa bo me kongi kon kokola fa ia mai sole pa ila o le es like kong le ma fo na e mai mo o ngu no winga malo si le like ton e tonu o kokola e a fa ina e lo so fu malolo ngo winga e mana ia le vai auli le vai foi le fata mo fallo e por vai vela le ka fa puna a for vai malulu a fa mo le vela le temine e o valo se fu malolo ina le te o toto ana yesu le si be si lo na taua lo tango fa punga le le vai fa puna le ia le vai ia na tango lo la ia le e tau mafa tango lo le ia fa e ia yo lima talo ia talo fa pa ia yesu fa ta yo lo toto le la tango e inu e Fiafia i o totonga o ala toto musele o lo tino e malo lo e lo tino ke lo e lo ponga ka o ko ke ia lo kula i mo ya wai nga tele mo tanto ai tau va sai tatu winu me sumalie vai sumalie ele nga o la tanga fo ina fo mai ile mo tanto di tiro tem tatu e vai fo mai tatu sumbale fele fefena na yelo sunga fa venga e sa o te tio tatu sumbale fena nei le tu lai ono ai mo fitu fa ta la long tau lu ta la ka mai ia ko beki la lo e free e tu planga foi le ska sulu ia la lo foi free ai tolu foi va ngalo wa eta tu fa malostin titi da maiti ta matua le fai o lu tim seve ia mo ulipa ia ma la ma lo sile tam yo tatu supara la fefena nei tale tu la yono tatu fi masani tala le no societasi asu mai ultima alili pe o da saudi tau malulu te tau ana faise fainga fa malas au mo tatou ina ia mau alu sui fo malolo ina e alu nei fa afulo tino e te fa longa tuale ye swinga e puru lo ia ele pulu le marulu tangata o tangata e pulu le marulu e te mafo fo pe au ngo fo funga de fari oka la kiringo furu ma kiringo mari ia sa ku ye nunga so orke sumpar fa be ki ama le fiau ia nga sa lo nga ka komi nga ngi ka ko sumpa mo ta ko masti le me ta o te tio ole a fai o yese o fanga boka alo weta mai tive ke ba ko ngo ka alo le lai e tu lai ki le ye al gaming e ama kan te velo ba te fa ka mo e ba ko ia o ngi Fiafia e ngu me sumali e mai me sumali fa o sukalaki menga ma fa ka mo ma kan te velo po e ka mai wa lo po lu manga inga ka longa ai ku lo mali ale ave ka mai ki fa ko le to mali okay mali ona le tata mi ai fa te tu lo sunga fa fenga nga mo tatu po kala me le Taeao ia mo tatu po kala me telefon tatu ti mo tatu alo le fefena nei wal tatu fa marstino nga ngai mo tatu ti mo tatu alo la foi tala tatu vai val elima so o ye fitu aso vai aso kala ka ko vai la songo fu nga das fleile ia o le iva nga de tolu le
le fiafi astona ai o le valu ngai sulua ia malasa o le lima na il valu po lima le fiafi na il valu po winga e alu fasol atol tatu vai ateti ma I foi langa ngai mo tatu vai il fale ia nani ia lak mo sau fangu ai mai lo se klei pu o il mele fai tatu vai nani ana ia le fa te mo tapo kala me matango fia me se fa so fo le tulanga se fo malolo ina tatu atu nei Taeao la sunga fa fenga ia mo mala tula atu mo le sita su pole talos fale ia te tia ia sa o tatu su pole las fale le la fai mo ilo nungon fo a fa ta o titilo mo tanga em fai nungon fo exercise o mai tat fai atu a te tia ngo winga ta pena I folong fo le I las fale le fai la to fa malustino a te tia mas fa malusi au united we stand divided we fall foi tau waso fo I to fana no fo tu pa o Samaria na mo fi filinga le mal fi filinga poto e oi Suria ina ia maua se me ai wa wonge I Samaria ai na o maloto e tasina manuia ia la I Samaria ali titia fa pena foi ta to ne aso ia nga le tu titia manuia le fa fonga le no ia nga le tu to engo to le tute fa manuia le to no isu ta to fila ila sole le lo fa malanga le to so fo mai manuia ia so fo ia Saudi! Kako oi, kaule kaua! He pai ana pai! Wa te lumangai maguia! A whaia sa ili se la asanga fau moe, a waloe te no whai. O le OCA e au tauina ai o e imtata e sese. Maua visenga fau fale, vali fale, palasa, male soifua maloloina. O le nei avanoa e anga va ai tangata no whamau masiti seni New Zealand o loo halala I au kilani. Le sitala nei loa I le OCA, I le go.oca.nz/apply, po le vili mai I le ovar selau ono lua lua valo fitu tasi. O Varselau, ono lua lua, valo fitu tasi. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong I ta I vaiaso, lua vaiaso, pe ta I masina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oe malo a inga. Aua e te popole I se mea I tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu I le Taeao, anga I le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani I saute, vili mai loa, I le o lua tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima tasi lima tasi. Mo tupe wha moli Samoa mana tua lo le Pacific Easy. O lo wha wau pea le tātou wha metoa e nao le lima tāna te tongi pea e whaonga ina le Pacific Easy app. E wha tino ai au tupe wha moli mai lau telefoni wha mehai. O lo awanoa fo le tātou direct transfer. Ti posi mai ai au tupe le tātou account. Ma wha moli aina fasili lungo le telefoni. Ma wha tino la fo ino lau tupe ai ka wha metoa. Mo le tongi no pili o le vai. Mo li te o ngā tupe so se whane tupe Samoa. Pe le tongi nino no ngā tupe le nupi wha. Samoa House Corporation po le Samoa Land. Ma so se au nanga Samoa. O lo mawhai na wha tino uma e le tātou au nanga le Easy Pay. Maratua e late le fitu se fulua tātou la wa wha sopoli ai New Zealand. Wha peo tātou o fise tolu I o Tara o Tāhuhu mamangele. Pe wha ngal Pacific Easy app po le direct transfer. E wha sawa ilo teimi. Ai sili atu na wha sawa inau tupe wa taunga tāle penisini. Mo nise whamtalanga pala au le o varselau o tasi ono. Po numera masani au kilani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Ma le lua fitu ono fitu iwa varu wha. Pacific Easy. O lampa anga mo tupe wha mo moli Samoa. Talofa au kilani, ua lata mai le aso e te tala aloa I ai. Le fale o loa I le laumua o Mount Wellington, le Middle Asian Supermarket. Wha mau I lalo le kalena, le aso ono yuli. Susu mai, ma au mai tamaiti mo Fiafianga wha pea fo I le face paint, ale whanau I lea lava aso. Tele mano ai, o wha apitoa I tutolu o le fale o loa. Tala I atu le tala iau a inga mawo, o na tātou wha tasi lea. I le tuatusi, lima tasi iwa, Ellerslie Pamua Highway, Mount Wellington. A mata le wha moi le sefulu le Taeao, the Middle Asian Supermarket. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. In this update, former US President Joe Biden's reviewing treatment options after he was diagnosed with aggressive prostate cancer. The 82-year-old's announced it's also spread to his bones. CNN medical analyst Dr. Jonathan Reiner says about 1 in 8 American men will get prostate cancer in their lifetime.
He says Biden's Gleason score, which measures how likely it is to spread, is high. The Gleason score goes from 1 to 10, 1 being the best, 10 being the worst, and his tumor was graded as a 9, so a very aggressive form. Meanwhile, Donald Trump says he and Melania extend their warmest wishes to the Biden family and are wishing him a speedy recovery. In a post on Truth Social, the US president says Joe Biden's always been a fighter and he's confident he will meet the challenge with grit and grace. The Prime Minister is striking a sympathetic tone over calls to allow businesses to better utilise spending on investments. Pressures mounting for the government to allow full expensing of businesses' capital expenditure, that is, allowing companies to write off spending on things like plant equipment as a business expense. This would require changes to tax law, but would incentivise businesses to spend more on equipment and worry less about depreciation. Chris Luxon says it's something he's open to. That idea is not an unattractive idea because essentially, Mike, if you look at the small, medium enterprises in New Zealand, the top 10% are 7 times more productive than the bottom 10%. Meanwhile, a blitz of investment in urgent care aims to ease pressure on emergency departments. The government's setting aside $164 million over 4 years in this week's budget to expand urgent and after-hours services across the country. That's $41 million a year. Health Minister Simeon Brown says the cost on the system is substantially lower if someone is seen in primary care. Somewhere between like $800 to $1,000 if someone turns up to an emergency department, whereas it's around $150 to $200 per person if they turn up to an after-hours care clinic. That's news. In sport, Scotty Scheffler is keeping the field at bay by 6 shots in his bid to win a maiden PGA Championship golf major on the Quail Hollow layout. Here's the world number one's birdie putt on the 14th. Big one here for a little cushion. Scheffler for birdie at 14. Yes! Scotty Scheffler now 2 in front with 4 to play. Scheffler is even par for the day. He's actually just dropped a shot on the 18th, but he has won the PGA Championship Golf Major by 5 shots. It's his 3rd golf major for Scotty Scheffler. And to the basketball, the Oklahoma City Thunder are into NBA basketball's Western Conference Finals against the Minnesota Timberwolves. They've beaten the Denver Nuggets 125-93 in the deciding Game 7 of the semi-finals. The New York Knicks and Indiana Pacers will meet in the Eastern Conference Finals. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Got relatives visiting New Zealand? Don't let their travel emergencies become your problem. With Southern Cross Travel Insurance for non-residents, they're covered, with assistance available 24/7. Get a quote now at scti.co.nz. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong i ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. O ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Au ai te popole i se mea i tasi. Te tala fitu aso, mai le sfulu i le Taeao, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa i le olua tasi fa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima tasi lima tasi. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu fa fitu lua. Po le o lua tasi o no valu fitu lua tolu o. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Radio Samoa. 6, 5, 1.
got a girl, me, oh my. They got a girl full of heroes down the bayou. They see Vaughn, the sweetest one, me, oh my. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. They put dope, found a new place to buzzing. The game folk come see Vaughn by dozen. Dressed in style, they go walk wild, me, oh my. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine, fill the gumbo. For tonight I'm gonna see my Jeremy. They kicked off, feel for jar at the gate. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Down, far from town, get in the field, and you catch all the thieves in the bayou. Swap these months by a bomb, what you do? Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine, fill the gumbo. For tonight I'm gonna see my Jeremy. They kicked off, feel for jar and the gate. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine, fill the gumbo. For tonight I'm gonna see my Jeremy. They kicked off, feel for jar and the gate. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Loi matawa malingi ua ole loa polea. Po sa ua ngasala e ua e whapena. Le maua o se mo na ole manatu ia oe. Ua umai lo unei wha moe moe. Timunga malela o te alu pea. I lo ua lofa ia ore dia. I le mumulu ese le nei avenga. Masalo o lo ua lofa whaavalea. Maunga mafuli maya se I tanu miai. Po ole sami e tumui a fe ai. Le ngona I tino ua o mai le vai vai. Ua o leilo se mea a fai. Te whasoa o te inu pe iai o wa o la tau tonga
Se matangi se ave se le ne faingata ya so uma. Ya, ni so tatu Fiafia musika mo le Taeao ina wa sa vali atu le valo wati. Se fu le ono minute le te nei ia le tu lies mo. Tasi nunga tau tubra nanga si funga video Samoa te sinima vitolo amo o le nei Taeao le asunga fua pe ona tatu yai. Wa tai o leua tatu se mai si tasi o tatu pokala mi taua. Ia e taua fu ilea mo tatou. O avano le au maua, o avano e tau fu na tatu whaonga ina ma whaataua ina mo tatu le newa i taimilo tatu yai. Ona. Ua tātou tilo ma tātou wāwa ai. Ua tele tua i ngā se ngase, tua i ngā mai, o lewa ngā i maile nei vai taimi. Ai ai maa nei a foi. O lau sila fia o le ale tūlanga i te wa ai tua i ngā mai tu tono lu a inga. Ona e wa ai lea po le tua i ngā ngase tonu lea. Ia po o te tilo foi lea o le tua i ngā mai, o le ale tua i ngā mai te vai. Ona e mana tua lea. O le mea le na whaasoa mai i le po kalame. O le mea le na tufa mai i le po kalame. Le ala ua mole vano nei Taeao ua fatasi mai ai i le fatua ia alo ese fono. Se i tala. Anga ule mafuta, anga ule fesili fo i le fatua ia alo ese. O ke leilo i se mai whapea. O le pomoni na. Ua uke i wa ufalongo. Ai iai tangata. Ua uwa ai e le mai lea. Ai uke leilo anga lai o koe ngā mai lea. Ai anga ule fesili le fatua ia alo ese. O ke leilo anga. O le koe ngā mai kongo ala lea. Leo fatisi mai le fatua ia ese le fono nei Taeao lunga le tātou pokalame. O le awha asoa, ea, ma watu fo indi vaenga tāua, o le isi ngase pei ona, ma ai oia, ma ua tilo fo iai. Antou nea ngale mo tātou, fatalo fatu ma le anga whaalolo ese nei Taeao, ma aftei fo ili fatisi mai lo fionga fatua lunga le tātou pokalame. Ma alolo se fo moni le Taeao fo. Ia, whaftai lava lauto whātetia. Alo lava, whaftai mo le avanoa. Whatalo whata fo e pule ngā le tātou le tio nei, le ala leo Radio Samoa, ta sili mai vatolu a mō. Whatalo whata fo i le pa ia male mamalu o loo. Whai ona maua mai le nei por kalame. Ia malo lava le soifua. Malo le langi mama. Ia whaaftai, ia ngā fo i le nei, ia wanoa atonu e maua fo i sina. Whaasili ngā malo si se tasi fo o loo maua le ngas. Ioi. Ai le material ta pokala me fa solo ta pokala me le Taeao mo ta fa so ya o fatua. O ama i o le fatua le Taeao. Manguia me. Fafitai le fasili te o manuia lava fafitai. Alo fafitai. Ya le alo ese fafitai ya ina wa maua le tala le ta fa so mo no na. Si e sausi e tu fa mai fa so ia ile ngase le o le Parkinson. Parkinson. E fo la ufa lungo le mai. O ke le po le ale ko inga, po la se fa Samoa. O ke le po la fa Samoa, le ko inga mai fa pe. Pe o le Parkinson pe a ka iru ye ia ka ke fa lungo fo ta ite le to inga mai pe fa Samoa fa pe. Ai o a ungo le mai ia la fa tu ia o fa tua. E ma fai o ne fa iloa. Le to inga ngase le ale wata o ia fa palang la te le lo se fa Samoa a to na la mo fa Samoa ia to fa tua. Ona le to inga mai fa tai la vai le avanoa te tia. O le ngase o le Parkinson. Ia ta fa Samoa ia ta no mai ia se upu fa pertani wa fa pertani fa Parkinson le lo. A o le ngase. Ia te tauna tatou fa Samoa ino le ngase o le fai ai. Ona e mafua mai i le fai ai se tu lo lava le fafonga mai Samoa. E mafua ina. O a unga e pe ona fisilingia tia. Ese lava i so se tangata e mawai. Le amatanga o a unga. Ai pe o a unga e ta tele lava. Pe o le tete fo ile o le lima. E pe ia la whaataita inga le whai atu. E wha pēnā. O isi a unga e te ia ua pe le lava savali. Pe ua tau le alu o na vai. O le mawhai o na laa ia vai. Ia soso o ai ma le mawhai o na sae le lima.
ia pe ua alu whaasasao fo i lea. Ia pe ua le pe o tātou e sa ele le lei o tātou lima. Ia o nai tangata ia e whapea. Ia pe fo ele lu alu atu le sa ele ngata mai fo i lea aua le alu loa e pe o na masani ai. E pe o aunga ana e mua mua vaia. Ai, ele i o le taimi lea o vaia unga ia ma o isi tangata o le vana mamai. Ai, o ti ngā o le tino. Ti ngā pe mini vai, mini uau vai, vatu lava le whafonga le atunu. Ti ngā o tino, so se vaengo le tino, e ti ngā. O al mea fo le nai ala i ona sa ili fofo mua lava nai tangatai i fofo a tātou Samoa. Ona e vatu le fale mai. Pero le tali mua lava e le ai se mai. Ia? E fai mai ele ai se mai. Ia nao mai leo nai tangata wa fofo i lea e mea lai ti ngana e whaalongoina. E va ai alo e fo mai se vaenga lea i ala tos fo iso suenga pe te le lima, pe le savali me whapena. O na mai lo le latou, o le whala au e te stai pe sa pe se. Alo e se, o lau fesili, na whawhewhea na e lo le to i ngā mai. Na iai si na eva a iai. Na mafua i ona e sila fia le to i ngā ngase whapea. Whaftai tia. Masalo e to o te le ana i o tātou tangata e mauele ngase. Ia? Ai o le tausanga e iwa se lau iwa walu. Afe iwa se lau iwa walu. Ia? O le tausanga tonu a lea na diagnose pe na amata ai se sa ilinga fo mai ia fua. O fua o lo to o lua. Ia. Ia le tuala. Ia, na maua ia ele aua leva le napa ua 5 tausanga i tua atu o na masa ili fofo. Ona o ti ngā o le tino, whapena pe ona o ta ua le mini o vai, o le ta vili fo i le fai ai. Ia, na tili lea i le fale mai. Ai le ai lava. Ai ina ua vaia va ai le specialist pe le o le mai lea ona o aunga i o amatan mawai wa le saele ia fua ia e o fo ia na la wala iti na la fo ile wale tu sa mal mesa ia io se tu lo lava le fa fonga mai a e fo o lo o afia e pe fo ile le o te fatu saina o se robot ia nai tangata se tu lo lava a malama foi ia nai o tātou tangata ia unga. Ia e whaingo fie fo na maua ia le fisosoani. Ina ua whai mai la le fo mai le specialist lea, fo mai whapitoa ia fua. O le Parkinson. O te le iloa, ma te le iloa. Ia? A ua mai le whala au e inu ai. Na inu lo le whala au le fua. Pe ie tatala fo i lea ia, vaenga ia na pe ie. E tight, o lana savali, o lana saele, e o fo ila ilona 5. Wa le o toe maua le mele na sava aia a si ia ela na sipuni ilunga, ia pe ele mawhai ona mau le mea aila ile sipuni. A o taimi nei, wa le o toe ia se nā mea, e o whai titia foi. Ona o fesili lea, o lea mai, o le upu o te nofo pe mao. O le whapea tānia na whapea mai ele fō mai. O le mai and o le upu whapea, you will live with it. You will live with it. O sau sa ili ama so e sue ma fesili. Alona winga, whai mai. O le umiana e sau i fua. E te o la ama le mai. A wafo e o tamine, ele o le se. Ele o mawhai ona maua se tonga fiti e ave se aile mai. Atonu ai o mau atu se tali. Ia. O le te le i o le vaenga le wai whaasoalanga o le na tupu i so ainga. Wa e tino fo ila o le aso langona ina ua o lua atu ma le tama e whape ma le fo mai o le mai lea. O le aso langona e va ai i le ma e whate i e fo i oe. Ia talu ai ona e o lo tale malama. Po le alea mai. Ia o le sifo i mea.
o le lewa ia na sa ili. Pe 5 i le ono tausanga o sa ili pea. E le aia se tala mai whapea, a me o le mai lea, a me o le mai lea. Ai ina ua tau mai o le mai lea, o tele i whaalongo fo i ai. Ana whapea mai o le kensai whai ngofia. Ta te longo fia ia a kensa loa ia. Wa ia i tūlanga fo ia o te mawhau. Ta alo whai sto ina. Po le ala le umi le la so i fuai. Ai pe tai wa o mai mal whaupunga le na. O langona na o ia maa ua. O le mau tonu. O na whai o le la iti o le a inga. O taimia o la e fast fulu valu fua. Ele vantau no mai New Zealand. Lai fo i tala vou. O taimia o maa losi lea il whai ngaluenga. A wale ati na ina o a inga mawhana. Ia e pia o le mau tonu. Ina ua ta ua le mai. O le mai e te o la lava maoi. Ai atawa aila i a unga o le mai. No ta popole lea mo ta alofa ai. I e olo o mau ai. Ina ua a maila le tala le fo mai wa afia le tamau le ainga i lea tu ingas. O le ale umi. O le ale umi na tau avia le tamale mai lea. A asafa a whaingo fie fo le iate o le tinao na e tausi. Pe a fua i ai i a unga le mai. Le swinga wa i ai to tono le ainga. Ai maiso lau tiro tilo. Whawhetai lawa tetia. Ina ua afia fu ai lea feiva se lau iwa walu. Ai ua fo i mai fo ina mai Samoa na alu momoli si ona tama. Sa mato i Samoa fo i le iwa fa. Ai peia ona o ta ua o le fato a mau le fuala au. E titina ia unga ia i le iwa walu. Ai na alu fu ai le iwa tasi pa u le whainga o se fale. Tau lava ina mapu ia ina i ona mātua. Si ona tina wale ina i to ina. Na pa u ai la. O le ala ua tau mai, ma mai le fuala au. E fisoso ani a fua. A o le mafau fau o fuala i ai. E le o le mai lea. No. O le mea na pa u ai. O ina le whapea. O ina le mafua mai elo na mai. Walu wai alwai mate sa ili fofo tia e so au kilani o le tau mai lava o le fofo mao po se atunu le fofo mateo a mamalanga fo ila i Samoa e o lava ina ia sa ili a fofo o le mea lava le nasa fai fo i Samoa peitai e fasilito fo a fofo o na to e fo i alea i le fuala au le mapu wai O le tau singa o fua pe ona mau e le fesili. Ia, pe ana masani ai tātou tina, mātou tina. O le tau sia, o le tau ia losi. A o lai fo i lava e whainga lue, ngā lava fua mai le iwa walu. I le lua afe ma le tolu. Lua afe ma le tolu fato anau foi fua. Ia e whainga lue ngā la stoina. Ia mai tau pea winga nei. A mawale avanoa sa ili fofo. E taimi mateo ai Samoa e tinga ina. Ia ole fofo o lima. O tatou lima. Ia mai se fo ina i whanau i Samoa e fisoso ani ai. Ia e tele a o te fofo o a lava pe a ia ini me fo. A e mapu ai. E mapu ai. E o ale taimile nei te tia. Taimile nei a la ngona tinga o ala e fo ia e la ngona tinga. E pa ia tuloa lima e fofo. Tea. Tea tinga. E una iei mafuanga. O isi taimi pele o tau mafama mea ai. O le si taimi o ana fuala au pena misi. Ia po lele i inu ina foi. Ia po le po tūlanga whapena i ana vai o loo whaanga. E pe o le tūlanga le nā. Lelei, ma ua le whaafonga le tātu wa tinu o le fo i tō tele lan tōlo mai mua mai runga tāpo kala me le Taeao. Lea fo i o lātou au maini si o tu singa ma mai le nganga le whaafutai. Ia, o la fo i a tono le fo i sida i lātou ma wawa ai iniso lātou a inga i lau whaasoa. I tangato lātou a inga au le te whaasoa atu runga le tāpo kala me. O fōringa mai la lau whaatau whaalongolongo nei te iwa se sa umate. O le ngase e le toi usele lei. E le toi eise
I le manu, ai pei o se mai masani o la atu mau pea le tangata. Sa le le lava tia e tu mau lava i le tangata. Ai au ole faa vai ai ia o tau fina ngā loma loto o tātou āinga. E tu mau le tangata. Ai mā losi lava pe a tātou malo losi. Faa mā losi a te ia matausi. Ma ai fo ia ana fuala au ma vai o loa mai e fo mai. Wai sa ole le lava la talanga tia. Ele ai se tonga fiti e te ai. O fuala au olo o au mai e fo mai, wha pitoa. Ina ia tao ai ia unga ole mai. Awa ole mai, e iei ona waenga, nga stages. Ia. Pe tasi ia i le lima. A tasi ia o le fato a maua. O le whama le lima. Ia pe o whaupunga e tau tatala ai ia le au sau noa fo iei nei fo mai e popoto. Ia ole late stages. Ia e longo fiala e nai a inga a whaia o a tele ni suinga o nai o tau o efo i e pele ia te o tau. Au ale wha vai ai. Wha maa losi pia ta talo le atua. Pia tasili nā mea e sele maa losi i le alofa o le atua i le tangata. Alo se wa fa ila bea alo ta se mai vai ngai wa sa no ia. Ina ia mamla ma fu tatu wa tangata ma ole vai nga mo mua. Fa wa unga fa to atu o hangi vai nga mo mua e tau fa atata fu ile le fa funga tatu wa tunu ngi ke wa ka va ai ku a lo wa tai lo wani au nga amato le tu nga mai. Si fa solo atu le lua to fa rima. E pe ona ta tala no te pe vai nga mo mua tai mi le fa to a Fiafia. Le fato a maua e fo mai a mea o le tangata le ua maua i le Parkinson. E maa losi lava, nomo, e whealua ai, alu i mea e fialu i ai. A tonu i whasolo mai lo lea. E ei taimi o le tomu whai ona, o le mana o e alu sa mea. O le mana o e alu i fono a ainga. O le mana o e alu le lotu, mea e tumutumu ai tangata. Ona masalo po o a unga o si tangata. Ona i o tātou tangata i e Fiafia. Na e a laina na musu. E o atu i tilo mai wa e pe o le mele na. Pe fo ilele a e longo fia e a watu i a e tilo mai tangata. I ona wha apea leo se tala pe a o folfale. Kilo mai ale vaenga la ia te awa. Awa te popole. Fualanga e fau le mai. E fau fo i tangata la. A fau ia ta ua. E fau fo i tangata la. Ona wha solo mai lava lea. E iaina isi a unga. Ona e mo ia i stages nei. Ia e pau ale meta te tilo ita. Fato ata faitaua i pole ale stage lea. Ini a unga fofo lele wo o ia stoi ina ai swinga bi fa pena fo le to tele o fo o maua ai le a fa pe o la o ia se swinga ese fa pe la o e ia taimi o na isi tangata fa so mai o la e o te ia o fe alu ai walu fe mi fialu i fea ia o isi na unga ono lo na ma fa o la e afia ia e a ngai lava i le dementia, e link i a maine i a lua. O no le mawhau la e, o le olfai ai o si, o nai tangata la e Fiafia. E iai lava le taimi. I le lopo stages 4 and 5 le na. Vaenga mulina. A waewa iai a tangata e whapena wa le mawhaina manatua na i o lato ainga mo. Mana ia, tāua i o le whaasoa i le nei Taeao au whaafunga mani tātu watunu. Ia langa pe ana fa tu se tala le Taeao vai ana fa fon. O le kai mo le o fa longo le to inga ma. Ia o le ai te le no vai tanga fa ye te ya. Ia fa pe ai pa wa. A le o fa longo atu. Ia o a ungo ngase la le. Tilo ia i mata to. Lolo winga ta wala le mata la mo tatu tangata. Ta wala mata la pe na ta wa a lo ngi me ai. Po ngi me o mama fa le ma fa fa. Pe ngi singa vaenga o le soifuanga le tātou te iai. Wa wawe tātou a fiele tilo mai. Ia pe o le tau, o le sikangaka. O le wherua ia lai malosi. Ai le udo lai mai. O le udo lai mai.
O le si whataita e ngā tonu e te ua so sani mo tātou atinu ta whasoa. E iai te mi tātou teo e vai fo mai, ai whai mai fo mai, ale kuilo koko. Ai sau ka ko ia ki ele fo mga le pepanga me fo mai. Mai re ua mai whala au. Ia ai le te whai mai fo mai te ale tuilo toto. O le si ala koe kuilo koko whai mai ngā kāre kui ngolo koko le lua afe ma le lua fiku. Se vai le wala se furu kausanga o le ale kuilo koko. Ai a tā ua leo tātou whasoa mo tātou atinu. E ma whai ona ustai. Lena i tā ua o whala au na so swani te le ta mau le ainga. Ina ua whira ngas. O la sau so swani fu ile mo tātou tangata. E vea se lu tau ma whaamarasi. Mana ira vaenga lea. A wani popoli. A o hadi si vaenga tau ne whaamarasi au e mo ne o tātou ainga ma tātou tangata alu se. Whawhitai lava tia. O tātou lava o kerisiano. Tangata kerisiano. Ele ave esea fo ila vale le tātou whatua tua lava ele atua. Fiso soani. Tasil na fiso soani pito silio na tāua. Atonu whaawala mai e ele ali i tonga whiti anda a fo mai ma nei whala au e au mai. Ma lau whatua tua lava i nei whala au le a tātou tāngo fia ma fiso soani o tātou tino. Ma uail malosi. Ia o le si tūlanga ia amana ia pea i lātou. Amana ia lama tu salava po le ale tūlanga le mai tele ua iai. Po o tinga ina po le alava le pe avatu fo ni ona manatu ele pe ele tala fia ngai. Amana ia pea. Amana ia pea si o tātou tangata. Ma lofa whaalia pea o tātou winga lofa. Ona iei taimi e whaingatā lava fo i isi taimi. Ai ia avea lo tātou whaali atu o lo tātou alofa. Tonu e whaifoi ma losi a te ia. Wha ma losi au ia te ia. Ola e alo lofa lava si o a inga ia te au. E ui lava o ulea o ngā. O upuna wale o toi au ngā. Wa sui wa o le maa inga. E le ai ani whiau fo ine whape patino di tina. Po le tamaa. Fai whaatasia. Whiaua. Au alu mai. Ia o inata te lo aiwa. Wa sui stoina. Ia o pe wa taule mawhai ana na alu e whai se maa po lesi ma mea whapena. A whai ala na iputi ia whawhetai o le tate whai atu o tūlanga na. Ai na i o tātou a inga o no sa i lava. No sa i lava nei o tātou mātua, pe a whai o mātua. O no sa i fo ina e tātou whānau. O le tatalo lava alo to o lua ina ua maua le mai. Aua ne i maua i se se lana whānau. O no o le ua o ia i le tinga ina ma le leanga o le mai. It's a cruel disease. O le whaupunga le nai ave iai. O se mai whaingatā. Ia e ono sai pia ma tau ma whai lava e fisosoani a latou. Mānia. Tā ua e se le mātanga o fie. E ini so tātou o paanga o lea. A whape ni te ufia mo se fisosoani alu ese. E se whautonga i mwhaiano fisosoani mo tali nei o tātou tangata. La ngā leua whaasoa. Ua tufa. Tā ua fo ilea. Ai ni te ua ini so tātou atu fia wala au atu i ante o le whalitua. E mwhaiano tali le mana au ngal fia mo se fisosoani. Whawhitai lava. Ole, talu ai ole mai pe e fau ia tātou Samoa. Aptari tono le mai ua leva nei Samoa. Ina ua mai fua i le Parkinson. Ia o ina whato a tala noa mai eis tangata ole mai fu le nasi o matama. Ole mai le nasi o matina a ua leva na Samoa. Ile ilua po a ia. Ai ole ua ta ua se po whawhewhea o na whasotai. O le mea mua lava si o tātou watunu o le whawhonga mai. O le fō mai lava. O lau TP, e te anga iai, sa ili iai le ia fō, o whauina fō i lātou e le atua a wala mai ai, le fisosoani mō tātou. O le mai e fō, pe ona o tā ua tia. E pe o le mai sa whapea o mai na o papalangi. Na o to i ina malo o matatua. A wae e pe o nai tangata Pasifika. Le ua iai ia tūlanga lea e tala vau tangata ia e mamai ai. Whase fulu
lalo mai o le 5 a o lunga atu o le 5 e pe o le tūlanga lea sa ia le mai. Ai na tā ua le, o le mai a tangata papalaki. Wai pe fo ile e fau ia Samoa, ma Pasifika. Ai ina ua maua e iai tangata Pasifika e maua ai. O le toa tele o lātou o lalo mai o le 5. Atou no iai fo ila se whalapta putonga whapitoa o lo o lātou sa ilia pe aisea. A o ia i Parkinson Pasifika lava, sa matou a mata lava na o Samoa. Ina ua maa o pea lai fono nei a to ina malo o matua nei. E mateo atu. E na o maa ua tangata e tala vou mai. Ia, na o whapele ile community educator na organizinga fono. Whamulmule, e ei nisi Pasifika. E ei nisi tangata Samoa. Ai mai e toa tele. Fatu ai se an me o leo mai ei fono ia. La tele loina. Ia fa mai lo leo o le fo mai lea. E tau lava ai leo mai. Ai saf so ani na imfai ai ona reach out ona tatu a apatu ia nai tangata. Fatu salo e ia fafitauli o le ngangana ma le setting o alatou fono masane ia alatou ai ta tala no po le me e te mana o te faia fa mai le o te alu a maua se no foanga a lela alu ia fa so ta tangata tu motu nei ona so ta mai le la ko consent ona avele ia yo la unu mela pe a mai fo ia te alu la to nu mela ona vili matu tala no lea o inana mafua ai ona faile le fala putonga lea o le Parkinson's Pacifica Support Group. Lea la wa fitu nei tau sanga talo na whawai. Na a mata mai a ona o le need. Na wa aia le need ma le mana onga e ta tau ona whai. Na lai ona o act loa ma whai o vile atu loa le fo mai. Le wa maua le no foanga e whai e tātou fono. Ia amata loa na au mai e ia numela. E mo ia na amata e tola i titi pe tolua to tolu. A o la wa amata no tawa ai. O le wa iaina i si tangata e o mai. Mana ia. E se le tāua le lau mai tau watu. Wa i le vaenga. Wa i le whakapitonga la mawhai no fsosani le e tali mana onga. Ia matilo fo ilea ina i mawhai o na nga i atu tātu watu no. O leo mwhai ngalu whaatasi mawho mai. Ina i mawhai o na fsosani. Pea o na tupu se ngase whapeitono na tātu ai. Alo se ele i tau lunga ina le tāpo kalame o le ase telefoni mwhai na mo le whapitonga le whamon. Ia whaftai lava tia au tele i avatua lava le fisota inga. Ai tau lava ona o atono o lo fisota i o lo whaafonga mai pea nisi. Ai ele mātou whono i le asfalaile nei. Ia o le whanotanga lale na e whaia i le hola le Methodist Wesley Methodist i Coma Road. Tolu iwa i Coma Road. A o la unu mela lava ia e maua ai au. O le o lua fitu wha. Valu. Fitu tasi. A tonu a mawhai o na o lua fitu wha, le se whamon o lua fitu wha. Valu. Fitu tasi. A tonu a maua atu se avanoa i ina. O na maua i leo lesi fono leanga e iai le la o le ua la a matai o le West. Talua i ona e toa tele fo inisi le West. Ai le mawhai ona maua mai ia le fonotanga lea ona e mamao mo latou. Lea la o le a whai ai le fono i le asasfulu tolu i uni. Ai anga e fio atu mamaliu atu tatou fonotanga i le asafaraile nei. Ia pe vili atu foi. Pe a whai o e nofo mamao i le West. I ona maua i le o le nofo anga i whai ai le fonotanga i le West. Le lei mana ia na le toi avatu tatu telefoni le tolunga ina le sanuanga le fianga fatu al ese mo tanto o le lua fitu fa valu fitu fitas o lua fitu fa valu fitu fitas tatu telefoni na o le tolu iva Kalma Road i Papatoetoe i le kalisia metisina ina so ngofie lapa o le telefoni tanga le la fai ai e mana i so tatu telefoni le al fianga fatu al ese ia mo niso famtelanga o ile to lungal tapo kalabi ile fa lunga fa pitole na maua na e mawaina ia e mafai ona e sauno ia ile dia fa lunga to lungal tapo kalame alu se malanga fa lan ia fa fetai la tete ona o e to ta o fo le na fa lunga ia ai awa ia wala vane ia te matou le ali e
O ane ia te mātou ai atu watu lava le vi inga I lau suwha. E mo I lava o whailonga o no nisi o ngā luenga. Ia e ana le ai lava lau o fio le atua. Ia le mwhawhan whatau nuina. Salo o la uanga lue. Na whai a ona o le alofa ina I o tātou tangata nei. Ai mese foi o lo uto o lua ia li tuala. Ia a ua whai. Masalo langa wanga I mai ia fō mai. A whapitoa, ma mātou ngā lulue, ma whesoa soani ia unga, ma vai fo e file muai, ma whaatoa file muai ia I nea unga o nei tangata o mamai. A tonu na wa ai eise I se whaasitsilanga mai I le office o le minister o soifu maloloina. Ona oni awards fo ila lea mo tangata e o folo lātou taimi. E whesoa soani ai I le soifua maloloina o tangata lau tele. Ai mai se lava la Pasifika o wal whailonga le nā lena maua. Ia ai la na nominate lo lea o au ele fō mai lea. O te ile whesoa tai mai. O la wana nominatinga ia au le whātu. O ia tatia ia whapena se I whātali po le ale tūlanga o iai. Ia wau te tantonu ole it's a national. O le atonu o atoa. Ia tal se ia to tele ni sia le lopena o ana nominate ako. Ia pe ole whailonga la le na. Ia o whawhitai e fo I le ali o no le amana I o se whatau waa. A ole ngā lue lava ia tia pe ona o tā ua. Ngā lue lava male le manatu I se taui. Ia whamua pe lo tā lo whaina o tātou tangata. Ia e pe o le tūlanga le nā, whawhitai ai fo I le minister o le soifu maloloina. Ia mai e fo ina whaia lea whai unga. Ia ma le manatu mai le neilo o matua e na te mawaina lea whai longa le lua wha. Whawhitai te le lava. Alo ese e te tau le taui o le tangata ngā rue. E le te fo I maua le taui o ngā ruenga le lei. Ea o le tūlanga le fo ina ia ante o le whalitua I lo sa iri malo malo whinau. Ia e tali mana onga e le ngata fu ilio o lau fisoa swani ni o tātou tangata pe ona ia nei whaamanianga ai whaamalo fu I whaftai a jole wharitua ia I lo wai pe ona tilo I le tu inga ngasingas ele whaingofi ai momole alanga nga whaftai fu ilia pe o oele tina tau tina atu ile ono sa ia ma le vava a ia to inga ngasingas ia e tupu ale lotu tele, tupu foi lo sai mo le whaatua I le atua. Ina ia mawhai o na tutu whaatasi, e whesoa soane tangata lai ma wale mai. Owa whaatai ta ingalo e se a whape mai nge ua ma o skua inga ma idea alai kupi a. A ka wha vai nge, vai ma le loto le tangata lai mai. Wa ke le la whainga. E va vei ai se tu load whaafanga, e va vei ai wala au mai le atua e kule mai. I onga ua loko vai, ale ma nai al whaamalasi a fia le tangata le mai. Ia malosi le loto le tausi mai. Tu e ave whaatasi le avega. Tau lunga le tāpo kalame pia le tala ia le mia. Wala au mai, ono fua ina atu lea ia lea. Wala au mai. Ia whaingo fia, au te talo amala le pongi, wala au le ali. Ona tali mai leo le atu on whailoa mai mea te tele, mea whaingata, ma mea tātou tele ilo. O mea leo o le malosi o le tangata. Ai tā pena ia le atu, mea umalava mo tātou. Whaafitai mo le whaasoa manino. Ai mai sa lau tufa mo le tātou atu nei Taeao, I lea fo tua inga ngase. Whaafitai fo I mo le taimi, ale talo le tātou pokalami, alofangia le tuolo sei fua tautua. Ia I vaenga ma whaalputonga, leo mo whai ona wala winai oe, I efso sani no tātou tangata. Tawalunga me le tātou pokalami balangang whaalalo, alo ese nei vaenga le Taeao, whaafitai tele lava mo lau whaasoa. Whaafitai tele lava tia mo lau avanoa, whaafitai fo I le pulenga le radio Samoa, ia ele fofo ia te aulo sa uno fo atui. Ia waleva tausanga, waleva atu na tausanga. Ai whaafitai Samoa ile whaafonga mai ia o le a fo I se upu ua langa vale pe sala fo I le ngangana ia e matua tu lava ia te utou, poto lava le tautai. Ia ele a toa lava ni I le liwo va. Ai whamanatu atu foi. Le fono tanga le asfaraile. Ia e mai se fo ele mato event tele lava ia iulai. Ia e maua fo lava nisi avanoa. I ona whamanatu ai leo le nā fo awareness day. Ai whaafitai tele lava tia molo avanoa. Manu ia tele lava le au whaafonga. Ia manu ia fo I le nei aso.
tō wha soifua. Taitina o le whantua lo ese mo tapo kalame mana ia li Taeao soifua mai manuia. Tai. Lelei, te walunga le tato kalame, ma tango fia le whaasoa le whantua ia lo ese mo tātou. Tātou i o lo whaafonga mai, o lo whea ngai ma le tausia ina lea tātou ta mamtina ma tutua. Tātou o lo whaiva lo filima o le whatua inga tausi. Ia ma tātou uma, o le tāu alpo kalame, tausi le leilo soifua ma lo ina. Ai le leilo soifua ma lo ina, tausi le lei. Ma e whaalongo atu loa ua afia, niso lo ai ngase, au le whaavai lo loto, ai tāu al whaasoa tina iau ese mo tātou nei Taeao. O le Taeao fau po se ia o ngā amata, ua se lia ma le se furulua tausanga o lana au nanga i to tonu o au kilani nei. E lua o na la i to tonu o le aai o mangele, o lo au na ai whai a o ngā whauina, a wale a o tawina o alo ma whanau, i le ngangana Samoa ma le ngangana Peretania, a wā le silafia i le tū maanga whaaleanga nuu, whaapea le tusipa ia. E talia whanau a mata mai le tolu masina, se ia ho o i le ono tausanga. Tolu masina e a o ngā fuairo walo, pe a resi tala i le taimi nei, e iai ona ia inga whaapitoa. E 5% le whaapitoa mo au a inga. E mawhai ona o ngā fualo walo, pe a atoa le whao tausanga. E saunia e le a onga mea tau mafa, mo le whanau i aso taitasi. Olo o iai fo i le au nanga, mo le piki ina matoi mo moli atu o lo walo, i le taimi e tu ua ai le a onga. Resi tala nei loa, lo walo i le Taeao fau pua se ia onga amata, mo nisi whaamtalanga, fe soota i mai le numera, o lua fitu, lua lua lima. Po le e-maili info@taeaofo.co.nz. Awa o le tama e tusa maonala, a o ina matua, e le to e te ai. Measles prevention key messages. Immunization focus. Measles spreads very easily from person to person and can make people very sick. Getting vaccinated gives you excellent protection from measles. It means you don't get sick and you can't pass measles to anyone else. Getting vaccinated will also make sure you don't take measles with you when you travel and spread it to people in another country or bring it home to your family when you return. The measles vaccines is free for everyone 18 years old or younger, regardless of their visa or immigration status. Your doctors should know if you and your family have been vaccinated in New Zealand. Immunization gives you the best protection against measles. If you are not in quarantine, you are feeling well, and you haven't been immunized, now is a good time to do it. Talofa o waleni o se electrical inspector Samoa, tolsu 5 tausanga tautua ma o resta leina fo i mole waina o lo mota, falsam fatwhainga luenga, whapeli pe ina vai vela ma o ngā umu. Walau mai lo waleni o amos electrical il o lua fitu, lua no tolu ono fitu ono lua, o lua fitu, lua no tolu ono fitu ono lua. Oceania Career Academy, Sauni! Kako oi, kaule kaua! He whai ana whai! Wāste lumaga I maguia! A whaia sa ili se la asanga whau moe, a waloe te no whai. O le OCA e au tawina ai o e imtata e sese. Maua visenga whau fale, vali fale, palasa, male soifua maloloina. O le nei awanoa e anga wa aitanga tano whamau masiti seni New Zealand o loo halala I au kilani. Le sitala nei loa I le OCA, I le go.oca.nz/apply, po le vili mai I le o varselau ono lua lua valu fitutasi. O varselau ono lua lua valu fitutasi. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le aturuu o ese tātupu Funeral Directors I Malu City. O kalame le leimo oe, tā no whalaka. Tu se e peru e se furu male tōru o lona whaiupo e se furu male lua. O lea, na pupu ngā tia Yesu I tua o le whai te toa o le aai. Ina ia whaapa ia ina ai e ia. E nuu I lona lava toto. I le whenga inga tuai. Na whaatonu e le tua Mose. E whaatonu a rona ma le awosi taulanga. O le taulanga mu mo anga sala. O povi poa ma oti poa. A ano ma o povi ma oti nei. E se sunu I lunga o le whatapai taulanga mo le taulanga mu. O le toto e ave sau wina I to tonu o le fata whai taulanga o lo te tonu o le potu pa ia o le whale whatawhai.
Ai o pa uma o uma to toe mai I manu vai fai e na ose le tauranga. Ia avatu I tua o le pā, o le tua o le nuu, ina ia matua su sonu ina ia matua liu efu uma o taota nei tua o le pā. Leo tu sia epe. O Yesu, ua taunu uai mea uma na valo ia, matu sia I le whengainga mua po le whengainga tuai. Wana whaasa tauroina Yesu I tua pā o Jerusalema, I Korokota po Kalevario, o le whaolatanga o le tongi yola, mo le lalo langi uma. O lea na hanga no I atu, ma whaamanatu atu e Peru, I tangata Kirisiano Utah. Ia tātou o atu ma muri ia Yesu I tua le pā. Awa, o le tātou maru. O le malu whaaleanganga e le whaia I limo tangata. O le laumua, o le city, e le o Jerusalema lea o lo iai nei lalorani. A o le Jerusalema fau. Whaale langi wa umwana ta pena Yesu. O le tātou whata whai taulanga. O Yesu Keriso lo tātou tongio. O Yesu le taulanga o le tongiola mai yanga sala uma. Talia o ia e a bea mau whaolo. Manetua, ele lei mo oe. O le ese tatu pu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleonti e mawhaifoi o na latu awinatu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatu pu funeral directors i le lua no lua toru fitu o pea fiu ane i le se fulu malevalu Norman Spencer Drive in Manuko City. O sauni malanga I Samoa, manatua loa le mana rentals, e maua so se ta'avale e te fili mai ai, e tusa I malu manao, e mawhaiona pikila ta'avale I le malewa lele I whaleolo po o whangalii, whapealo tanto ofisa au tui ala fua, pe woli atu fo I le whaletali malo o loo e whamautu ai ngā whaapitoa, lo i le tanto insurance cover e te fili mai ai, pina rei tupu se whaalewe ai o loo iai le puipuinga, manatua lo i le tanto account in New Zealand, pe lafo sa fo I le mana rentals e whaonga ai le Pacific Easy pe whaonga fo I lau credit card e whaatino ai le tongi ina o lo sa. Monisi whaamtalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasi ono. Po numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Matalo sanga e transfer o e I le moana, pe asiasiane I le Facebook a le Moana Rentals po le tanto upena te wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o lau paanga e taitoloina oe a o e malanga asiasi I Samoa. Hey, au ona ia vea oe pei o isi tangata e manatu maa I le wha iti ngā. Ele na o le inu le vaiti polo na seki ai lea. A le vave tonga fitia le wha iti ngā. E ono o le tūlanga e maua I le fever rheumatica, ma e le ai lava se tasi. E mana o e o se e pele le nā tūlanga. Aia. Ave loa na o walo, e whaile siaki le fō mai whale ainga, o le tausi mai le aonga, po le whale talavai, e vave, whaingo o fie, ma le mea sili o na tāua, e le totongia, e ma whaifoia na whaile tui o le baisilin, e ki lia atoa ai. Saula ia Samoa, i le nei vai tau o le tau mawhanawhana, ia tausia le leina i o tātou alo ma whanau, whaile siaki, ma whai loa le tongu fitinga. Mo nisi whamatalanga, sa iliana I lunga le social media, Stop Sore Throats, pe asiasi I lunga le upenga ta whailangi, Stop Sore Throats.nz. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. O mo mia se visosoani I lau whaitau tusi, pole ingilisi. Wofo ina tunei ele life skills, por kalame ole intensive literacy, numeracy, and English language. Ele eisi tutonge so animo oi. E iaia mātou vasenga ole foundation skills level 1. E whai fua foi por kalame ole adult community education, ACE. E ani le filifilina o se vasenga tala whiangai, mo loa langa onga. Palau mai loa le o valu se lau, o lima. O valu se lau, o lima. Life skills made for life. Tasi lima
lima i watolu a mo. Radio Samoa. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia sa taitasi. Ua au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. E whatalofa no tātou o tunu rea matanga o le nei fwoi vai o sa fōu o tātou mafuta ma whelo ai ai. Tala mai lo tātou o tunu. He leo toi sōle muri tā penanga pāti wha upu whai. Mo le isi palo ta tele le tunu e peo na mori mawina i le vai aso o mawai. Le mamoli atua o sui tau wā ua wha orioli mō no fōa, o i tū mālo wha pālo tō le tino. I le vāenga wha upu whai o le wha tua i le tua Samoa o tasi, o le sui tau wā ta mai ta i le tō wha pāuri mō ana lua manu vai, o si i lona a au e tau vai no fōa, o lona i tū mālo wha asale le anga mua mua, le o lo tū la ia i le tofi whaipule le paia inga o lo ia nei, le tasi o ta mai ta i matina o le tino o le min stafo i lea, o wha amasinonga, le tō whāmata mua vāsati siri purufana. O le vāi aso fōi ua mawai na mamori atuai i lea pāti wha upu whai, le sui wha tū mo le tofi wha olioli, o le tū mālo whale la taima sā matau, o le tō wha lea i a tele i ai Christian au sange. O le tū mālo leo lo tū lai mai ai le teimi nei, le fio ngā lupe matasila ngaru ma le mana tolonga tā tongia tile le ia, o lo langolongo ina le vāenga wha upu whai e pui puia i a te tau o tangata. I le vaenga wha upu whai lewa lea, o lo a vea nei mai tū wha upu whai o lo angai le malo. E to lua o lantou sui tau vāna mamori atu i ai le whai unga o le vai aso o mawae. O le fionga i le tupufia, whaumuina o papo sonai, o se tasi o wha amasino o le wha amasino o whanua masuafa, o ia o se tasi o pele stene lango lango. O le ata malii o le saa o lona ainga ma le fioanga o le pea, o le atau vā mo le no fō le tū malo o whale ata tasi, le olo tu lai mai ai le tō wha manu le ua pale tā sala tavale, o lo o langolongo ina le vāenga wha upu whai, o le wha tua i le tua Samoa o tasi. O le tū malo wha asale le angalua, le olo tu lai mai ai le tofi le tui whaipule, le fionga mangele se kati fia ui, o lo o langolongo ina le tū wha upu whai o le wha tua i le tua Samoa o tasi. O le atau wā mai ai le sui wha tua o le vāenga wha upu whai e pui pui ai a te tau o tangata, le tō wha wa e lua sene sa mau, le ua mai a mamori atu i le vāenga wha upu whai e tau vai. O tāpenanga umanei a vāenga wha upu whai au tu e lua, o lo o wha ngā solo, a o wha talitari ai pēre atunu i leisi ana palo ta tele, i le tau sanga o mua mua ai nei, lua o lua ono. O le asanga fua o le vai aso fōu, ua wha tu langa e amata wala wai mori maua leo leo, e langolango ai mori anga lo tua i aile sunga la auni le ua tea polata i Valfosi Schmidt, ma le fionga whepulea i sua whaimata, o whaipule o le pāle mene, whape ai li o whaatau malama sa ngarue o se leo leo sinia, o le tamaitai o Lise Marie Schmidt, ma leo runga li o Samuelu po o Sam Fauena Simiko Sua, ma si vai Fauena. O mana o miai en wha masinonga tu sitala o unanga wha salalau i lea tunuu, e tu ina atu le suafo le tu sitala e to tasi, e a wai e li poti tau o rumanga o lea wha masinonga. Ma ieri tele tonunga o le vāpiapi o le potu wha masino, i le wha masinonga wha i tu malo, o le mafuanga leo le to tasi o le tu sitala e mawhai o na a wai to telefo i le au tāpua ia i la tau o lo molia e fia whaatasi atu. O lo ia mai whafolo o fina wina tali te tea i la tau umai to ono o lo molia, i tu a inga o le tau pule pule e whaatino se sori tu la fono, ma le tau mawhai e nā tia le whai o le ami o tonu. O mori anga nei e mafua mai le suenga na whai e le malio se li i televou o tu au wha savanu, e unoa ma se whaatananga mai le komasina o leo leo. I le ono masina o iai Samoa i la pata inga ma whautuanga na tonga whiti ai, le pepesi o na wha mai o le televivini po le whooping cough, o leo ua wha mutalo i nei. O november le tausanga o mawaena a mata wha malo si ai la pata inga ma whautuanga, mo le pui pui o le atunu o mai lea wha mai pipisi, e pe ona wha mawina e wha se lau luas fulfitu, le au wha inga o tangata na fia ma masalomia i a unga o le televivini, pe tai o le tolu masina taluai na mata uinai, le wha i titio i la tau na fia, ma o se tūlanga le leilea i le ngā ruenga na whaatino, e le au nanga wha soifua malolo ina. O whaafitei ai mta ngā ruenga i le langolango antua le tunu au, a o tau mawhai lana au nanga e mamori i le tunu, wha matalanga e pui pui ai le soifua o tangata, mai lea wha mai.
O le sui o le malo Samoa I to tonu o le territory o Amerika Samoa. Le fionga le konsula le tō whawhata Brian Kayo. Na whawhero ia le tasi o vaenga o tangata whainga luenga mai Samoa tuto tasi. I la tau o maua wanoa e ngāru lue ai. I le company tu a pai o le Starkist I tutuila. E peo na whaelo ai le upenga ta whaelangi le official konsula o le malo Samoa I le territory. O lea whaelo inga na ave le wha malo si awa le konsula. I le uwhainga luenga o li I matama I tai. Ai mai se o upu apo apoa I mawhautuanga. Ina ia tautua nā lea mio pulea ma lea mio tau Fiafia. A o nofo valavalai ma ainga manuu. Ona o ngā ruenga uasa ini ngā manuia I seleni. Mō lea tina e o ainga. O marienga le vau malo e lua I le mafutanga tai le atoa Samoa. O lo iei ava no whai ngā ruenga uofo mai. Ele company o le Starkist. Mō tangata nuu o Samoa. Stasi of soa swani I tupe maua mō ainga. Ai o lo manuia I fo I le tamau ainga o Amerika Samoa. I o loa o apatuna o lo whata watu I maketi I le United States. Whai loa le whaasalonga me le official konsula o le malo Samoa I le territory, e lata I le 5% o loa tau apatuna e ngao si company tu apaia o le Starkist. O mtanga luenga o leo whale pui ma le toi fuata ina I lo tātu utanu. Wa au fia nei se por kalame wa o onga mo le whaatino ina o tiute, o le puia ma le tausia leo le file mua malo o fatasi, I to tonu o le Pasifika. O se porkalame wa aveai Australia matunu ua whatu ina ai se no fuanga mo le teimi mua. E o au ina ai leo le Pasifika mo le whaio ia tiute. O tunu e sifuru wa ofia le porkalame o Samoa, Tonga, Fiji, Vanuatu, Solomona, Nauru, Micronesia, Tuvalu, Kiribati, ma le atunu o Timor Leste. O mawhai na whaatino lea o onga, le ngalu lue whaatasi a malo o whaatasi, ma le mtanga luenga o leo le malo Australia o mawhai ai, ona o uina le toa se lau o leo, mai atunu o le Pasifika ua Filifinia. E lima vai aso le umi o ia o onga mo tiute, o le puipuinga ma le tausia o le file mo. Tala amatai o le nei vai aso fau, saifua. Ta lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. O mana o mie oe po se isi alo a inga se fisosoani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au po pei o le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services. E iaila na laisene, ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisosoani iai Ken, I mata au po tau fe malanga inga. E au fia ai mata au puna o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iane le matou Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, I le oiva, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Sunga o whenga whakao e lo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga o ka amilo i au kilangi. Mo koe fōi mai lawa I o Tara I le Taeao World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa o kawar. A o le me Pico City. E ngā le lua lima ka alad vai aso le kokongi. Le Taeao World and Auto Limited e te maua I taawale ma pa utau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ainga taawale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness I le na o le se fulu tala pia I wha I lo ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Wala le Taeao World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa utavale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. O e silafia e iwa tesi ma le tolu wha miliona tala le se leni a le UTOS ua toe whaasafua atu I ona sui whai unite I le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo whaafainga luenga ai lau se leni ina ia vave whautau nuu se wha moe moe tā ua a lau a inga whaape e ka le sia. Whao ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M tala, ma le My Cash e ala I le Click X. Whaafsota I mai le ono valulima lua ono iwa whaiva, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le whaaputu ngā tupe teo whaafainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo whaafainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau,
This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Malu soifua, ol si ufufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwatolu amo. Se kia Radio Samoa. Amula ekeika, ai sauka sisiva. Sama hui pa si mawala con eso. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo pa pa, y el boom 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 boom, y el boom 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 boom. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo pa pa, y el boom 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 boom, y el boom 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 boom, y el boom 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 boom, boom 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 boom. Y la cosa suena ra, ra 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 ra. Scooby-Doo pa pa. Y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, pum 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 pum. DJ, hey. Yes, football 5 minutos lo cai nele jula se football le lua folo bali lo jonu le wa afa ne ya soka fua. Ya manga ye le uswa. Anga fa ku nga kangi dia songa fua oka. Plongo vinga la le mo fu singa over kai mi ngi yaso. Ya ai malo wa. Ka ko ele le ya le vai or ngaluem. Le ya ka ku le moi ala ka ku le moi au ka farkala. Alo ka ku le moi la le au ka fala moenga. E ke la ku ore wins fa me ore ya nga ol peng fiki. Ya ko fo I on masingi. Dadu jala mai sama pa fa fonga ilon joy fa sala win le tebe lauli.
Rai mfana te whafonga pa tali tulai fitu le Fiafia na nei. Tali watu tatu po kalame nei vaenga le aso. Ina ufata simbali tau tubla udanga ale Enterprise Moroku Motato le nei fo yanso. Au ku Sofia leile wa fata simbali nunga tatu po kalame. Ni so vaenga latu tau tubla udanga motato le nei yaso nga fua. Fata lo fatu balanga Fiafia au ku so malolo se fua lau le leile nei yauri. Ya, so fo maua ma langi mapo I lau talainga tia ya malo ko tau ata ia wa tau tuaina se tato wa tuno. Malo se fo maua. Io e la nganga Fiafia le nei fo weekend e mai se fo le amatanga le va yaso ina ua sangi Fiafia fo le Taeao. Yau te loa na na manu lau tapo ingal fa va yaso a augusto. Ya pe ole pe ole o fa ngo ki fo nga lo su le Taeao. I ngasa ole malo mo ana. Ya iwa wa mana ya fo le tulanga ole tam fa fo na yalum fa no se tato tunu ia e wi fa pe e ku bala lua o le o no tato io le plus ia pe ole fa tai wa mana e talonga ia o tapwa vo le ole awa malo ia pe e fa ile moana o no tulanga ole e pe ele I aula to pe ole o tulanga na pe lo mana e ho ne tau sanga le tam fa na tato ole le moana le top 6 me tulanga pa pe ia tato walu ia upon PCP ona ia le ia ta le ia por follow Maria I John sa le ia ta o la sa no nga le ia le tifa I me lo ia la ko esa pe le va vitai o le wa tatu ia le matanga le vayaso ia o lo ia pia le anga le o le tu te foi manga duanga pe fanga ia la fotu ia lo sunga pe le oni vai nga ton famili mo tatu wa tun o wa fo le tatu tatu fa tavali. Ja, basta tele lava mol mato no. Ja, le vol nei tai mi fa talo fa toi le lo se tato wa tunu o fai ona ma wa mai tato fa sala launga ja. Basta ile tu o le fo wa tato wa fai wina le nei a basta le fo nei va yaso ja. Atonu sa manuia me uma tu langa le weekend ja ma se fo le aso sabati wa mbai atu le weekend ja. Fastai mo mato wa no ia o tulanga masani lava I tato wa lotoa lo wa ifo ia internei o lo telefo inisio tato wa tunu o lo fai ona tono tato lotoa nei I tula le aso ia o lo tele mano no ia tato tavale ile tulanga po ile a mata mai le ono afe iwa I balima ia se ia pa ia lava I lunga I tawo no inga lo tele tato tavale le ila lo se fulu afe ia awa fo I fitau ma pa le ni mo nei foi vai tau le fanata ia mai se le fai ti o pe meni yam so ani tulang fa pe ia tulang o lo mo tato piki apu o PT50 master PT50 ia o le Triton o le Hilux ia Colorado ia tava le basani la o lo o mo tato lo toa o le ile amata le luas fulmon tupu ia tau piki apu ia mo le silo fia fo se tato tunu ia lo ia tato van ma valu no fo fitu no fo tulang fa pe ia tulang ma sani la valo ia tono tato lo toa pa fa pe fo lo ia se ta vale fo le toa yo lo ta wo tilo trade in ia fa fo fa ta no ma to le tulang le tu sala po ia se pa le ni fo le o to lunga ta vale ia fa yo na fa ia fu fo ia mo lo trade in ia mo la to fu wole mo nya bano ia ai ia fo ia ma fai ona e sua tato website na o le enterprisecast.co.nz ia in fai ona ma wo mai tato ta vale o lo tono tato stop ia o lo ia fo ma le link ia ta fo ta vale ta tasi e ma fai ona apply e lo finance pa fa pe e te mana o fa tu pe e fa finance la fa tu pe no lo sa ia mo la to fo o fa foto o kilani ia lo ia tulanga masani fo le fa pe lo le wa mai atulanga uma sila le website e tire tau su mai ia ma fa ama yo ia la tau sanga ia ava pe lo o maria me uma ia in fai fo ona to tonge tatu company ia tulanga fo le o le passion tulanga fa pe ia ma walo su mai pikilo sa tulanga fa pe ia mo de mamalo sitatu atu no na so foi ma tala mai out le weekend ia fa tai atu le
le maru se tātou atunu fo i le amana i o tautua le enterprise i nei manukau ia i tūlanga fo i o whaataunga tā wale. Ia mo nisi whaamatalanga tia ia pai ona mo mai mātou i le tātou numera lea o le o Barcelau ono tasi ono whaatasi walu. Ia polo su mai fo i le mātou lotoa tua e lua mātou lotoa mai le 5 ono fitu anga i le 5 fitu tolu Queen South Road i nei manukau i pai ona Bili mai, ia so tai mai foi, ia le tamai awa papo, ia po sunga le lipule, ia Terry Coon, ia mai se ia to ona nei o le ala au kusa fia le lei, o nisi wha matalanga, ia wha tai lawa tia matua poa, manu te leina foi o 5 watau tuaino se tātua atunu, ia le wha whonga mau se tātua atunu, lo whangia le atua, tātua tue wheloa i sta mua, i lona lo whamalona anga lei, ia manu ia toenga nei aso. Ai fa te tele la o so mo tata po kalam leja nei oli manu fo nei se fo mai manu ya se foi ya le ole to job da da ale enterprise mo ku mo tata pe fa fonga ya le ala o so fia le lei ai va wa tata telefone o va se la o tasiono fantasi valu o va se la un tasiono fantasi valu ya o night mo wa ile to job da le fo I to mali ol tanto wa no se bari ba tebe le wati luas futasi minuti le te nele tula se le lua alo atu tatu watu I va enga mtamba ftanga le so so nga fu le nepi ona yai to fa talo fatu bo lo fatu po kala me mo to uma lava fe lava na ti mafuta mai ai ma lo lava fa ma lo si le ya so nga fu fatu tu ngata so nga fu tau fa yai ma fa fa nga le so nga fu le wa so le le ina wa eu su nga luenga la fa ila tu diso tato du tale u tonu mai lunga tato po kala me Ola mfere feita wailo na utelenga ilungo tatu pengat failangi alwide Samoa. Urutala melo tuputolo le atunu o tatu Samoa. Dewo moli ile fast le suita uvata maitai al fasari le anganu maletasi. Pauli moana. Lua manvai. O le sui fa diolina ale tu malo fasari le anganu maletasi. Le sia tatu tala mana omia le fa masinonga tu sitala e awai ile lipo tia. O le whamasinonga, o le whionga ia lauli, o le lauli le mani toa, fe puleai, lio, lise, Samuelu, maluto lua. Te whawhonga mani tātu utala lea. O le utala lea mai, whameu mana umia e le whamasinonga, tusi tala, e auai, I le lipo tia lea o le whamasinonga, o le auli o le mani toa, fe puleai, lio, lise, Samuelu, maluto lua. O tau manino la tatu tala nai lungo penga whailangi alwide Samoa. Whaamuta lapta inga ma whautuanga o le whaamai tale vini. Tasi o tatu tala nā le tanu umai, whaitau leisi tatu tala le amata ngā rurua company tu apa ia o le Starkis le tōrus fultangata whainga luenga mai Samoa. Ana ia awanoa ia lea o maua pe tatu wa lela tala tatu ia Amerika Samoa. O lea o lo mo ia wanoa ne tatu tangata whainga luenga tōrus fulu ila tōu malangatu. Fiafia Samoa ia tunu o le aoina ona leo ile tausi o le filemu ile Pasifika. Fiafia Samoa ia tunu o le aoina ona leo ile tausi o le filemu ile Pasifika. Tisi rao tatu tala leo mwhai o tūna mai mo tātou. Ia pe ona watu mo le lau telefon tatu watu ni whai tau le iai ina I mawhai ona I manino ia tūlanga o melo tupu tono tatu watu nu. Mamangi ngola whaafonga. Patalo watu ni so company ni so audanga alam tam whanau tatu watu nu o lo ngā due maile ne yaso. Wale mwhani whatasi maile to whaiafonga mua se Manu Francis Ioane. Ia e tau awe tatu poklame. Ia lela tatu whauau atu ni so poklame se paile tali tu lai tasi. Ia malo wale wha malos. Malo le onsai. Malo le loto tele. Tau tua nau whala au e inu lona taimi tonu ai tau ona inu ai. Tau tua nā mā oi tipi lau tau sami melo lolo. Whaasoro solo le leo mā whauwhaunga. O le kasi le vaenga. Lewa mana ia fo ile awanua na tatu whaasoro mawhaletu alu ese. O le e o mai loa. Ai mai se ai mai e whamei kako o le ingi I fofo. Ia fo ile ai ile le ngase ile na su mawhaletu alu ese whaasoro mo tātou. Ia o le kāngesa. Pe o mai e whape tau lo wa fiel tangata soli. Wa pe ia kako o le se wha moe moe ali. Leu ingala tatala fo ile pe ka uro le mai le pe. O sori.
O le whamai, e ai. Le winga lau tala le tau mamori atu, le mana i o le wharasoa le wharatua. Ia tau mawhaila tātou ia le malolosi. Tau mawhai tātou ia malolosi. E whai se whainga, e whaaloto tele le tangata lai awhia le mai. Ai aua lana i whapeu a tau mai loa se tasi o lo ta ainga ua maua leto i ngā mai i onga onga. Ia war kanesa se tulor whafonga le tu. Kasi lea mai pe kau mai lo, kako whewhiwhi ia. Alo winga lau tala. No, e te tau ona tātou tūmalosi. Whaaloto tele tangata lai maua le mai. Aua whainei tātou o mai lo whape e wale whai mai le fo mai o lele ua maua le mai. Ia ua aafia koe, lona winga. La te lela la afianga o le tangata le maua le mai. Aafia tu ma oile tausia le mai. Aafia tu ma le ainga atua. Talu ele vai o le loto le tausi mai. Ma ana ia le whaasoa le whatua, no to tele tātou ma whaamarisi au. Vai aku ia unga le mai, vai aku i si o wainga, si tasi o lo wainga, o lai vai mai e waki inga inga mai. Tala noa oile, tala noa fo ile a positive. Tala noa ile mea lai te iloa ele se mai. La ngā tātou fua iai, ma tātou tala noa pe a tātou, lea tala noa whaasola o whingaluenga lea tua i so se aso sa, o iai le pule ma le mana ma ia lea tua i ati tātou te e ai mai, whaamalo lor tangata, i tala noa la le positive. I leo ko i se mai, e avai mai la le mai o le ewa mi inga le kangi o le kausi mai, pe a avai mai ua ka mai. Longa winga o vai a koe mai mai. Ka le leo po ua kangi le kausi mai, ila kuainga, ua kuaia ngā aru le mai, po le mea ua aafia, ale ua tino to vai whaamalosi. E mafua fo inga o mai o e aia ma kako uma, kako loko vai. Ai di tau na tatu whaamalolosi, o no sai tatu loto. Se leisi me whingatai leli, o leisi wa inga leo au tilo. Pe e tau mai lo le ngase leo le kāngi sasori. Ai mai se ala le mai leo. O le mai leo le pie tate wa aia, pie kau mai lo wa afia le tangata na. Vai mai la e wa mau le mai leo. Pia kau le mai le o le se fa mo tātou. O le so tātou fa mo pe wa sau le mai e pule ya tātou le ai. E le pule le tangata o le tangata na mai le tu le pule. E pule so se mea o le mai. O mea ai ka kau ka ko va iai. O me ka kau ka ko fai e pule le tangata la ngal tangata o le paleli o ngalu ngaleli. Na o malol fo fanga le tua. Fai mal tangata. O e ke pule awa me longo e ila mal mai. Le pule le mai a tātou. Kako e pule le mai. Ulunga kako wha malas king. E maa vua fo inga o mai le mai o kako wha vai. Kako leo e whaile exercise. Loko ke kele ma o kako ki wha vai. Au ke pulu omi. Whai se wha malas tino. Lua sepulu wala minita te ale tula sepulu lua. Awalo fatu wala tātou watu i tau maftanga vai ainga lo whiangai mo tōle nei fo iaso. Toi wha ave vela le lele tāunga na tutoe ranati. Whaatore so loi o maa faufaunga. A wha pe lo rupua ana ia na nafi. Tau tua nā maha oe wha ave vela le lei lo rupua a ave ese na ngā au. Ai mo i ini ai tau sami lo rupua a. Le ai taiso. Tale pai le ai e leo ngase se usa whanga mua pau o ngaia. O ngaia ngā whaare kongo lore puru le sa. Ele te man so tai atu le te jola udanga digital. O le pule o tatu kambari le whenga lau pepe. O le whaia o ngalango lango le mona. Loloa, oro so foina, ato ita, wale mawa, toko mana. Fainga fi, fainga ta, lo fainga para, atu dua, sele motu, pafuta. Solo mayan, olanga. Ayalo na lele, kele tama, dia avea, oi fai se. E tawai, aruba ai, tau na fai sa kumai, yanu o aso, te iane, fui tu mai. Kele mana ate na papulonga.
tasi wela fai awale fefe fai mai samba natu ua e fuli tua mai au tatu inatu ai e alu te tamu kumano mana ona ule pea oi lo sauna tonga wa e yo alu nei mafatia dise ua fai no e matia o la nato fa Italia Atamai le foi la mai a ole aso e mo atu toyo mai kuna mai pe mai mani lo fa na fai pa asin oli atu o foga ya biti ayuri le o no sa mai na tan bilang alo yung fiber o tinofo matapuai lan matalan siya yung umatan aole fiber so ilalo masiyasi kele mana ate na populonga se tasi wai la fai awane fefe fai mai ua e fuli tua mai tatu uina tu ai e alu te taunu ungai o mana ona ule pea oi lau sauna tonga Pai gano nei mafatia Ise ua fai o e madia Ola lato fa Italia Oi, ali seto fale moe Fiafia nga mo tanto wa ile lavando fo polonga o te popole na te polonga le tau singa o lu ainga I ke do polonga si si banga nga o I tisi me nga ke polonga I longa winga la I le fikawi ai me siti nga ke polonga le kau singa kamaiki le wa se atu tatu tau tupla danga mo tato ina le Taeao word le fu fata si mo so usa Victor mo tato le ni so good afternoon my brother Victor la uwo Malu se fua mau malu pelangi malu sunga setia malu lawan tak malu satu telu ya pasal pokok ilau apa sunga pokok Samoa itu nombor malawan itu lah le udi ya pai kita tu mawinga ingo dia le udi ya disi pelong mana banget ya malu lawan saya malu tu wasa malu lu mana ya udi iyo ya sa sorry sia wingor kau sia va wingor kau ni so Ie, la sau wa vai pe fa pe o tangata vai tau fuile. La sau ka wa vai, la sau fua. Fa ale ma fa tangata vai tau ko nga kau ngi amaru. Pe nga ma fa polu maru mangi ta. Ako nga kau ri ore boy. Aba pe ke o ki. Fa pe maru. Ori a. Fa pe. Ya, adu fa. Ya ko nga e duame e si vai o so po de ma. Ya, ma ya pe maru. So what is wrong with long up there now? So what is super Malu? Dia masih Malu longa. Let's see how you like. Mà ngay giờ mua đồ vàng ngay phải đắp cô còn về ngày phát. Dạ. Mà đang ngay đôi kim bị mà phăng. Dạ và thế là ngay cái củ
mai kafau mai madiri Mana ia. Lo inga la ya nga mo la tu fu ila le o pipi. Ya, sabe. Lo inga la le tau la le. So swani mo la tu fu ila le o to pipi. Ya, sabe ya. Sama vakire inga sama pia maru. Mea mangkua whala au, mangkua rau koko, iwa kuka. Ai wa fepe ale si pipi, pipi dai feo. Iya lo makua. Iya lo makua, kita wa lo makua. Pipi lo pomori. E malo Victor. Lelei, ole tau tuwa nanga tatu tau word pe ana ila matanga le yaso, o ani mea le afa. So sani tole mo tanto. Ya besi ata tu lo wi tau malu Victor. Ya, pakai dia mata no ya mata di satu pempensioni ya matua suksen si senere sia tau tro tabale matopal. Dua tasi dua tala fa lo fortiso tala ti tu sene tau afro ka sex ya point tanto tato para lo mo lo fiscal tatu tro sa il matopambu. Ya, lo funkesi LPG fanto we feel lo so tu tala te tongia. Apa yang ulang ada funkesi fango sofa gifo. Umanto we feel ma itato pambu. Ia menurut safa mese fotan umbe tanga va lava tato se iwa yaso kasi ya le lava laki a laki se dia da sa tu fatu malo sa il mate pompe sini safa man malo ya le aso veliti o veliti le safa le wa sa udunga oro famarina mata so da sa man neva yaso ole tato fadi sidia ya mate tatu si tasiri matolu stama kigo Dia faising Malu kompesia kilo tak balik boleh foto vai por suisau vai por fight for service vai por le por tak balik tulangan nak kilo ngat jai walau sama le muka tulungan wala tapi dia follow for service dia puk malawan no di mata officer puk melasuna tabango follow for service ia matou isi matou sa tak balik lah foto skowili isi matou buat isi maulunga tuli misi ngato follow satu pupas tato no como tato fowili kapi tato fadi sini tato fleas pero pivo fax o feio ale mato toma falo sava também falei tonu e não o feio mate para o wolf e tem que falei mato aí a passia aí que pode vale o mate para o wolf e o hospital de Sonia e tato fadi sini alo mo foi vale ele tato para vale o tato SUV o tato IPK tato four-wheel, four-wheel Hilux, Nissan, two-wheel drive, male four-wheel drive mata pole tato spoka mo pulang o yai Nissan E70, mas 350, ya lady kamasawa ka mga tapi ang ikaw peso tak bali ya rato to ka bali sawa ya ang may po mata tak bali ya tatano femisialo Samoa tuna ifo tato tau ya menantau masan ifai tengadu mas finance ya asen iso tak bali fai Fatau so tabar ko ba ina to tak bali. Ko fora sine chupi ya polo cashback me matou asa tak bali na fatau mo to labo cashback di tato tak bali awna ngalo la sene formasi ngalo thanks statement apalai so sa ila mato tak bali mas tak bali. Uman tu mana disi mga suya sikina tio po na pa po uma po tu ko na modify ya tak bali to tato spoka ya tanga ita pe tau se sau tak balik le tato tak balik ya metafoni o ibar situ fa suru dua o ibar situ fa suru dua o mena tato farisnia le tato fa pau ya suma kasi fitu suru preto tawa isma to le tato ipea kama tato le tato tak balik sais sulima ya ole suton sufa sulima itu ngali gua suru tato le ko asitina pio itu contoh ni da sulu sutala ina master da semuka kusisime ku umalava o ile tato faremet pato to pa makta sto tasi na to bima ko ya ara pe tiro lo paso ya to lai to tau ara pe ke wale mga organe mo ya tinga o kamatisi pe ni lunga ile tato pa ya tadi matur si pe after pay le pai male winscope si fitu masinga interest tato finance o pangai na 10 minutes tato la dua kalpa awai ngata fole o tato faris dia
me ole numero telefoni o iwa fitasi tolu o o iwa fitasi tolu o mena ta telefoni e wala uma ai mo se sosani ia te vasili fo yalo Samoa na tanga wenga mato ile tato fa uma terminate te fa kai man no ole rima e mo sunga terminate fo me fa kai da Malo fa te tele lava la savita mo tatu po kalame ia me se fo le tau tau nanga mo tatu wa tunu fa malo fa aftai ia manu ia fo fai valo fili malo fenga i mau tau le lei o le tau tau nanga le sunga ia Victor pere fa fonga ba iai i le lua fitu fa to lua fitu fa to lua o so e lua sfuru minute talo le July tasi le tau tua fa opea le radio Samoa se football le ba tolo amo musika so fe filoi ka voli e tomo tanga le so ya ke tu banga luenga to tele tato wa tono mai se la tolo fenga mai lunga la tele au va ya to nei la sofa na wala tama rose Dominico Rose ole mele ke va e ngale mai lunga fa mangu yang au ke le lopo fia kau sanga wa musu ka mo makua le wo ia manuia lo asa soifua le o nga wa pasi ma le ongo fiku manuia lo pensionga Rose e pare a ngoi lo fucking oiki wa ko wa lo makua fa Fiafia ngada mo tanto pere fa fonga mai no so varia tu vale wanti al radio Samoa lo to football on minute talo le tu la tasi tali watu lo maltado proclame ile tu foi bala nanga tatu company balo sil le titi sel pe on fa mai sunga di pule ya pepe tala ile ne mo tanto le ne foi yaso fa talo fatu balanga Fiafia le yaso vai sunga so le vai sunga fa ko aka ko filo ile mo sunga di pule ai malo la van fa to tu manga lu ngal ne foi yaso Iyo tetia ya saunia le li fo ya no tatu te felo ai na u fa mai ya fonga mua ta otol fali ya mo ile no tatu felo yo fatalo vat fo I pa angan al tatu pokalame ai le ne ya so ya fatalo vat fo le uzo ya fonga mua yo me ana fa ya to ya volto anga fa tanga te mu fala au ana fo misile mu fala au ya na uta tetia Sai malo tin fangu I kanga kai. Ai, ke ro nga misi fa ngol ba yaso a lo nga fi po la so nga misi fa la ngal me kai ko lo ile yaso. Yo.
ia aua o vo ian fafiufiu tinau lai ia longa winga nga ro vo ia tinau lai nga fang fuala ia no nga ko lua so lai fiu so fuala ia le ala mo kwa ka kikia ia me fa ia ko e au vo fafiufiu ke le is kai mi a fai ma usta o le foi na uma le laves o ka pisa ka longo le blues mo le mona ka pisa fa me le blues o le mona ia ma fa me le chiefs o le ala wa uma le ta longa ia wa tau le fa longo ina foi le o le Taeao i tavai ia wa tau le pisa le sunga le Taeao ia wa uma ka longa le mona sa ir fa ngala vai yeso sa vela fo tuanga le wa ia fatang-tanga pesa o fumoana e le loa te me mana mia ia malisi mea ia na te go le le moana le au kilan ia o le to tonu le ai au kilan ia o ia la le au malu la stona ia tata wauna a le talonga tau ia o talonga la le Hamilton wa lo no winga la wila lo ia fonga mua tapen pena ia la na au wale malanga tole almon te lo ele fengo fil ta longa le la usunga le puli ta longa fo ile wa tatu maloi wa mani tele lo no winga la le vaenga na le wale sa wa ia fonga mo le so lo no winga le na balanga ile lo no winga fo ile fa to tori ile lo ai tor sia isi fa le mai lo tari ina ia nga so fonga mo pe al mele malanga ile lo on the winga la tala na la tu wale ambulance misi miro boy ave sa wa Hamilton ia fonga mo Kalau dia lagi for mak iwa bang orang loe mak ya wa kamai nga ave ambulance laki ai manga o ia le sita val ambulance ave to nga tulanga la wele masaninga afonga mua mala wali e fe wa ita val ambulance e na ona tu ala ambulance fa longa to vala o mai afonga mua ma lo ton tu za matwai lo leia om toi lo leia e fonga mole ngola ave ambulance la tu so e pikina wa ba sa gile leia le uso fori ngo ka ka por lo ngo lo so nga lo ya po lai pat tai mai o se Fiafia po me pa wa ave so oil cover yo ya na te tarsanga tu lava awane to misi fola ia ma wo voile fa tutu na I lau vaina I lua titia wa lu te vai atu ia FP fa solo ina alu lunga o tau sanga ai ale ala vai te talavou lo no winga la foi la na mi lo se lau vaina pa lo tanga te me fa manianga e las fanga o e ka o me ka sanga Oe kango li fa pension e lo se di e ka ko se o mos furuso la tunga le pule lo ke va ku fa mo yanga le mo yalos ka ke feu e va in kausanga ka mo dunga di fa mo yanga di se me esa ke dei rola po fio ona nga ka ma wa ko e fa mai ono fitu amu ia lo se pa fa wa o ina mo tau sanga ia lo na soifu pana yo wa le fu wala tala tai wa le no fa lo tata matua fa ngata ma betu ya moliatu ya alo fa ngolas fa na wor o le uso ya ze tai mi voita to velo pa wan mene te wa pasia tu le lolia lo se lu mo lo ofisa ya ai fa longo lo timu ma longo to ofisa lo ngol le fifio lo se la tala le fa ya wa kamai e nga ka si ai nga wai o kamai e ma ide o ek sam fari lipo la patu la u tsunga le pule la tau tu bla unanga u si le fifo tatu wa tunu wa tele vaenga o lo e tau tu ai mo tatu wa tunu maranga fala ya ole vaenga ta wa la va ya mo la to lo sa ngi fo e malanga Samoa ya ole la volo avno tatu sim card sit tatu officer ya ele ngata fulna ya ole fasino fo fangole ole pando ina ya fual lela pando fa ta ile umio fenga malanga Samoa ya ole fo fa yona so soane tu le stala fo ya la numero le tel mo Samoa ya tatu click x ono winga le fa na le foto pe le numero ya e alu le mo Samoa ta la ile tu ya lo avno la va ya le yonga ya pesta ya va pe fo le so partais ia e fatinonga tatu tautua na mo la toro sa ni malanga Samoa ma le ia le we fa mana tu mai wa le wa anga i lo fionga
e le tele o tātou sunga fono i wa nga i Samoa. To tele la tātou ainga le ngata i malanga i fuafuanga whale ainga. Po kalame masani. Ia, masi sunga fono. O le tāuala lea mo tātou. O lo ma whai o sosani i lau sunga le pule, masi le tātou company i Samoa. Mo tātou tupe i alafo, masi le o tātou numero le telefoni. E whai o so tai mo tātou ainga Samoa. Ia, o tarsanga na to tele na whemai, a mis whaila tau lau usfono i Malua. O fuwa waile na tau nuar valele piki le ako ele to po le whaisim ka. Ia, a la fwoi alu watu le usunga fono. Ia, o lau o umana whaasino atu i le whaunganga lau internet banking. Ia, a alu umana lau tupele na alu atu moi. Ia, nai pengo whiana e tangoto e lafo sa o tutupe a ngai lau SIM card. Ia, nai a ngai le tātou officer digital. Ia talai tua, o no le mwhaiona a wala tu click X la foi no selen. Ia le fom mwhaiona top up ia telefon. Ia, ai le ngata na, ia, e foi nei whamanuanga wala sfarele lenteni. Ia, le foi sa whaiel tātou se i lua tātou telefonia na se ina la sfarele. Mo la tau e la fo top up tai lua sfukta la pesili atuanga i Samoa maisi atu no Pacific. Ia pe whanga fo tua click X la fo selen. Anga e numero titi sound. O ila tau lai e tō lua tu se, o le si o le tupe na lafo anga i Samoa le numero fitu tolu tasi whalua fitu. Fitu tolu tasi whalua fitu. O le ngole le stala i New Zealand Click X, o lana pele natu. Lana pele natu a whaio e whafonfonga mai. Ia, o le sa la fola tupe la sosfulu o me. Ia, o ele e manu malo tātou se ilas for relentene. I o mawalo telefoni fo o le Samsung S25 Ultra. Ia, e ei foi la le si tātou wina le se tātou telefoni. Ia, o le top up lana la foi Vanuatu. Le nfa manu e nai. Ia, mo i tātou i Australia, e foi tātou wina i Australia. O le sui foi sa whaonga le Click X mai Australia. E la foi le tupenga i sa mo i le fitu lua ono lima tolu fitu. Fitu ono lima tolu fitu. O le ingoa o langi tu manuvao le stala le tātou account le Click X. Ia, o la so ta ia tu fo tātou fisa e Australia. Fa o atu lau telefoni langi. Ia, a wa fo tātou se i sa whanga solo. A lava i aso ua mawai atu. Ia, te loto e tasi tātou se i le tō masina nei. Ia la fatino las farele. Ia ona ingalo sa top up luas futa la New Zealand. E mfai ona fatau mai falo loa dairy supermarket. Ia fa pe foi tatu pampensini. Ia mfatino la foina. Ia pete alu foi online il tatu Digital Pacific. Ia po le tatu websites ale Click X. Ia polis foi tatu pa anga le Michael top up. Ia o website umana mfai ona alu la foi top up Digital Samoa mai sa no Pacific. Ia e mawailoa vano e tono le o tātou se ile whatino as for real taitas. Marea whaftai, e isi vaenga lau tau tumla unanga o lo ofisa sani pe mo le tātou atunu, ia mesi foi tātou o loi o whana tongi nei ia e piki Samoa. Ia, o le aia vanoa ia lo uso leo tia, tile lopo tia le leipo tia whiololo le il tātou Taeao marketing. Ia, leo wanga solo mele malu la tunu e whatatan noa ia la tu whatau le Bluebird. Ia wanga wenga lo pia pai Samoa. Ia lea la e whanga solo atu i il tātou ofisa. Ia mo la tau o lo a matamafo fo whatino ngal wenga Samoa. Ia a fio mantala mai atu tal no ia titia. Ia sosoani atu fo ima advice atu le whainga o au tau oka. A wai mwhana tongi i le mato ofisa. Ia e piki Samoa pe release Samoa Bluebird nai salihufi vai tele ia po sale longa fo. Lau pepe, tasi lea unanga tāua e whaamalo mo whaafta ia tuai. O le fisosoani neo tātu tangata e mai se lava me tau whali. Ia wale mea ngei fuafuar kako le ka whali whai Samoa e au mai se kupe oka se kupe. Ale mana i o le fisota inga ma le whaafaingo fio tātu tangata. E mawhai a leo leua i le la fui le mawhai o na whai atu i nei. Ia o kongi ngei. Ia e pawari me o le whau o le whare. O so ta inga, so sani. Ia o lewa fo le tō whai ati tia lana tau tuamla. Unanga sai le Bluebird. O se tama whana o lewa fo na tau tuamla. Maha sani te le fo i la. So se kua inga o kama se kua inga la le te leo le whale. Ua maha sani e. A le whaafai ngō fia le na. Ua mawhai ei o na maua se avanoa.
ia to tongi ai nei I lo le tau lafo I Samoa le tupe foi le wa tatu fale ia tau fau Samoa o le atono le mafuanga tonu na fatino le tatu tautua lea ia se foi le mfai anu tata noa ia le totelo le malula tunu I olo maui Samoa ia mafafai ngofia I foi wa pe ona ta watu langa wale va foi le to fatiti ile I tono company Bluebird ia au mai tal no mal fale tolu potu moe ia au titilo foi tie le lisio la sa merkamuta ia mfai on fa peatu ia fitawile ala fai ngola papam tang sima ia apa vali ia le au mai tolisi ia ai leo le au mai on lisi fa potu moe ava ia tetia so ol fala ongal me la vai o kalena le na umai ka mutizamo ia onai advice fola na wa au ngai fo malanga metetia tato no fo New Zealand ia ma le wale le ia tetia tarun tau no mai le pertetia la sai o ela ka pare ko urkekia o wa ba ko ya pese kama to le painga wa makanga so ya ko fokeki ela ka va ven fale ko keki o pese kama to le pai ia pe ala tau sa o le tulna ia le ala tam fai o aso fanga ngai tetia ia na pai le la uli o la weta milo le pa tai mo lo tau tatu wa tunu wa tau le sel watu le telo vaenga o lo ma fai ona so sani ele tatu nanga le tatu tau tua mane o tatu wa inga Samoa esi vaenga fia sa lo lo sunga le pule ia na le tatu numero le tatu telefoni en fai na so tai mai ai le o lu atasi li ma ono tolu fa ia awal tautua le tātou titisau. Ia manisi foi o tātou tautua lo sosoani ai nei o tātou tangata. Mai nei au kilani, ia me se foi online e sosoani atua inisi o lo I fafuato au kilani mai lātou au se tālia. Ia manuia li lau tautua nei aso, ia alo vatu ia fonga mua pe alo faso e statement nei aso. Nari ke amai kuan fale mai emi tone. Alo vatu manuia nei aso. Ya, soifo ya. Lelei, fa fonga tatu wa tino le tau tuma nanga le fianga le sunga le pulo le tatu company. La pepe tala ilene man le tau tuma masani ale digital. Tele vaenga o le mfeno sosani yai mo le tatu wa tino. Le ngata I tatu tupe lafo. O le foi mfeno sosani I tele vaenga pe ona I tatu fali e fai Samoa. Mani tele ia o nanga mai tau tuma tantou. Tau on tatu loa tele sosani. O isi a vaenga taua, mo tātou whale ia, o tō whae te tia wale vatele nga lua I tino le compania le Bluebird, I Samoa, ia Fiafia pore, ale tau wale whae merko funga I ke le langa oka, o e amoilo na lana whale, a mai malanga oka, ai e loare le tō whae te tia no sosani mo tātou. Ia, lono inga whaanga ane le tātou telefone, olu atasi, limono tolu whawha, olu atasi, limono tolu whawha. Toi rua minute tale o le tula le tula tasi awani ngalo tatu sumpa le fele Fiafia nei tale tula yondo I le tatu fari I masani na I manukau la yeli tatu sumpa le Fiafia nei suatu mtalatu au tatu sumpa le mana yeli tau e mo ia le maru du le ma ingi tele male maruru ai tau ava noia e nga I toile ainga o le fanau o le tamama le tina o atu e fari fa marstino wa yo o lo te mitau vela ma yele tau maruru fa fa ngata fo ile na fa tutu tatu ilunga fa se fa marstino awa nga le ato elasto na inei ia to e fai fo ilo tatu fra inga masani le tias papa kiu ia stau tau maftanga fo fa inga le yaso ai tatu feilo ai ile aso Taeao le lofa maleanga le tua manuia tele le yaso le maftomel tatu atu no sei fo me manuia
Samoa tasilima ivatolu amo Radio Samoa tasilima ivatolu amo. E whatalo whātua o se whaopoponga le nei o tātou talafo mo le nei tu la mai la Radio Samoa. I talo o mua, ua whaasala nei le to ese ni tangata anu usaina se to atolu. Ina ua whaamaoni o lātou mōlianga o le tau whaawalea ma le tau whaasese e mawai o lātou mea o ngā matupe. Whaamawina o le nei mata upuna tūla i mai le masino o ke topa i le tau sangale se mai atu nei. O tangata anu ua whaasala nei e ngoa ia Boari Wu, 5 tau sanga, Hyunyan Chen, 5 tau sanga, ma Guoli Liang e 5 tau sanga le matua. Mai le tala ango le nei mata upu i le o mai ai to tono ni usilo i lātou nei. E tolu le leiva i aso whaasolo ngai o inga whaasolo tu la fono i lātou nei. Whapea sa o lātou whaamatala i tangata ua a fia. Olo o lātou whea ngai mani mai e mo o mi ai se fisoswani e alai le tu o lātou mea tō tino i to tono se ato. Ai whai eini ngai o inga whaatau la sea, ma le lei loa e nei tangata o fesui ai lātou nei me tō tino tāua ma ave whaanana. Whamawina reporti ma le News Talk ZB e toa 5 le lei ni tina o tangata anu usaina mai au kilani nei makalai stete tai 5 tau sanga ma le 2 tau sanga le mātutua na a fia i whainga whaaleo lofa a nei tangata. E silia ma le se lau afe tā lani usila le tau au whainga o tupe pa mea tō tino tā ua na ave whanga oi e lātou nei. Ai whamawina, i le mai a whai ai o lātou ngā i o inga whaasutu la fono, na whaanati nati lavono o lātou tau mawhai malanga ese atu mani usila. Peitai, ele i manuia. Na tāo fia masai sai e leo leo i lātou i le malaiva a lele, ai le ianga i ese atu ma le atu nuu. Ma ua i reporti, le maua ma tāo fia ai fo e leo leo o le tele o mea tō tino tāua, e peo filifili auro, whape nā fo i tupe, ma leo o atu le fitu se lau wafe tā la o le tupe saina, wa umona whaali liu. O le toa lua i lātou nei wa whaasala i le to ese mo le lua tau sanga ma le tolu masina, ma le tutu unga e mawhaio nā ngā waa mo le palola pe a mai au na tuli le vai tolu o lo la whaasalanga. A o le etasi o le afa asala mo le sefulu iwa ma le afa masina. Wa iai fo i le aia inga o le ati poti i lātou nei pe a mai au na tuli o lātou whaasalanga. O le solo o whamnatu i nai i la atu nuu le te te atu i ngā yo i ngai a whia i le isi tangata i lona whaaperitania ina o le bullying. Ua whao ngā aile la e ino le lanu piniki e whaali aile te te atu i nei ngā yo inga. Ma i le whamnatu ai o le nei vaenga tā ua i le so, ua whaali aile a ngai o le sila sila o le tele o whalaput patonga i le whaatupla i o mata upu i a whianga nei tawala mai i lungo a wala whaate konolosi ma upenga ta whailangi le cyberbullying i te tono New Zealand. Wa o ngā sai fo i la le nei wha moe moe, ma se tasi o fuafuanga le malo wa a matatala no ina nei. O fuafuanga lo a ngā i tono lava i le ono tapua i o wha nau e lalo le se fulu ono tausanga le mātutua, ona toi wha o ngā ina upenga ta whailangi po le social media. Ma natu fo i wha la potapatonga, o se fuafuanga tā ua lea i le itu o le saunga le mu ma le malu pui pui o whanau iti, ma ia whianga i lungo i tū lau ese o le social media. Mai whamau maunga i silia ma le lua afe o mata upu o whamauina, o le whaaso e sa e whaonga i nai ala tau whisota inga whane o na po le online harassment i tu tono le lua tau sanga, ma e silia ma le lua vai tolo i la tau wafia o tamaitai. Whamauina foi o le tolu sufitu pasene o ea o a fia o tupulanga talavou e luas futasi tau sanga le matutua mai lalo ifo. Mai reporti al whalaputuputonga o whaingoina o le Organisation for Economic Cooperation and Development o New Zealand le atunu e maua lunga i lava le numero o nei a fianga, mai le li o atunu o sui a waito tono le nei whalaputuputonga tele i le lalolangi. I le whaatupula i ai o le nei whaafita o liu atu o mai ai ni whautuanga nisi o tangata